Selâm aleyküm sayğılı teleseyircilerimiz! Bugün biz ana tiline bağışlağan marafonnı keçiremiz. Qırımtatar tili biz içün eñ büyük baylığımız ve eñ büyük derdimizdir. Til yaşasa, halq da yaşay bile. Til yaşamasa, halqnıñ taqdiri pek müşkül ola. Bugün bizler bir qaç saat devamında tilimizge bağışlağan eñ aktual mevzularnı muzakere etecekmiz, laf etecekmiz ve meraqlı musafirlerimiznen subetleşecekmiz. Ve men sizlerni bugünki musafirimiznen tanış etmege isteyim. Bu, Kiyevde yerleşken Tavriya milliy universitetiniñ ocası Ayşe Arnautova. Selâm aleyküm, Ayşe oca. Aleyküm selâm. Ayşe oca, mına qırımtatarı olaraq, oca olaraq ana tili ibaresi nasıl mana taşıy? Aslında bu ana tili ibaresi kerçekten bir keniş ve teren manasını taşıy. Hususan qırımtatar milleti içün, men bilesem, bu nasıldır bir esas bir şeylerden biri. Çünki biz bilemiz, siz aytqanıñız kibi, til olmasa, millet de olamaz. Onıñ içün menim içün şahsiy bir insan olaraq, ebet, bu menim menligim, menim varlığım, menim bütün tüşüncelerim, menim ömürimde nasıl tutqan işlerim, episi bular menim içün bu ana tilinen bağlı ve pek müim bir şeydir. Ayşe ocam, siz ocalıqnen oğraşasıñız ve özüni ana tilimizge bağışlamağa öyle maqsat aldıñız. Ne içün qırımtatar tili siziñ diqqatıñıznı celp etti ve siz ocalıqnen oğraşmağa qarar aldıñız? Kerçekten aytqanda, elbette, men balalığımdan böyle bir ana tili ocası olmağa arzu etmegen edim. Aslında, menim ailemni alsaq, biz Qırımda endi çoqtan berli yaşaymız ve men Qırımdan doğulğan bir bala. Ve menim eñ esas maqsadım bu uquqçı olmağa pek istegen edim ve men bütün bu qanunlarnı ögrenip, öz milletime böyle bir faydalanıp qullanmağa ögrenmege istegen edim. Ve çoq yıllar devamında bu fikirnen yaşağanım. Soñ, ebet, endi mektepni bitirgen soñ böyle bir Zenaat olğanını bildim ve maña bile teklif ettiler, istemeysiñmi, böyle bir universitet bar, anda pek yahşı ocalarımız bar. Elbette, men bu universitetniñ bosağasına kelgenimnen emin edim, ana maña böyle bir aylanıp baqtım, men mında qalacam dedim. Ve bu künden ve soñki künüme qadar anda pek Yahşı bir yaşayış yaşadım, yahşı bir gruppada oqudım, pek yahşı ocalarım bar edi. Bilesizmi, Ayşe oca, kim qırımtatar tilini seçse ve kim qırımtatar tiline oqusa, bilesizmi, er kes öyle ayta, qırımtatar kafedrasında öyle bir güzel müit daima üküm süre ve er kes güzel-güzel teessuratlarnen bu fakultetlerni bitire. Ayşe ocam, ya Nasıl siz tüşünesiz, qırımtatar tiliniñ özgünligi nede saqlı? Aslında, ebet, er bir tilniñ özgünligi bar. Bu eñ esasıdır, tillerniñ esas bir noqtası er bir tilniñ. Ve tilniñ özgünligi degende, Er bir saada tarihımıznı alayıq, qırımtatar tiliniñ tarihı özü özüne has böyle bir zengin bir tarihını, em tarihı bar ve hususiyetleri bar, böyle incelikleri bar. Olarnı çoq ebet ögrenmege kerek, olar pek meraqlı ve bu saada da bizim alimlerimiz yazıq ki az. Er bir saanı alsaq, tilşınaslıqnı alsaq eger ya da tarihımıznı, edebiyatımıznı, men belesem, er bir saada öz bir özgünligi bar ve tekrarlanmaz bir o qadar hususiy şeylerimiz bar ki, olarnı, men belesem, incelep çoqça ögrenmek ve başqalarğa tanıtmaq biz mecburmız, kerekmiz. Ya qırımtatar tilinde nasıl alınma sözlerni qayd etmege mümkün? Qırımtatar tilinde alınmalarnıñ sayısı çoq, amma eñ esas alınmalar, çoqusı alınmaları, bu, ebet, birinciden bu arap ve fars tilinden alınğan alınmalar, ebet. Ve indi tarihımız nasıl deñişe edi, tarih boyunca kün-künden nasıl allarda milletimiz yaşasa, öyle bir şaraitlerge uymaq mecbur ola edi. Ve, ebet, bu rus tiliniñ tesirine de büyük tesirine rast keldik ve yıllar devamında bu rus tilinden büyük, men bilesem, bayağı çoq alınma sözler alındı. Olar episi, ebet, rus tili sözleri degil, olar başqa tillerden, avropa tilinden kelme sözler, amma olar episi, çoqusı bizge rus tiliniñ vastasınen tilimizge kelgen sözler. Böyleliknen, bu yıllar içinde bizim tilimiz nasıl deñişmelerge oğradı? Bu yıllar siz soñkimi yedi yılnı közde tutasıñız? Soñki, asılında, asılında. Men bellesem, Mına qırımtatarlar qaytqanınen. Kafedralar açqandan soñra. Qırımda. Ebet. Menimce, bu şahsiy menim fikirim, kafedralar açıldı, eki universitette büyük bölükler bar edi. Men aqılımda, bizim gruppamız 25 talebeden ibaret edi ve böyle gruppalarnıñ sayısı çoq edi. Episi qırımtatar tili ve edebiyatı bölüginde oquy ediler. Böyle bir büyük bir bölük bar edi. Ve bu yerde qayd etmek kerekmiz ki, bu vaqıtta, men bellesem, böyle bir köteren, nasıl deyim, meraq köterildimi, böyle daa bir populâr oldımı tilimiz, ya da insanlarnıñ çaresi çoqça oldı öz balalarına tasil bermege. Ve kerçekten bu, belki de bu meseleler ailelerde çoq köterile edi ve men bellesem, böyle bir muhtaçlıq bar edi ve insanlarnıñ sayısı, talebelerniñ sayısı, elbette, çoq edi. Şimdi baqsaq, ebet, vaziyet, siz, biz epimiz bilemiz, böyle bir Mürekkep demege mümkün. Qırımda, ebet, men bu yıllarnı endi çoq böyle bir diqqatnen baqmay edim, amma men haberim olğanıma köre, talebelerniñ sayısı anda da biraz azlaşqan edi. Kiyevde köçken, mına Kiyevge köçip kelgen Tavriya milliy universitetini köz ögüne alsaq, ondan evel biz, ebet, Şevçenkonı da aytmaq kerekmiz, çünki anda on dört senesi bölük zenaat açıldı türkologiya bölüginde qırımtatar tili ve edebiyatı zenaatı açılğan edi. Ve anda, ebet, talebelerniñ sayısı, tolu gruppaları bar edi. Kerçek sayılarını aqılımda şimdi yoq, hatırlamayım. Amma Tavriya milliy universiteti biraz keçerek, on altıncı senesi, demek, birinci böyle bir gruppalarnı teşkil etti. Bu gruppalar Kerçekten tolu olmağan bir gruppalar oldı, amma ğıyabiy bölükmiz, bölükte talebelerimiz bar edi. Men egertim kündüz bölügine azca olsa, çünki ebet añlayışlı şey, büyük mesafe, Qırımdan Kiyevge kelmege bu bayağı yol ve para. Bu milletimizniñ alı, vaziyeti pek mürekkep, men bilesem, bu añlayışlı ve Aslında normal bir şeydir. Siz Tavriya Milliy universitetinde çalışasıñız ve bugün mına istegenler, mesafelerge baqmadan, amma bir çoq abituriyentler isteyler kelmege ve isteyler Kiyevde oqumağa, olar nasıl imkânlarğa nail olacaqlar? Şimdi baqıñız, bu, ebet, pandemiya meselesi ortalıqta peyda oldı ve bu bu pandemiyanıñ neticesinde büyük aliy oquv yurtları çoqusı episi distantsion şekline keçtiler. Şimdi atta bugünki künümizde biz böyle bir qarışıq bir şekilde çalışamız, bir afta onlayn şekilde dersler alıp barıla, bir afta ise böyle auditoriyalarğa kiremiz. Amma endi bu yıl içinde bayağı şeyler ögrendik ve böyle bir onlayn şekilinde dersler alıp barmaq, sınavlar keçirmek, çeşit türlü olimpiadalarnı alıp barmağa, bularnı episini biz endi elimizge aldıq ve men bellesem, Şimdi bu kelecek sene aprelniñ soñunda bizde daa yañı haberler olacaq, nasıl şekilde kelecekte talebelerimiz oqup olacağını bizge añlatacaqlar. Ve hususan böyle bir nasıl şaraitler peyda oldı demege kerek olsa, meselâ, şaraitler ne kibi bir şarait, misal ketirip olasıñızmı? Şimdiki künde. Şarait nasıl bir? Elbette ki. Universitette. Ebet. E, añlaşıldı. Meselâ, şimdi baqıñız, men öz kafedramızdan başlayım, çünki bütün universitet aqqında qıyın bir kereden böyle büyük bir malümat bermege, amma şimdi universitetniñ saytı daa da ziyade çalışmalar anda yapıldı, daa da yengil kirmesi ve nasıl anda zenaatlar taqdim etile, nasıl programmalar boyunca oqulacağını, er şeyni indi saytta almaq, bu haberlerni sayttan almaq mümkün, bütün bu bilgilerni. Bizim kafedramızda, men belki aytqan edim, belki daa aytmağan edim, bu kafedramız ayrı çıqtı, Şarq Tiller kafedrasınen qırımtatar tili ve edebiyatı bölügi şimdi bu ayrı kafedrağa çıqtı ve bu sene yañı bir programmanı işletip çıqardıq ve bu şimdi programma qabul etildi ve ingliz, qırımtatar tili birlikte bir diplom da berilecek ve buna tercimancılıq da qoşulacaq, inşallah. Demek, demek baqıñız, mına, Tavriya Milliy universitetine kelgen mezunlar, endi abituriyentler, olar eki kvalifikatsiyağa nail olacaqlar, yani terciman olacaqlar ve qırımtatar ve ingliz tillerini ögrenmege olarnıñ imkânları. İmkânları olacaq. Öyle imkânlar açıla ve magistraturada biz daa jurnalistikanı qoştıq. Magistraturada eki yönetimde olacaq zenaatımız. Bu birinciden bu qırımtatar tili, ingliz tili ve tercime. Ekincisi qırımtatar tili, ingliz tili ve ingliz tili ve jurnalistika qoşulacaq. Qırımtatar jurnalistikası kibi bir şey. Güzel, qırımtatar jurnalistikası. Yani Kiyevde mülkün bugün ögrenmege qırımtatar jurnalistikağa ve soñra bugün bizde mına ATR telekanalı bar ve mında mülkün soñra Ebet, biz bunı er şeyni közde tutıp, şeyni, programmamıznı elbette tizdik, çünki ameliyat da pek müim bir şey. Talebelerimiz ameliyat keçmek kerekler, bu alınğan bilgilerni qullanmağa ögrenmege kerekler, onıñ içün biz böyle bir şeyni de qoştıq. Kerçekten, til praktikamı bizim talebelerimiz bazıda sizge kele ediler, bu pek yahşı bir şarait ve bizim bu qırımtatar kanalı, elbette, bizge de böyle bir destek kibi bir şey olğan edi, endi bar. Ya derslikler, qullanmalar bugünki künde yeterlimi? Asılında, baqıñız, er zamanına köre, bu şaraitlerge köre yañı, yañı derslikler çıqmaq kerekler. Şimdi böyle umumen baqqanda, elbette, bizim dersliklerimiz Qırımda çıqarılğan, bizim ürmetli ocalarımız işletip çıqarğan derslikler, elbette, pek müimler. Ve bu dersliklerniñ esasında şimdi biz Böyle yañı şaraitlerde çalışqanda biz endi, misal olaraq, qırımtatar talebelerimiz bütünley auditoriyalarnı toldurmaylar. Şimdi bizim auditoriyalarımızğa ukrainler çoqusı keleler ve olarğa endi qırımtatar tilini ögretmek içün, elbette, biz başqa bir usullarnı qullanmaq kerekmiz. Bu yañı usullarnı biz Nasıl qullanamız? Biz indi dünyada olğan bir amelden, meselâ, qullanıp, e, onı ögrenip, çeşit türlü usullarnı qullanmağa tırışamız. Ve, belki de, haberiñiz bardır, endi bizim indi üç kitabımız bar. Biraz baqnı tafsilâtlıca añlatıñız, nasıl kitaplar o? Yani siz mında, Kiyevde bu kitaplarnı çıqardıñız. Kim bu kitaplarnıñ müellifi? Bu kitaplarnıñ müellifi. Birinci men körgen kitabım bu edi, Emiramzayeva Afize ocamıznıñ kitabı ve Pokrovskayanen beraberlikten İrina Leonidovna, olar beraberlikte bir kitapnı çıqardılar. Birinci, bu A bir degen bir ya da başlanğıç kitabı e sayıla. Ekinci bir daa bir kitap, aynı şu seviyeni ögretken kitap, bu Karaşayeva Dilâranıñ kitabı ve Onı, men belesem, bizim de çoq, çoq talebelerge köstergen edik, onı da qullanamız biz. Ve Abibulla ocanıñ, Seytcelil Abibulla ocanıñ çalışmalarınen böyle bir yahşı bir kitap çıqtı. Ve bu kitaplar, şimdi üç kitap bar ve birinci, ekinci kursqa, men belesem, şimdi bu kitaplarnı qullanıp, bayağı bir şey daa da, nasıl deyim, talebelerimiz içün daa da qolay oldı tilimizni ögrenmege, çünki anda böyle bir, nasıl, ingliz tilini ögrengende nasıl usullar qullanıla, onı köz ögüne aldıq, türk tilini ögrengende da, ebet, bu yabancılar içün türkçe, meselâ, kitaplarnı köz ögünden keçirsek ve başqa-başqa çeşit türlü usullar, Avropa tillerini ögrenmek içün qullanılğan usullarnı biz bu kitaplarda köre bilemiz. Olar, men belesem, birinci adım, bu pek müim bir adım. Ebet, olar daa çalışmalar işletilmek, daa da ziyade işletilmek kerekler, bazı bir yerlerini daa da mükemmelleştirmek kerek. Amma umumen olaraq, men belesem, Biz ğururlanmaq mümkünmiz, çünki böyle qısqa zamanda iç bir şeysiz, böyle bir, bilesiñiz, eñ müim seniñ yanıñda, nasıl deyim, bir rehberiñ olsa, böyle bir tecribeli bir insan olsa, e, bu işni yengilleştire. Amma bu yerde, böyle şaraitlerde çalışmaq mecbur qaldı, böyle Yazıq ki, amma kene de bir şeyge baqmadan, bu qıyınçılıqlarğa baqmadan, episi bir, bizde bugünki künümizde üç kitabımız bar ve biz bunen buna quvanamız ve ğururlanamız. Bu kitap tilimizni ögrenmek içün, bu kitap yabancılar içün ögrenmek içün ya da Nasıl seviyege bu kitaplarnı nasıl maqsad ile çıqardıñız? Baqıñız, bu kitap böyle bir qıyas etsek, yabancılar içünmi ya da çetel tiller degen kibi, o, A bir seviyesini bere, birinciden. E, bu ve bu kitaplarğa şimdi da böyle laqırdı mevzular kitapçıqları da azırlana. Mına bu kitaplarnı, nasıl deyim, luğatları, er şeyni böyle bir bir standartlarğa köre esaslanıp yapmağa tırıştılar. Men bilesem, olarnıñ böyle bir iç bir zayıfligi yoq. Men, meselâ, bu kitaplarnı çetten bir insan alıp baqqanda, men körem ki, olar, ebet, Bayağı yahşı şekilde azırlanılğan kitapçıqlardır. Ya diger millet vekilleri bizim tilimizge nasıl munasebetni köstereler? Çünki bilemiz ki, bugün qırımtatar tiline diger millet vekilleri büyük meraq köstereler ve atta bizim kanalımızda, atta ATRde bar öyle mühbirlerimiz, özleri ukrainler, amma o qadar qırımtatarca laf eteler ki, güzel tercimeler yapalar ve doğrusını aytsam, men o qadar ayrette qalam, nasıl öyle qısqa müddet içinde insanlar qırımtatar tilini ögrenmege becerdiler. Mında çoq faktorlar olmaq kerek, elbette. Birinci, bu insannıñ özü istegi olmaq kerek, e, ve bu onıñ istegi, bu bir, ve yanında olğan ocalarından, ebet, bağlı. Ve oña ders alıp barğan ocanıñ qullanılğan usulları, ebet, müim. Nasıl aytmaq kerek, bu şimdi, meselâ, kim bizim Millet vekilleri nasıl bu sualge baqa? Men bilesem, bu sualge millet vekillerimiz daa da yahşı belki de cevap berip olur, çünki men bir oca olaraq er kün bu işnen oğraşam. Men, meselâ, nasıl deyim, çoq meseleler ögünde rastkelemiz, biz çoq meselelerge oğraymız, böyle bir problemalarğa oğraymız, amma bu problemalarnı yavaş-yavaş, adım-adımnen çezmege tırışamız. Bu bizim böyle bir, nasıl deyim, ayatımız. Baş yazımız, biz qırımtatar tili ocamız. Nasıl men millet vekilleri nasıl baqqanını böyle bir analiz etmege, böyle bir çetten bir bir şey qıymet kesmege bilesem, bu maña sıra tüşmemek kerek. Aslında olarğa kerek bu suallerni bermege. Ya bugün kimler oquy? Mına bu yıllar içinde, mına bayağı yıl oldı, kafedralar açıldı. Kimler oquy bugün? Kim, kim oquy qırımtatar tilini? Meselâ, şimdi men ders alıp barıp keldim. Mende eki ders bir-biriniñ artından keldi, üçünci ders, dörtünci ders. Er bir derste tek ukrainler bar edi. E, bu gruppalarda tek ukrainler bar. Aslında qırımtatar gruppada qırımtatar talebeleriniñ sayısı az, bir ya da eki aslında. E, qalğanları bütünley ukrainler. Ebet, olarnıñ merağı bar. Bar. Men, bilesiñiz, ne içün bar deyim? Bar degende, bu birinci kursqa kelip ve soñuna qadar oquşnı devam etip bitirgen soylarınıñ kerçekten merağı bar. Eger çoq öyle ola, biz bilemiz, bazı balalar özüni birden tapamaylar ya da, nasıl deyim, kirip olamaylar, başqa yerlerge kireler, kireler kirip olğan yerde. Çeşit türlü meseleler ola, çeşit türlü insanlarnıñ vaziyeti ola. Amma eñ esası bu talebeler. Keldimi, demek meraq, meraqlandılar. Talebeler bizim. Senatımıznıñ e almağa istediler, soñuna qadar bütün imtianlarnı tapşırdılar, ilmiy iş yazdılar, e qorçalavdan keçtiler. Olar bütünley qırımtatarca yazalar? Baqıñız, bazı talebelerimiz bizim öyle bir istekleri bar, qırımtatarca yazmanıñ, ne içündir bizge böyle bir yasaq etilgen edi bu bir bıltırları, çünki bu böyle dediler ki, nasıl devlet tilinde qorçalav olmaq kerek. Añlayışlı ki, anda belkim ocalarnıñ episi qırımtatar tilini belki de bilmeyler, onıñ içün ya da bir qanunlar peyda oldı. Men bu işke pek teren dalmadım, amma bazı bir talebelerimiz içün biz ayrıca rica ettik, çünki olar kerçekten de yahşı tilni ögrendiler ve ilmiy İlmiy işlerini bütünley qırımtatarca yazmağa tırıştılar. İç olmadım, ukraincağa mecbur olsalar, işini tercime etmege, çıqışta qırımtatarca çıqışnı yapmağa biz rica etken edik ve mına bizim Alinamız, talebemiz, o, qırımtatarca çıqış yapa edi, Elvinamız, o da magistraturanı bitirgende, o da qırımtatarca çıqış yapa edi. O, istegenler yapalar endi, o özlerinden bağlı. Ayşe oca, biz subetimizni devam eterik. Şimdi biznen canlı bağımızda Qırım. Biznen şimdi bağlandı bizim ürmetli ocamız Raneta oca Gafarova. Keliñiz, onı selâmlayıq. Selâm aleyküm, Raneta oca. Aleyküm selâm, ATR kanalında sizmen beraber olmaq bu bir güzel ve ğurur men içün. Sağ oluñız davet içün. Sağ oluñız, Raneta ocam, böyle güzel sözler içün. Raneta ocam, siziñ fikriñizge köre bugünki künde tilimiz nasıl alda? Şimdi men baştan soñunace Ayşe ocaman belki de daa siziñ devamlı da sohbetiñiz olur. Kerçek aytsam, onı diñlegende yüregime o qadar güzel keldi ve tatlı keldi onıñ sohbeti ve umumiy pek ciddiy meselelerni ortağa çıqardı. Em de yahşı meseleler, em de bizge engel olğan meseleler, elbette. Amma kerçek şimdi bu umumiy bizim tilimiznen ne oldı, nasıl alda degende, men böyle etip tüşünemen, sanki bizim tilimizni, men biraz böyle mecaz añlamda ya da metafora añlamda aytayım, sanki til bizden saqlandı ya da biz onı saqladıq. Biz o tilde yazamız, biz o tilde oquymız, belki de laf etemiz, amma yazıq ki, biz bu tilde tüşünmeymiz. E, o pek ciddiy ve. bir qıyın meselelerden birisi. Yazıq ki, şimdi biz epimiz bu rus tilinde tüşünmege areketler eteler. Ebette, qolay, çünki rus tilinde epimiz laf etemiz. Amma ne zaman bizim halqımız qırımtatar tilinde tüşünmege başlasa, o zaman bizim tilimizniñ qıymeti, digeri, elbette, ortağa çıqar. Onıñ içün men daima aytaman, şimdi sanki tilimiz bir kiçkene sandıqta saqlanğan, biz de onı qıdırmağa bir areket etmeymiz. Onıñ içün biz onı tapqanday olğanda, elbette, biz o tilde tüşünirmiz. Menim Baqışım bu, böyledir. Böyleliknen, Ramiz oca, mına milletimizni ğaflet yuqusından uyandırmaq içün bizler ne yapmalımız? O, sağ oluñız, pek böyle meraqlı bir sual. Elbette, uyandırmaq bir insannı qıyındır. Çünki biz daa, Alla şükür, biz yuqlamaymız. Amma belki de o bizim tenbelligimiz. Men biz aytaman, birevge onı qabaatını taşlamağa istemeymen, çünki biz degende, elbette, biz bütün halqmız ve uyandırmaq içün insannı türtip, ayda sen tatar tilinde laf et dep, elbette, o qıyındır. Şimdi men biraz böyle ilim meselesinden keleyim. Bir til bar edi, uel tillerinde bir böyle örnek bereyim, valiyskiy til, elbette, irlandların bir tilleri İngilterede. Men universitette oquğanda ayta ediler, altı kişi qalğan eken bu tilde, qaybolğan tillerinden, ölgen tillerinden. Amma şimdi o til tirildi. Nasıl tirildi? Elbette, bu tilniñ üstünden çalışmaq içün din insanları kirdi. İnanılmaz bir şey, olar bu kutsal kitabını, Bibliyanı bu tilge çevirdiler ve qalğan insanlar ve onlarnen beraberlikte yaşağan bir köyde insanlar kilsege barıp, bu Bibliyanı ana tilinde oqumağa başladılar. Ve bugünde-bugün 1200 kişi bu tilde laf ete. Ne demek? Bu tilni tekrardan tiriltirdiler. Altı kişiden bugün 1500 kişi laf ete bu tilde. Mence, o bizge de örnek olacaq. Elbette, mında em de bizim din insanlarımız, müftilerimiz Quranımıznı ana tilimizge çevirse, o büyük bir iş. Çünki bileymen, bugün Tataristanda da ana tiline çevirdiler. Bilmeyim, Özbekistannı ya da başqa bir ülkelerni, amma qırımtatar tilinde Qurannı biz oqusaq, o zaman Qurannıñ içinde olğan bütün, ebette, mubarek şeylerni ana tilinde bilerik. Ekinci mesele, ebette, biz daima aytamız, kitap oqu, bunı oqu, yaz. Amma bugünde bizmen bütün küreşken ya da nasıl biz çevremizde olğan internet. Ve internet o qadar şimdi zivrede ğalebe qazanğanday oldı. Elbette, internet şekilinde video, türlü mına Instagramda, TikTokta ya da başqa yerlerde, bloglarda ana tilde çıqsa bu eki, üç daqiqalıq video, Mence, o, o da büyük bir yardımcı olur. Elbette, kitaplar oqurmız, yazarmız, amma şimdi bizim gençlerimizni. Uyandırmaq içün, çünki bütün şimdi nasıl tayançımız olacaq bizim gençlerimiz, yaşlarımız. Ve olarnı biz baqacaqmız. Elbette, 40, 50 yaşında insanlar oqurlar, qollarını cayıp dua eterler, soñda tatarca laf etmege tırışırlar. Amma bizim esas maqsadımız yaşlarımıznı, elbette, bu til dünyasığa yavaştan, nasıl, böyle etip, sipalay-sipalay degendiy, bu dünyağa ketirecekmiz. Din ve internet, bence. Güzel teklifler, Raneta ocam. Raneta ocam, siz Türkiyede çalıştıñız ve anda türklerni rus tiline ögrettiñiz. Mına, eger talil etsek, bir de bir tilini ögrenmek içün ne qadar vaqıt kerek? Elbette, til ögrenmek em de qolay, em de qıyın. Er şey insanına, insana bağlı, istek. Amma tecribe, böyle etip praktik olaraq baqsaq, altı ay, altı aydan bir ay, bir yılğace tilni tam olaraq, bütün grammatik şekilleri, qonuşmalarını, diñlegenlerini, şiirlerni oqumasını, elbette, altı aydan Bir ay, bir ayğace yabancı til. Amma onıñ içine, negizine kirmek içün, elbette, tilni bilmek içün, elbette, dört-beş yıl keçe. Çünki til, o büyük bir, nasıl deyim, çoqraq ve o çoqraqta o qadar çoq, nasıl deyim, zengilligi, hazinesi bardır. Ve Yunus Emrede yaqında oqudım, Til, bu aqılın bir uzun yolu ve tilni daima temizlemek kerek, dey. Nasıl siz tişleriñizni temizleysiñiz, ağzıñıznı, betiñizni yuvasıñız, yüzüñizni, tilni de böyle etip temizlemek ve onıñ böyle şekillerini daima saqlamaq kerek. Ve yabancılarğa biz temiz şekilde beremiz til. Meselâ, men rus tilinden ders alıp barğanda, men onıñ edebiy usullarını, edebiy örneklerini bereymen. Onıñ içün bu meselede de bizim ana tilimizni bizim yaşlarımızğa, ebette, bu şekilde añlatmaq kerek. Sağ oluñız, Raneta ocam. Raneta ocam, ve qısqadan, mına qısqadan halqımızğa nasıl muracaatnen bulunmağa isteysiñiz? Oy, muracaatman, elbette, insanlar bu daima, elbette, olarğa aytmaq, qırımtatar tilimizde laf etiñiz. Birinciden, muracaatımız, kimligimizni unutmayıq. Birinciden, qırımtatar olsañ, ebette, sen ana tilinde laf eteceksiñ. Qısqadan aytmağa, men şimdi biraz vaqtıñıznı alırım, ebette, efirden. Meselâ, toy. Şimdi toylarda çoq bizim urf-adetlerimiz keçe. Amma camige kirgende yaşlarımızı, Yazıq ki, ana tilinde cevap bere almaylar. Men qaç kere kördim. Qaçıncı yılıñsıñ, adıñ degende yaşlar cevap bermey. Amma toydan evel bir ay qırımtatar qaytarmasın üyrenmege içün qatnaylar. Bence, onlar em de bu qırımtatar qaytarmasınıñ işte, areketlerni öğrenmek içün em de qırımtatar tilini öğrensin. Muracaat böyle. Çünki bütün bizim urf-adetlerimiz, o bizim kimligimiz. Biz onı, bu urf-adetlerimizni kütlegende yabancı tilde laf etmege bek ayıp kele, mence. Onıñ içün insan özü özüni terbiyeleycek ve birisi onıñ üstünden turıp, Aydı, laf et bu tilde desek, o bir şeyge ketirmez. Men daima Yunus Qandımnıñ sözlerini, onıñ pek güzel şiiri bar, Ana tilim şiiri degen. Ve baqıñız, ne qadar güzel ve şeylerni ayta. Çünki bu insanman bağlı bir şeydir. Ana tilim, menim tilim, gerçek tilim, menim çoqrağım, çoqrağım degende o menim iyim degendiy, menim gülüm, eñ güzel bir şeydir gülüm, menim ilim, aqılımda turğan bilgilerim, Menim bayrağım, o bizim milliy kimligimiz, menim dalım, çünki dal degende bir teregin biz epimiz dalımız. Menim sırım, kerçek, bütün sırlarımıznı biz qırımtatar tilinde tutsaq, birevi bilmez bizim sırlarımıznı. Menim közüm ve esas menim tamırım. Biz özümizniñ tamrımıznı iç unutmacaq. Onıñ içün bu bizim ana tilimizniñ meselesi, daima aytalar, aktual mevzuda tilimiz qaybola. Yoq, qayb olmay. Tek biz o tilimizni daima qullanacaqmız. Çoq sağ oluñız, Raneta ocam. Böyle güzel fikirleriniz içün, böyle güzel tilekleriniz içün biz sizge can yürekten minnetdarmız ve sağ oluñız sizge aytamız. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Biz ise yayınımıznı devam etemiz. Ayşe oca, siz bir şeyler qoşmağa isteysiñizmi? Men bir şeyni daa qoşacaq oldım. Raneta ocamız pek yahşı şeyler ayttı ve kerçekten de doğru şeylerni hatırladı ve oña emiyet berdi. Eñ esası, bizim milletimiz içün öz tarihını yahşı bilmege. Men başından til tarihı dep aytqan edim. Demek, Bu bizim tarihımız, tilimizniñ tarihı. Men eminim, qırımtatarlar öz balalarına, yaş nesillerge öz tarihını ögretseler, biz nasıl bir milletmiz, biz pek qadimiy bir milletmiz, e, bizim tilimiz türkiy tillerden, eñ qadimiy türkiy tillerden biridir. E, bizim zengin, kerçekten, tilimiz bar, tarihımız bar. Men bilesem, bu şeylerni bizim yaş nesillerimizge tanıtsaq, bildirsek, aşlasaq, sevdirsek, iç bir vaqıt biz özümizni bir qırımtatar olaraq unutmamız ve men bilesem, bundan soñ böyle bir istek peyda olacaq, çünki tarihnı ögrenseñ, sen daima qırımtatar Cumhuriyetine ıntılacaqsıñ, çünki şarait kerek, doğrumı? Biz nasıl da laf etsek, ne qadar kitap yazsaq, internette bir multfilmler, bu pek kerekli bir şey, çünki kerçekten Raneta ocamız doğru qayd etti. Amma eger biz, qırımtatarlar, özümizge böyle bir şarait yaratmasaq, Bir-birimiznen soqaqta körüşip, selâmlaşıp, qırımtatarca laf etmesek, tükânğa barıp, kerekli şeylermizmi, aş, aşaytlarmı ya da başqa bir şeylerni sorap, qırımtatarca sorap, onıñ qırımtatarca parasını bermesek, demek, qırımtatar tili yaşamacaq. Onıñ içün men biraz bu, bu şeyge dalmağa istemedim, çünki biraz nasıl deyim, siyasetnen bağlı bir şeyler. Amma nasıl bir saanı almasaq, biz episi bir bu siyasetke qaytamız. Kene de bu vaziyet közümiz ögümiz, közümizniñ ögünde tura. Biz köremiz ki, bizim balalarımız bala bağçasında rus, ukrain tilinde laf eteler, mektepte olar rus tilinde laf eteler, evde bile olarnıñ vaqtı az qala, çünki olar dersnen oğraşalar. Ve, elbette, müit yoq. Bizge müit yaratmaq kerek, eñ esası. Bu eñ esası. Men siznen razım, elbette, Ayşe oca. Subetimizni devam eterek, bizde şimdi daa bir bağımız bar. Şimdi bizlernen canlı bağımızda bizim meslekdeşimiz, Lâle telekanalınıñ muarriri, alıp barıcı Selime Smedlâyeva. Selâm aleyküm, Selime hanım. Aleyküm selâm. Selime hanım, mına, bilesiñizmi, siz bu yıllar devamında ve bugün de balaçıqlarnen çalışasıñız. Ve bilesiñizmi, pek meraqlı, mına bugün ana tilimizde laf etken, fikir yürsetken balaçıqlar çoqmı, azmı, qıyınmı olarğa ana tilimizde laf etmege? Asılında evelden de, daa on yıl evelsi çalışmağa başlağanda, birden başta. Başta büyüklernen çalıştım, elbette, soñra ise bala dünyasına yaqınca olğanım içün Lâle telekanalında çalıştım. Balaçıqlarnen birlikte, beraberlikte güzel bir proyektler yaptıq. O zaman da, elbette, til meselesi ciddiy edi, ciddiy tura edi. Şimdilik bir de bir şeyler deñişti dep ayta almayım, çünki kerçekten de til meselesi on yıl evelsi bar edi, şimdi de bar. Amma, Allağa şükür, etrafımızda olğan balaçıqlar, olar laf eteler, tırışalar. Kimniñ qorantalarında ana-babaları olarnen subetleşe, ana tilinde laf ete, ana tili müitinde terbiyelegen qorantalarda balaçıqlar ebette laf eteler. Demek, öyle balalar bar. Maña, bilesiñ, öyle kele edi, balalarımız öyle bir suniy şekilde laf eteler, amma olarğa ep bir öyle qıyın kele bir şeyler ezberlemege, öyle laf etmege. Eger mına, mına siz aytasız, bar öyle balaçıqlar, kim serbest laf ete, bunı becere bile, elbette, böyle al bu quvandıra bizlerni. Selime hanım, siziñ eki qızçığıñız bar. Olarğa ana tilimizge sevgini nasıl aşlaysıñız? Ve nasıl usullar qullanasıñız? Usullarımız farqlı. Meselâ? Balaçıqlarımız bar. Balalarımız da, elbette, böyle müitte olar er yerde ana tilini eşitmeyler, çünki olar em balalar bağçasına baralar, anda olğan balaçıqlar, olar milliy bağçağa baralar, amma anda qatnağan balaçıqlar, olar, afsus ki, yazıq ki, evde ana tilinde laf etmeyler, onıñ içün olarnen kimerde rus tilinde laf etmege mecburlar ve evde ise, evde. Meni, bizni, aynı bizim qorantamızda olğanı kibi, babamız bizni nasıl terbiyeledi, bosağadan evge kirdiñ, am sen rus tilini unutasıñ, başqa tillerni unutasıñ, tek ana tilinde laf etesiñ. Onıñ içün bizim balalarımıznı da öyle terbiyelemege tırışamız, ana tilini bilsinler. Evde biz tek ana tilinde laf etemiz. Ebet, kimerde eşitemiz bir rus tiline keçkenini, amma birden onı Kestiremiz ve daa bir usullarımızdan biri, bizim babamız, Şevketim, ömür arqadaşım, o balalarğa masallar ayta. O olarnı oqumay, kitaplarımız bar, güzel kitaplarımız bar, bu sene de olar basıldı, keçken sene Tezis, yani Armançıq mecmuasından basılğan masallar kitapnı oquylar, amma çoqta alda Şevket olarğa masallarnı uydura. Ve bala, olarnıñ bala dünyasına yaqın olğan masallar, zemaneviy yaşayışqa yaqın olğan. Yani eski masallar olar kene de tekaran işte eski devirden bizge qaldı. Ebet, anda köterilgen meseleler olar bugünki künde de pek aktual, amma Balalarğa onı o qadar meraqlı degil diñlemege ve onıñ içün Şevket özü er aqşam uydura bir de bir böyle fantastik masallar ve balalar elbette onı begeneler ve men olarnıñ yanlarına kelgende olar o qadar o masalnı begeneler ve şu masalnı maña endi aytıp başlaylar. Şevketten ana tilinde eşiteler, maña ana tilinde aytıp bereler. Yani bu da bir ana tilini bilmek ve ana tilini ilerlemek usullardan biridir. Nasıl güzel usul! Bunı kerek almağa, yahşı da bizlernen paylaşasıñız, Selime hanım, kerçekten de pek güzel usul. Tezden belkim Şevketniñ de kitabı çıqar. Bekleymiz, Onıñ çıqsın. masallarınen. Çıqsın öyle kitaplar, böyle kitaplar çoq olsun. Böyleliknen ve mına subetimizniñ soñunda milletimizge nasıl muracaatnen bulunmağa isteysiñiz? Muracaatım bir, halqımıznı sevmek, tilimizni sevmek, bir-birimizni sevmek kerekmiz. Er zaman, er vaqıt, ne yerde olsaq da, nasıl alda olsaq da, birlik, ebet, kerek, amma eñ esası bu sevgidir, er taraflama. Bu da bir güzel usul. Çoq sağ oluñız, Selime hanım, biz sizge can yürekten minnetdarmız, böyle güzel fikirlernen paylaşqanıñız içün biz sizge sağ oluñız aytamız. Biz ise subetimizni devam etemiz ve hatırlatam, bizge bugün Selime Smedlâyeva qoşuldı, o, Lâle telekanalınıñ muarriri. Ve biz ise bugün bu bir qaç saat devamında ana tilimizge bağışlağan marafonnı keçiremiz ve subetimizni ise Ayşe ocanen devam etemiz. Ayşe oca, siziñ evlâtlarıñız bar, siziñ, siziñ dört balañız bar. Ya siz mana tilimizge Nasıl sevgi aşlaysıñız? Bu endi yaşına köre, ebet, amma kene de şimdi bizge yahşı bir teklif keldi, e, biz işittik, balalarnen evde qırımtatarca laf etmek, ana tilimizde laf etmek, olarğa masallar añlatmaq ve olarnıñ, olardan bu añlatmalarını da işitmek, e, tekrar, demek, amma Bu kiçkene balaçıqlar içün pek yahşı, bu yahşı bir usul. Elbette, o endi aqıllarına qalacaq, inşallah, unutmacaqlar bu sözlerini, bu masallarını. Amma menim büyük balalarım da bar, on dört ve on eki yaşında balaçıqlar. Olar mektepke baralar sabah, aqşam qaytalar, çünki derslerniñ sayısı çoq, bayağı çoq ve ev vazifelerini İşte, raatlanmağa yetiştirmeyip, ev vazifelerini yapmağa başlaylar ve şu ev vazifeler, men bilmeyim, belki de başqalarnıñ balaları tezce bu işlerni yapıp bitireler, amma biz keç-gece oturamız. Ve bu saatqa qadar ki, atta balalarğa böyle keç yatması, birinciden, bu yahşı degil sağlıqları içün ve qonuşmaq, Ana tilinde laf etmek büyüklernen menim aslında fırsatım, çarem yoq, çünki men de işten qaytam, menim bayağı bir qaç işlerim bar. E, men indi derslerge azırlanmaq kerekim, ilmiy taraftan azırlanmaq kerekim, bazı bir şeylerni bitirmek kerek. Onıñ içün men, meselâ, büyüklernen tek raatlıq künleri, o bir ya da bir buçuq kün qadar böyle bir subetleşemiz, bir aqıl tanışmalar ola. Olar çoq sözler soraylar, çünki nasıl qırımtatarca, meselâ, bu olacaq, o, çünki anda fizika bar, e, coğrafiyadan bilgiler alalar. Babası açuvlansa, rusça qoşmañız, qırımtatarca, olar pek zorlanalar, qıynalalar. Biz, biz evde olıp, ailemiznen biz luğatlarnen qullanamız, çünki biz bu sözlerni, elbette, men aytqanım kibi, müit olmağanı sebebinden kündelik böyle er kün evden çıqıp qullanmaymız, hatırlamaymız, aqılımızda tutamaymız. Ve Ranet ocamız pek doğru bir şey aytmaq, ayttı, bu, elbette, biz qırımtatarca fikir etmeymiz, biz tüşünmeyik, tüşünmeymiz qırımtatarca, biz ya da rusça tüşünemiz, ya da indi ukraince tüşünemiz, çünki balalarımız mektepke baralar, olar ukrain mektebine qatnaylar ve anda başqa da bir meseleler çıqa ortalıqta. Onıñ içün men bellesem, Şimdi mümkün olğanı qadar biz tırışamız, elimizden kelgeni qadar tırışamız. Er kesniñ elinde ne qadar kele, aynı şekilde er bir ailemiz Qırımda ya da başqa yaşağan yerlerde, biz bunı yahşı bilmeymiz, bunı ögrenmek kerek. Çünki eger biz buna emiyet bermesek, daa bir beş-on yıldan soñ bu endi öyle de keç qaldıq kerçekten, biz pek keç qaldıq. Biz çoq şeylerni ertece yapmaq kerek edik. Bizim ilmiy araştırmalar institutı yoq. Bizim alimlerimiz bar, olar Qırımda qaldı. Olar toplaşıp bir institut meydanğa ketirmediler. Şimdi ilimnen oğraşmaq içün, kitaplar yazmaq içün, siz bilesiñiz, mına men sizge aytqan kitaplarnı da, üç kitabını sizge şimdi hatırladım, olar aqqında biraz bilgiler bermege tırıştım. Olar yazğan ocalarımıznıñ kandidat seviyesi yoq. Amma olar böyle bir alda qalalar ki, mecburler yapmağa. Bu nasıl bir, men bellesem, bu pek bir büyük bir facia birinciden, bu pek bir añlaşılmağan bir vaziyet. Ne içün añlaşılmağan? Çünki bayağı mürekkep, keniş. Bu vaziyetni añlatmaq içün ayrı bir, men bilesem, azırlamağa yayın kerek. Çünki kerçekten de büyük ve çoq meselelerimiz bar. Ve nasıl da inkişaf ettirecekmiz bu ilim tarafından, e, tilimizni, nasıl. kene de usullarnı qullanacamız, nasıl bu bilgilerni başqalarğa darqatacaqmız. Çünki biz bilemiz ki, biz yabancılar içün kibi azırlaymız kitaplarımız, kitaplarnı. Ve şimdi qırımtatarlarğa bu kitaplarnı, qırımtatarlar, tatar talebelerge bu kitaplarnı şimdi taqdim etmedik, bermedik. Mına, olarnıñ derslerine daa kirgenlerini işitmedim. Amma men eminim ki, Bu kitaplarnı qullanmaq mecbur olacaqmız, çünki kerçekten bizim balalarımız da endi öz ana tilini böyle bir yabancı bir til olaraq ögrenecekler. Doğru aytasıñız, men siznen razım. Amma ep bir bilesiz, temelni ailede biz alamız. Ebet. Temelni, yani turmuş seviyesini ana-babası, aile bermek kerek. Ebet, mıtlaqta. Soñra, soñra, soñra Qalğanı baladan bağlı, bala mına luğatlarnı açıp, inkişaf etecek. Ve biz ayttıq, müit yoq, mektep yoq, mektep yoq, mektepler mına olğan ediler Qırımda, amma şimdi bilemiz nasıl vaziyet. Amma eger er şey olsa edi böyle, ailede turmuş seviyeni bereler, mektep devam ete ve belkim, belkim alımız bam-başqa olur edi. Men bilesem, 2014 Tinci senesinden evel endi ATR telekanalınıñ yardımı ile halqımız laf etmege başlağan edi. Ebet, O bayağı bar edi. populâr oldı. İstekler, talebeler çoqusı, men işite edim, istekleri böyle bir bar edi. Olar da istediler böyle bir ATRde kelip çalışmağa, özüni böyle bu saada. Er bir ana tırışa edi öz balanı ögretmege, çünki er kes istey ediler. Çeşit türlü proyektler bar edi. Proyektlerde, leyhalarda iştirak etmege. ATR telekanalınıñ alı bugün er kesge malüm. ATR, ATR telekanalınıñ emiyeti aqqında ne ayta bilesiñiz? Yazıq ki, bu endi mesele e, birinci yıl degil, biz, biz endi bu, bu alda köremiz ki, bizim telekanalımız endi üçünci sefer bu alğa kele, e, rastgele qapatılmaq mümkün. Amma ne içün böyle bu, ebet, endi akimiyetten bağlı, men belesem, e, bu suallerni kimge bermek kerekmiz. Amma biz öz tarafımızdan kerçekten de büyük elimizden kelgeni qadar destek olmaq kerekmiz. Biz episi bir bu birinci qırımtatar telekanalı, bu qırımtatar telekanalınıñ kerçekten büyük issesi bar bizim qırımtatar tiliniñ inkişafına ve medeniyetine ve ilâhre. Onıñ içün men bellesem, Biz bu sualde, bu meselede bir pozitsiyanı tutmaq kerekmiz, bir de bir, bilmeyim, birlik olıp, bir bu durumdan bir bu meseleni çezmek içün bir de bir tedbirler yapmaq kerekmiz. Menimce, böyle. Çünki bu qaldırmaq bile, men bilmeyim, olmaz. Elbette, halqımız, halqımızdan da çoq şey bağlı. Ebet. Arekette bulunmaq kerekmiz ve elbette ki, destek etmek kerekmiz, qorçalamaq elbette kerekmiz. Ayşe oca, mına qısqadan halqımızğa nasıl tilekleriniz olur? Bir qaç tilekler indi yañğıradı studiyada. Men olarnı belki de daa bir kerek tekrarlarım, amma men onı isteyerek, mahsus tekrarlamaq isteyim, çünki milletimiz, biz kim olğanımıznı unutmamaq kerek, birinciden. Öz tarihını sevmek kereksiñiz, ögrenmek kereksiñ, milletini sevmek kereksiñiz ve öz tilini unutmamaq kereksiñiz. Çünki biz tilimizni unutsaq, demek biz bu dünyada endi bir millet olaraq yoq olacaqmız. Çoq sağ oluñız, Ayşe oca. Biz sizge can-yürekten minnetdarmız, bizim programmamızğa teşrif buyurğanıñız içün biz sizge sağ oluñız aytamız. Sağ oluñız. Sayğılı teleseyircilerimiz, şimdi biz bu bölügini yekünleymiz. Marafon devam ete. Bir qaç daqqadan marafonnı menim meslekdeşlerim Müslim Ümerov ve Gülsum Halilova devam etecekler. Daima biz ile oluñız, meraqlısı ögde. Selâm aleyküm, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Studiyamızda Saif ATR marafonı çerçivesinde Ana tili kününe bağışlanğan marafonnı seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova ve meslekdeşim Müslim Ümerov çalışamız. Selâm aleyküm, sayğılı diñleyiciler, selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Sizler içün bizler Gülsum hanımnen bu bir saat devamında laf etecekmiz ve maña köre bizler meraqlı ve gençlerge müim olğan mevzularnı köterecekmiz. Ne içün bu künü, bazarertesi kününde, çünki tünevin aslında bütün dünyada ana tili kününe bağışlanğan kün edi. Sizlerni, sayğılı dostlar, men bu kününen hayırlamağa isteyim ve eñ güzel tilekler Maña köre, bizler kene bizim ana tilimizde laf eteyik, işte, böyle tilekler olsun. Şimdi sizlerge aytmağa ister edim, eger de sizlerde sualleriñiz ya da bir de bir istekleriñiz olsa eger, keliñiz bizim Skype-qa telefon açıñız, atr noqta tv, siz şimdi ekranlarımızda Onı köresiz, nomerlarımız da bar. 0 73 419 41 58 Viber vastası ile bedava şekilde studiyamızğa telefon açmağa ve sualleriñizni Müslim meslekdeşim aytqanı kibi seslendirmege imkânıñız bar. Men şunı aytmağa isteyim, sayğılı dostlar, men aqiqaten de mına Qırımtatar tili marafonına ötkerilgen bu künde ve bu marafon çerçevesinde qırımtatar tiliniñ bu kün ne qadar çoq inkişaf etkenini sizge añlatmağa ve aytmağa ister edim. Nasıl qırımtatar tiliniñ halqara seviyede çeşit türlü muvafaqiyetlerge, çeşit türlü medallerge, bilmeyim, çeşit türlü böyle qazançlarğa saip olğanını añlatmağa ister edim. Ya da qırımtatar tilinde ne qadar çoq kitaplarnıñ derc etilgenini, qırımtatar tiliniñ inkişaf ettirilmesi içün, yahşı ögrenmesi içün çeşit türlü daa güzel böyle modernizatsiya şekilinde yapılğan programmalarnıñ tizilgenini añlatmağa ister edim. Faqat, ne yazıq ki, bugün biz öyle şaraitlerde bulunamız ki, bularnıñ iç birini tamamı ile soñuna qadar yaptıq dep olamayım. Ne yazıq ki. Çünki bugünde-bugün bizim bulunğanımız şaraitler içerisinde vaziyet şunda ki, qırımtatar tilini, tili dünyada ğayıp olğan tiller sırasına kirmekte. Ve mında müim olğan sual, ne içün? Bizmi bir yañlış bir şeyler yapamız? Bizmi yeterli qadar bir de bir areketlerni yapmaymız? Ya da bizlerge bu areketlerni, bu faaliyetlerni yapmağa imkânmı berilmey? İmkân berilmese, kim tarafından bu imkân berilmeli? Tilniñ inkişaf ettirilüvi içün bir, birinciden bizdenmi areket körünmeli ya da devletniñ destegi olmağanı sebebindenmi bizim tarafımızdan bu imkânlar körülmey? Bu ve diger bir çoq suallerni biz bugün bizim marafonımız çerçivesinde laf etecekmiz ve hususan men şimdi Amdi Geraybaynıñ laflarını hatırlayım. O, özüniñ şiirinde ayta edi ki, bizni coymaq istegenler tilimizni ve bizni coymaq istegenler bugün maqsadına irişmey, dep ayta edi Amdi Geraybay. Men ümüt etem ki, aqiqaten de olar bugün bu maqsadqa irişmey. Faqat olğanlarnı baqar ekende, Şübeler, ne yazıq ki, bir çoq. Nikolayevlar, Romanovlar bizni yoq etmege istegenler, amma bizler keliñiz bizimkilerge, qırımtatarlarğa söz bereyik. Şimdi bağımızda bizim musafirimiz Aqmescitten bar, onıñ adı Ridvan Halilov, er kes onı bile, ATRniñ sabıq baş müdiri. Bir çoq onıñ böyle güzel, oña Bir çoq güzel sözler aytmağa mümkün. Selâm aleyküm, nasılsıñız, Ridvan bey? Selâm aleyküm, Ridvan ağa. Atta menim ocamnı bile bağladıñız, çünki ATR telekanalına ilk kelgenim vaqıt meni jurnalistikağa, Saba erte programmasında bu bütün hususiyetlerge ögretken insan. Ridvan ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, aleyküm selâm, Müslim, aleyküm selâm, Gülsum, pek memnünim. Aa, Gülsum baya, baya çoq başladı laf etmege Kiyevde, bunı aytmağa isteyim. Siznen o qadar çoq laf etmegen edik, degilmi? Çünki bizler ana tilimizde laf etmege kerekmiz ve güzel misali Gülsum hanumdır. Ridvan bey, tünevin Qırımda marafon ötkerildi, ana tili kününe bağışlanğan QTV, yani Crimean Tatars platformasında. Menim birinci sualim böyle olacaq, tünevin bu marafon siz içün nasıl keçti ve bir de bir, belkim, güzel fikirler kelgen musafirlerden. eşitkendirsiñiz, bizlernen de paylaşıñız. Doğrusını aytsam, endi böyle marafonlar em de bizni daima seyir etken seyirciler pek yahşı bileler, on, on beş yıldan ziyade ötkerile. Daima bu künü, Halqara künü, bizler böyle bir tedbirlerni keçire edik. İşte, tünevin de buña bağışlanğan mına QTV kanalında, YouTubeta bu adet, işte, mümkün aytmağa, devam ettirildi. Ve daim olğanı kibi, meraqlı musafirler keldi. Elbette, çoq farqlı, amma müim fikirler bildirildi. Lâkin, menimce, aynı zamanda, belki, marafonlarnen beraberlikte başqa bir yollarnı qıdırmağa kerek. Ve ziyadece biz birinciden bizim yaş nesilni, gençlerimizni bu işke, bu mevzuğa yaqınca celp etmege kerekmiz. Mına nasıl bu usullar olur? Men şimdi böyle aytmağa azır degilim, amma bu yönelişte mıtlaqa tüşünmek kerek. Ve endi ziyadece mına gençler, ana tilimizni bilgen gençler, ana tilimizge yaqın olğan gençlerimiz bu aqta bazı bir areketler, yañı bir leyhalar, menimce, teklif etmege kerek. Mına bu aqta tüşündim men tünevin marafonda, çünki men bilem, bizni daima seyir etken insanlar seyir etti, o insanlar sağ olsun, olar daima bizlernen beraber, lâkin mesele şunda ki, olar ana tilini bileler, olar ana tilinde laqırdı etmege tırışalar, olar öz qorantalarında balalarğa onı aşlamağa areket eteler, bizge ise bu şeylerni yapmağan İnsanlarnı, mına Gülsüm şimdi balaban bir sözler ayttı, mına bu şeylerni yapmağan insanlarnı celp etmege kerek. Gülsüm doğru ayta, akimiyetmi, töpedenmi bir areketler kerekmi, bir qanunlar? Yoq, bir şey kerekmey töpeden. Aslında siz tünevin bir çoq adamlarnımı celp ettiñiz diktantqa? Böyle sizde köstergiçler barmı? Gençlermi daa çoq qoşuldı bu onlayn diktantqa yoqsam Esli başlılar. Ebet. Men, men añladım. Bilesiz, doğrusını aytsam, men bu diktantqa öyle yaqın alâqam yoq, çünki bu meseleni Elmaz hanım Qırımlı ve Nariman bey Celâl, olar beraberlikte, Nefes teşkilâtı bar bu yerde, faaliyet köstergen yaşlar, gençler bu meseleni ortağa çıqardılar ve endi üçünci kere bu diktant yazıla. Amma Elmaznen laf ettik işte efirde, o ayttı, tahminen mına keçken sene üç yüzge yaqın insan iştirak etken bu diktantta. Bu sene olar endi, şimdi men bellesem daa raqamlarnı bilmeyler, amma öyle ümütler bar edi, işte belkim bu raqamdan da ziyade olur dep. Amma ne qadar ve yaşlarmı, esli başlılarmı, nasıl insanlar, yazıq ki, mende öyle malümatlar yoq ve şimdi dos-doğru iç bir şey aytıp olamam. Ridvan ağa, siz ayttıñız ki, qırımtatar tilini ögrengen, yani onıñ inkişaf ettirilüvi içün faaliyet yürsetken insanlar ekseriyetnen bu, işte, zaten bu tilini bilgen, bizlerni seyir etken ve ilâhre insanlardır. Yani bu insanlarnıñ ögrenmegenlernen qıyaslanğanı vaqıt miqdarı azcamı, çoqçamı? Gülsüm, Ebet azca, menimce, em de pek çoq azca. Azca da degil, pek az mümkün aytmağa. Mına böyle. Çünki mına bir üç ay oldı men mektepte çalışam şimdi. Rus mektebi, ana qırımtatar tili ve edebiyat derslerini berem ve doğrusını aytsam, vaziyet pek ağır, havflı, bilmeyim daa nasıl. Ağır ne demek, misallerni ketire bilersiz? Misaller, e, mına sınıfqa kelesiñ, kiresiñ, aytasıñ, Selâm aleyküm, adıñ ne? Seni tek mına yedi-sekiz baladan tek bir bala añlay. Yedi, sekiz, doquz bala sınıfta. Aleyküm selâm, maleyküm degende, aleyküm selâm er kes bere. Amma adıñ ne degende, bir-eki bala añlay. Em, Ve em bir bizde danesi aslında, cevap berip ola. Bağışlarsız, Ridvan bey, em bizde, yani endi mektepni bitirgenler degil de, universitetlerni endi bitirgenler, qırımtatar tilini bilgen. Em de sizlerde, eminim, böyle Şimdi barmı yoqmı bilmeyim, amma bar edi böyle şey, bizler, medianen oğraşqanlar, şimdi ekranğa kirip qırımtatarca laf etemiz, bir-birinen serbest. Soñ efirden çıqamız ve kene rusça ya da ukrainaca, ya da ne bileyim, başqa tillerde laf etemiz. Belkim, devletten degil de, özlerimizden başlamaq kerekmiz. Doğru, doğru. Pek doğru aytasıñ, Müslim. Atta Gülsüm da bile, yazıq ki, amma kimerde bizde Saba erte de redaktsiyasında da öyle edi. Biz Amma bizde anda ceza bankası bar edi, Ridvan ağa, hatırlaysız? O güzel şey. Amma kene zorluqnen yapılğan şey edi, zorluqnen. İşte usullar deysiz, böyle usullar ola bilir. Aslında güzel fikir, mence bu fikirni ATRde de şimdi kirsetmeli. Mına, Ridvan ağa, mektep meselesine qaytar ekende şunı sormağa istedim. Men, misal, Qırımda da mektepte oquğanım vaqıt ve ilâhre bizde ükümetke İşte, muracaat etip, qırımtatar tili mektebini, sınıfını açma imkânları bar edi. Şimdi böyle imkânlar yerli mekteplerde qullanıla bilemi? Yani çoqmı muracaatlar bar, işte, profil qırımtatar sınıfını açmağa ya da asıl da imkân berilmey? Bu mesele etrafında ne aytarsız? Şimdi, şimdi er şey mına ana-babanıñ areketlerinen bağlı. Eger arizalar olsa, eger ana-babalar talap etse, Müdirge arizalar yazsa, demek olar da qanun boyunca mecburlar böyle sınıflarnı, ya da eger talebelerniñ sayısı az olsa, demek ana tili edebiyat derslerini mıtlaqa kirgizmege protsesske. Onıñ içün iç bir, nasıl aytayım, aletler yoq bu meseleni çezmege, ana tilimizni ögrenmege desek, bu da belki yalan olur. Bar bu yollar, mümkün o yollarnen qullanmağa. Menimce, şimdiki vaziyetke köre, tilniñ vaziyetini köz ögüne alsaq, bular da belki o qadar yeterli degildir, amma o yollarnen qullanmağa bile çoq ana-babalar vazgeçeler. Men bilmeyim, ne içün, utanalarmı, qorqalarmı ya da başqa bir sebepler barmı, amma yazıq ki, çoq ana-babalar öz balalarını İşte, qırımtatar sınıflarına bermeyler, arizalar yapmaylar, qırımtatar tili edebiyat derslerini ögrensin dep demeyler ve bunen soñra işte bir talay problema, bir talay meseleler peyda ola. Ridvan bey, siz şimdi Qırım aqiqatlarını aytasız, men ise em sizlerge, em de şimdi sizlerni baqqanlarğa Aytmağa isteyim, aslında Kiyevde, Ukrainanıñ paytahtında, vaqtınca işğal etilgen topraqlar reintegratsiya nazirligi yaqında qırımtatar tiliniñ inkişaf ettirilmesi ve populârlaştıruv içün kontseptsiyanı yazdı. Siz onı baqıp çıqtıñızmı ve aslında eger de sizlerde bir de bir variantlar onı deñiştirmege, siz onı Mecliske yolladıñızmı ya da başqa yerlerge? Amma men añlam, bu 22, 32 seneleri, e? Mına yaqında qabul etilgen. E, men böyle, men onı nasıl aytam, böyle tafsilâtlı şekilde oqumadım, amma böyle baqıp çıqtım ve birinciden men endi onıñ, işte, baqqanda, menimce, 22, 32 seneleri bu endi pek keç olacaq ve eger bizler Yigirmi ekinci sene kelecek sene olacaq aslında. Kelecek, amma men bilesiñ ne aytma, yıl-yıldan, yıl-yıldan bu vaziyet ep zayıflaşa. Ve 32 senesi, endi on bir yıldan soñ, o vaqıt mektepni bitirgen balaçıqlar daa birinci sınıfqa barmadılar bu yıl. Onıñ içün, men bilmeyim, kerek başqa bir adımlar qıdırmağa, kerek biz yaparıq onı bir, bir vaqıt kelgen soñ degil de, mına bugün başlap, asıl kerek edi on yıl evelsi, 20 yıl evelsi başlamağa bu areketlerni. Amma Doğru. Bilmeyim nasıl, nasıl etmege de, mına bugünden bazı bir yañı şeylerni başlamağa kerek. Yañı usullarnı qullanmağa kerek. Ya sizince, sizince bu nasıl usullar ola bile? Yani ne teklif etel, eter ediñiz, neni deñiştirer ediñiz şimdi? Ve atta mektepte çalışasıñız, programmalarnı da bilesiñiz, köresiñiz, belki programmalarnı bir modernizatsiya yapmağa kerek, bir başqa şekilde olarnı işlep çıqarmalı. Yani nasıl köresiz bu yollarnı? Bu, Gülsüm, eger biz tasil mevzunı alsaq, bu aslında olğan programmalar ve olğan mektepteki şaraitler bir-birine iç uymağan bam-başqa bir şeyler. Bilmeyim, mında öyle. Çünki balalarğa iç meraq yoq, balalar şimdi episi ellerinde çeşit türlü gadjetler, birisinde telefon, birisinde iPad, birisinde iPhone, daa bir şey. Ve balalar bütün vaqıt o şeyler içerisinde. Sen tahtada bir şey yazasıñ ya da bir şeyler aytasıñ. Şimdi o protsessi bam-başqa olmaq kerek, çünki bizde ayat bam-başqa oldı. Mına ayattaki usullarnı biz ayatta mına Skypnen laf etemiz, Kyivden çoq şeylerni mümkün Amerikanen laf etmege. Mektepte ise tahtada bornen bir şeyler yazma kerek. Soñ balalarğa nasıl meraqlı olacaq bu şeyler? Ya da kitap açıp oqumağa kerek bir şeyler. Men işte mına bu şeylerni deñiştirmek kerek, bir şeyler yañı usullarnı qullanmağa kerek. Keliñiz, deñiştireyik. Aslında, aytmağa ister edim ki, Ridvan bey, men balalıqta olğanda, endi ATRniñ böyle eñ parlaq vaqıtlarını kene aqlıma kelse, sabadan Men ve eminim Gülsum de sizlernen uyana edi. Ve aslında bugün Facebook saifeñizge kirgende fonovıy fotoresimde bu saba erte ATRde fotoresimni kördim. Ne zaman bizler kene Ridvan Halilovnen uyanacaqmız? Saba ertedenmi? Bilmeyim, belkim YouTubeta, belkim Instagramda. Farqlı meydançıqlar Amma bar. ğaliba sizde Instagramda bar edi böyle bir qaç leyhalar, degilmi? İşte qırımtatar tilini ögrenip. Bilmeyim, Gülsüm, biz bunda, ebet, bazı bir leyhalar bar, amma uyanmaq degil, ziyadece mennen beraber yatıp yuqlama mümkün, çünki biz ziyadece aqşamüstü toylarda çalışmağa mecbur olasıñ. Ve, amma Amma saba ertege kelgende, bilmeyim, bu qıyın mesele, tüşünmege kerek, Müslim. No, er saba uyanğanda men saña telefon aça bilem, eger yardım etseñ. Beklerim, endi. Ya da aqşam ayneni belki. Aytılğan sözleriñiz qayd etildi mında. Sağ ol, sağ ol. Ve Ridvan ağa, daa şunı soramağa isteyim, mına biraz ciddiyleşsek, ana-babalarnıñ istegi çoq müim dep ayttıñız da, mına bazılarda böyle fikirler bar ki, sanki dersiñ, işte, qırımtatar tili şimdiki şartlarda, yani şimdiki bizim devirimizde öyle pek aktual degil ve qırımtatar tiliniñ ögrenilüvi nıñ pek zaruriyeti de yoqtır, dep aytalar bazıları, çünki ingliz tili bar, bilmeyim, kerek şimdi çin tilini ögrenmege, men misal olaraq böyle çin çin tilini balalıqtan balalarğa ögretkenlerni tanıyım qırımtatarlar sırasında. Ve aytalar ki, mına bu dünya tillerini olarnı olarnı ögrenmeli. Yani buna qarşı nasıl bir argumentlerni ketirer ediñiz? Men bilmeyim, bu elbette pek yañlış fikir, öyle fikirler olsa, amma menimce pek az adam öyle tüşüne. Asılda insanlar, mına men bilmeyim ne içün, olar bileler çoqusı, çünki tilni bilmek kerek, e, ana tilimiz, e, bu bizim tarihimiz, milletimiz, amma ne içündir onı bilmeyler. Böyle tolusınen red etken ve Böyle fikirlerni bildirgen insanlarnı men çoq bilmeyim, amma bar, sen doğru aytasıñ. Bu hususta, bilesiñ, men daa ne aytmağa isteyim, ziyadece bu tilnen beraberlikte milliy terbiye meselesi de bar. Mına, men mektepte, daa bir kere aytayım, mektepte çalışasıñ, balaçıqlar tek til degil, atta bizim milliy terbiye, büyüklerge ürmet, özüni alıp barmaq, selâm bermek, biz mına bu şeylerni coyamız ket-kete, yavaş-yavaş. Ve mına bu episi bunıñnen beraber dinimizni coyamız yavaş-yavaş. Mına bu episi beraberlikte işte halqımıznıñ esas negizlerini coyamız. Mına bu havflı, mına bu pek havflı şey. Ve olarnıñ arasında elbette birinci yerde til tura ve Men mına bu şeylerge pek, bilmeyim, pek eyecanlanam, atta derste pek nervalanasıñ, lâkin bilmeyim, işte, bazı bir yollar tapmaq kerek, balaçıqlarda yañıdan meraq doğurmağa kerek ve Bu, elbette, ziyadece ana-babanen bağlı, qorantada bunıñ temi. Biz aslında ana tilini ögrenmege, ögrenmek degil de, biz bilgilerimizni zenginleştirmek kerekmiz. Biz qorantada tilde laf etmege kerekmiz, ögrenmege degil. Laf etmege kerekmiz. Ve şunı da soramağa istedim siznen, Ridvan ağa, çünki siz ATR telekanalınıñ böyle sadıq çalışanlarından birisiñiz ve menim tüşünceme köre ale daa qalbiñiz bizimle beraberlikte ve ATR telekanalınıñ em Qırımda olsun, em de mında olsun qırımtatar tiliniñ inkişaf ettirilüvi ve teşviqatı içün müim böyle bir alet olğanını menden daa yahşı bilesiñiz. Ve şimdiki bizim ATR telekanalımıznıñ qalğan vaziyetini siziñ de malümatlarıñız bardır. Mında şimdi ne yazıq ki böyle sesimizni kesmege tırışmaqtalar. Yani ne dersiñiz bu vaziyetke? Fikirleriñiz neden ibaret ve bu vaziyette aslında siziñ etrafıñızda bulunğan qırımlılar ne ayta? Şimdi, e, bu yerde insanlar daima bu aqta tüşüneler ve soraylar, elbette, sanki dersiñ, çoqusı insanlar, doğrusını aytsam, beliler, sanki men aftada bir kere mıtlaqa Kiyevke baram, yırla sazım ya da bir programmalar yapam, soñ qaytıp kelem ya da anda ziyadece bulunam. Amma men aytam ki, yoq, böyle degil. Onıñ içün soraylar, ne, nasıl vaziyet, Meraq çoq ve me, bilmeyim, biz mında şaşamız, ne içündir er yıl, er yılnıñ başı mına böyle problemanen başlana, ATRde daima mına böyle vaziyet. Şaşılacaq bir şey, bizde, elbette, bizge mından qıyındır bu meseleni tolusınen içerisinden añlamağa, lâkin, elbet, bilgen insanlar añlaylar ve bizler añlatmağa tırışamız, endi Ne yapayıq? Amma adamlar işte eyecan, adamlar isteyler seyir etmege ve sualler pek çoq. Amma ahır-soñu er kes ümüt ete, biz bilemiz, keçken seferleri kibi ümüt etemiz, bu sefer de vaziyet çezilir ve er şey güzel olur. Amma Ümütler Ridvan bey, böyle. bizlernen olğanıñız içün, ATRnen, Lâlenen, Meydannen, bütün qırımtatar medialarınen, qırımtatar tilinen ve aslında Bizlernen olğanıñız içün çoq sağ oluñız. Bizler ise devam etecekmiz. Sağ oluñız. Bizim efirimizde Ridvan Halilov, mediacı, bulundı ve bizlernen güzel fikirlernen paylaştı. Bizler devam etemiz. Teşekkürler, Ridvan ağa. Sağ olun. Eyiliklerde körüşkence. E, biz de devam etemiz. Şimdi bir qaç daqiqadan, ta saniyeden bizim yayınımızğa nevbetteki musafirimiz bağlanmalı. Nariman ağa Celâl, ğaliba, biz ile bağlanacaq, Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ birinci muavini. E, usulını tapqan adam ve onen, mence, daa çoq böyle, bilesiñ, siyasiy meselelerini de köteremiz. Çünki tilniñ ögrenilüvi devlet seviyesinde. Onı muzakere etmek, mence, çoq müim. Sayğılı arqadaşlar, bizim yayınımızğa hoş oluñız. Siziñ sesiñiz bugün de bugün bizler içün pek müim, çünki biz kene de ne qadar böyle güzel ve kerekli meselege yayınımıznı bağışlasaq da, kene de Saif ATR marafonı çerçivesinde ötkerile ve añlağanıñızğa köre, ale daa problemlerimiz çezilmedi. Keliñiz sorayıq, Nariman bey bizlernenmi, degilmi? Bizlernen eken dep aytalar. Selâm aleyküm, nasılsıñız, Nariman bey? Selâm aleyküm, Nariman ağa. Aleyküm selâm, dostlar, Allağa şükür, yahşımız. Nasılsıñız? Daa bir kere bala-çağa. İyimiz, iyimiz. Bala-çağa yerinde, er kes işte öse, Alla bersin er kesge öyle bahtlı, tınç yaşamağa. Maşallah. Balalarıñız qırımtatarca laf etemi? E, tırışamız, olar, ebet, öz ana tilini laf etmege bilsinler. Elbet, rus tilinden de öyle bir saqlanmaq iç çare yoqtır, çünki, yazıqlar olsun, şimdiki zemaneviy kiçkeneler, olar televizor baqıp, internetten qullanıp, çoq öyle yabancı tillerni kontent qullanalar. Bizler, yazıqlar olsun, ana tilinde bu multfilmleri, bala filmlerin yapmağa işte geçtirmeyik. Onıñ içün, elbet, baqıp, tek rus tilini degil, Allağa şükür, ingliz tilinde de, kim istese, başqa bir tillerde tırışa işte bermege. Mına bizim oğlançığımız altı yaşında, öyle, nu, elbette, biznen beraber İngliz tilinde saymağa, renklerini aytmağa, birek sözlerini bilmege mına internet vastasınen YouTube kanallarında, multfilmlerde öyle bir ögrendi. Amma, elbette, birinci sırada, birinci nevbette qorantamızda ana tilimiz tura ve tırışamız balaçıqlarımız ana tilinde bir-birinen ve dostlarınen ve bizlernen qonuşsınlar. Aslında, Nariman bey, em sizge, em de bizim seyircilerimizge aytmağa isteyim, eger de sizler balalar içün kelecekni qurmağa isteseñiz, Lâle telekanalını seyir etiñiz. Bu künden başlap sizler endi Patreonğa da qoşula bilersiñiz ve istegen multfilmlerni bizim ana tilimizde seyir ete bilesiz. Tünevinki marafonğa keçsek, tünevin siz diktantnen bütün qırımtatarlarnen paylaştıñız. Çoqmı adam qoşuldı? Kene de aytmaq mümkün, keçken senedeki kibi öyle bir derecede, men sayısını da öyle bir doğrudan-doğru bilmeyim, bir qaç yüz adam qoşuldı, sağ olsunlar. Men bellesem, eger çalışsaq, bu sayısı da arttırar. Amma cevaplarımız da keldi, çoq adam sağ oluñız deyler, teşekkürler bildireler. Kene de aytmağa isteyim, eñ birinci maqsadımız, elbette, mında birisiniñ öyle bilgilerini sınalamaq degil de, halqımızıñ, ana tilimizniñ meselesine bir diqqatını kene de çekmege, olarnı bu til meselesiniñ etrafında birleştirmege tırıştıq. Bu mevzu kene de öyle bir çette keçmesin dep, öyle bir kününe bizler bir daqqamı, on daqqamı, yarım saat bu tilimiz aqqında tüşünip alayıq, ne ola, nasıl problemler bar, nasıl bir, belkim, ğalebeler bar. Sağ olsunlar, başqa da teşebbüsler, teşkilâtlar qoşulalar, mına, Qırım Junior Flashmob yarışını öyle bir yaptı. Bizde Qırımda endi öyle qorantalar da bar, qayda ana-babaları da, balaları da öyle bir rolik çıqarıp, şiirlerini oqup, türkülerini yırlap internette yerleştireler. Onıñ içün men mına buña episine baqıp inanam, ne ise tilimiz yaşaycaq, belkim şimdi güzel öyle bir kerekli alda olmasa da, kelecekte mına köremiz, balaçıqlar onı öz omuzlarında ya da öyle bir aytsaq, öz tilinden onı işte yaşamağa devam ettirecekler. Ya bu onlayn diktantta iştirak etkenlerniñ ekseriyeti gençlermi ya da esli-başlılarmı? Böyle bir bu meseleni taqip ettiñizmi? Mında öyle aytmağa çare yoqtır, çoqça esli-başlılarmı ya da çoqça, er kes iştirak etti ve eñ güzeli, bilesiz nede, cografiya büyük oldı. Elbette, Qırımdan başqa Ukrainada iştirak ettiler, Kiyevden, Odessadan, Poltavadan bizge öyle bir diktatlar yolladılar, Qoşma Ştatlardan, Türkiyeden, başqa bir yerlerden öyle bir diktant biz de yazdıq, öyle bir haber keldi. Onıñ içün onı halqara öyle bir tedbir aytmaq mümkün. Onı da istedik yapmağa, çünki mına bir Türkiyeden, Yalova şeerinden bir semetdeşimiz de yazdı, men Türkiyede yaşasam da, şimdi onlayn qırımtatar tili kurslarına öyle bir qoşuldım, öz ana tilini ögrenmege tırışam. Elbet, o türk tilini, bizim öyle bir qardaş tilini yahşı biledir, amma mına maşşala aytmağa isteyim, öz ana tilini de ögrenmege, onıñ inceliklerini bilmege adam tırışa, yaş adam degildir öyle bir. Şimdi duyamız, başladıq yazılışmağa ve qısmet olsa, bir-birimizniñ aqqında bek malümat almağa da tırışamız. Qırım mülkü men şunı soramaq, Qırım işğal etilgeninden soñra, işte, Putinniñ fermanınen sanki dersiñ böyle sözde qırımtatarlarnıñ reabilitatsiyası degen böyle bir ferman çıqqan edi. Nariman ağa, siz bu fermannıñ aslında faydasını bir de bir şekilde kördiñizmi Qırımda? Yoq, bu asılında boş bir vesiqa, çünki men onı evel de aytqan edim, Meclisniñ mahkemesi olğanında bu o vaqıttaki Qırım prokurorınıñ Natalya Poklonskaya közüne baqıp aytqan edim da, 91-nci senede Rusiyede küçlü bir qanun qabul etilgen edi, O reabilitatsiya repressirovanıh narodov, ve bu qanunda bayağı bizim aqlarımıznı qorçalamaq içün qırslanılğan bazı bizim şeylerin, tilini, cumhuriyetni. qaytarmaq içün bayağı küçlü öyle bir maddeler bar edi, amma bu qanun o vaqıtları da, şimdiki zamanında da çalışmay. Onıñ içün men o vaqıtları degen edim, Gospoja Poklonskaya dep, siz prokuror olaraq bizge mına qabaatlaysız bir şeyden, amma sizge büyük bir ricam bar dedim, siz prokuror olaraq mına bu memuriyetlerden, ükümetinden talap etiñiz, ne içün olar bu Rusiye qanunı yerine ketirmeyler? Elbette, o ğaripçik bu qanun aqqında iç te eşitmegen edi, onıñ içün öyle bir qorqıp añlamayıp maña baqtı. Onıñ içün men bellesem, Putin imzalağan firmanı bu tek halqımızda yazıqlar az, amma olğan kollaborantlar içün bir, bilmeyim, öyle bir kâğıt oldı. Olar çoq yerli mında televideniyede çıqışlar yaptılar, nasıl bu firmandan öyle bir yaşayışımız deñişti, nasıl güzel oldı da ve ilâhre, ilâhre. Amma Qırımda er bir yaşağan qırımtatar sizge aytar, bir şey deñişmedi. Problemlerimiz nasıl bar edi, öyle de devam ettiler. Tilimiz, yazıqlar olsun, olar mına maqtanalar, tilimiz devlet statusına köterilgen soñ da Qırımda onıñ vaziyeti iç te deñişmedi. Ne qadar ağır edi milliy sınıflarını açmağa, o da ağır oladır. Ne qadar ocalarını tapmağa, tecribeli, güzel ocalarnı tapmağa ağır edi, şimdi de öyle. Ne qadar bizim balaçıqlarımıznıñ sayısı, talebelerimizniñ sayısı kerekli derecede mekteplerde öz ana tilinde tasil almağa ya da onı fen olaraq ögrenmege az edi, o qadar da qaldı. Anda deñişmeler bir qaç, belkim, yüzmi, 200 farqlığı ola bilir, amma öyle bir kerekli çoqluq deñişmeler öyle olmadı. Onıñ içün bütün bu maqtanılğan firmanlar, deñişmeler ve ilâhre, ilâhre bizge kerekli öyle bir inkişaf etmek içün deñişmeler iç te ketirmediler. Onıñ içün problema nasıl bar edi, tilimizniñ probleması öyle de qaldı, o öyle de onı çezmek içün çalışmaq borclumız ve çalışamız. Nariman bey, eger de bizler fermanlar degil de, devlet degil de, bizim ayatiy adiselerni alsaq, bilemiz ki, endi Qırımnıñ işğali, işğaliniñ yedinci senesi ve em siyasetşınaslar, em de böyle cemaatnen çalışqan adamlar deyler ki, qırımtatarlar özlerinde daa çoq qapalı qalalar, kapsulâtsiya deyler bu protsesske, ve çoqusı şimdi dinni seçti, çünki böylece devlet işlerden ya da siyasetten özlerini çetleştirmege istey. Faqat böyle protsess olacaqmı, yoqmı, sizge böyle sual, ruslar ya da başqa milletler bizlerni añlamasınler dep bizler qırımtatarca laf etecekmizmi Qırımda? Siz Qırımnı daa çoq bilesiz, yedi sene devamında onı daa çoq nezaret etesiz. Aytıñız, olacaqmı böyle vaziyet bizlerde? Baqıñız, men bu fikirlernen öyle bir tanışım, haberim bar, bazı bizim semetdeşlerimiz, yaşlar olsun, esli-başlılar olsun, böyle fikirler arada-sırada internette olsun, qonuşqanda aytalar, amma men olardan 100% razı degilim, çünki o, öyle bir fragmentar bir baqışları, umumiy baqsaq, baqıñız, din tarafından inkişafımız ya da, doğru aytmağa, ğayrıdan tiklenüv, O çoqtan başlandı ve yıl-yıldan dinge, İslam dinimizge yaqınlaşqan, onı ögrengen, onıñ ibadetlerini yapqan yaşlarımız da, qartlarımız da çoqlaşa edi. Öyle edi, işğal ola, bar edimi, yoqmı, bu protsess endi ketişat öyle bir bar edi ve küçlene, öyle aytmaq mümkün edi, işte, küçlene edi. Onıñ içün bu parallel öyle bir ketişatlar. Ekinci taraftan, ekinci fikir, Din ibadetlerini yapmaq ve öz ana tilini bilmek ve ondan laf etmek bir-birine iç te qarşı kelmey. Asılında qarşı kelmey. Allahqa şükür, Qırımda çoq imamlar ana tilimizde hutbeler oquylar, ana tilimizde dualarını keçireler. Onıñ içün imkânlarımız bar, dinimizni de bilmege, ana tilimizde de kerekli kitaplarnı da oqumağa, bilgi almağa ana tilimizde. Onıñ içün bu eki ketişat bir-birine iç de tesir ketmey. Amma bar aramızda öyle bir yaşlarmı, ya da men bilmeyim, öyle adamlar aytayıq, qaysıları ne içündir öyle bir ayırılmağa tırışalar. Olar bir taraftan din öyle bir birinci sırağa qoyalar, birinci nevbetke, ana tilimizni, milliy adetlerimizni ne içündir öyle bir çetke bıraqmağa tırışalar. Bar öyle adamlar, ne qadar olarnıñ sayısı aytmağa maña ağırdır, çünki soñki yılları bir sotsiologiya keçirmege iç te çaremiz yoq. Amma ekinci tarafı da bar, böyle milletçi adamlar, ana tilimizni saqlamaq içün areket yapqan ya da böyle bir söznen qol tutqan adamlar öz dinine, islam ibadetlerine öyle bir, nasıl aytayım, suvuq baqalar. Onıñ içün mında er vaqıttaki kibi, men bellesem, öyle bir orta yol olmaq kerek. Ne qadar bizde mına bu orta fikirde turğan, orta pozitsiyada turğan adamlarımız, eñ birinciden yaş adamlarımız olsa, o qadar bizim halqımıznıñ ketişatı güzel olacaq, kelecegi de güzel olacaq. Çünki dinimizde, tilimizde bizim kim olğanımızın öyle bir esasında turalar. Bir, bir şeyden öyle bir vazgeçmege iç de çare yoqtır. Onıñ içün men şahsiy er vaqıt çağıram, dinimizni de bileyik, tilimizni de bileyik, tarihımıznı da ve, elbette, adetlerimizni de bilmek kerekmiz. Ondan soñ sen öyle bir tolu insan özüni, tolu qırımtatar özüni bir saya bilirsiñ. Elbette, er bir adam bir şeyden vazgeçe bilir, amma bu esastan nasıl sen vazgeçecesiñ? Soñ sen özüni kim dep sayacasıñ? Onı işte mına sporlaşalar adamlar, munaqaşalar da bar, qavğalar da arada-sırada öyle bir çıqa. Amma ne ise, men bellesem, halqımıznıñ çoqluğı özüni qırımtatar dep ve, elbette, elhamdülilâ, musulman dep sayalar. Kim istese, qaysı bir kelimeni birinci sırağa qoymağa, onı qoyacaq, amma olar bir-biriniñ yanında er vaqıt olur. Şahsiy men, bir içimde öyle bir içteki bir konflikt bile yoqtır. Men kim birinci? Maña farqı yoqtır. Men qırımtatarım, musulmanım, ana tili bilmege ve ondan laf etmege tırışam, tarihımıznı ögrenmege tırışam ve asılında içimde bir problem de çıqmay. Ne içün başqa adamlarda bu problem? İşte, Onıñ bekim sebepleri bar, olarnı ögrenip, işte, olardan çalışmaq kerek. Nariman ağa, daa şunı soramağa istedim, mına biz şimdi bundan evel fermanlar aqqında laf ettik de, elbette ki, eñ baştan Rusiyeniñ bu fermanğa uymaycağını ve sadece közboyalav içün yapqanını bu añlaşıla. Amma bugünde-bugün Ukraina ükümeti tarafından böyle meraqlı bir teşebbüs seslendirildi, bu, demek, İşğal etilgen territoriyalar boyunca Reintegratsiya nazirligi qırımtatar tiliniñ populârizatsiyası, keñleştirilmesi ve saqlanıluvı, inkişaf ettirilmesi boyunca böyle bir kontseptsiya tizilmesi teşebbüsinde bulundı ki, bu meselede mende böyle kognitiv bir dissonans olsa da, çünki bu nazirlik bir taraftan ATR telekanalını qapata ki, ATR telekanalı qırımtatar tiliniñ keñleştirilüvi, inkişaf ettirilüvi, teşviqatı içün çoq müim ve küçlü bir alettir, amma ne ise, Buna baqmadan, bu kontseptsiyalarnı olar şimdi qırımtatar temsilcilerimiz ile böyle tizmege planlaştıra. Aslında bu areketnen memnünsiñizmi? Bu kontseptsiyanen tanış oldıñızmı? Ve siziñce onıñ amelge keçirilmesi içün yani nasıl bir areket qullanılmalı, sadece kâğıtta qalmaması içün ki, Ukrainada, ne yazıq ki, bir çoq şeyler kâğıtlarda qala? Amma mümkün olsa cevabıñız qısqa olsun, çünki bizlerde daa bir musafirimiz bar. Bir dört daqqamız, üç-dört daqqamız bar, Nariman ağa. Güzel, dostlar, Ukrainanıñ siyasetiniñ bir yaramay adeti bar, olar yahşı vesiqalar da, yahşı öyle bir kontseptsiyalar da çıqarsalar, olarnıñ yerine ketirmesine kerekli adımlar, yazıqlar olsun, öyle bir yapıp yetiştiralmaylarmı, istemeylermi ve ilâhre. Onlar yıllar, on yıl 20 yıl devamında bayağı öyle bir güzel areketler yapıldı, qararlar alındı. Hatırlaysız, tap Qırımda, Qırımdaki parlament ana tili oğrunda küreş kontseptsiyasını da qabul etken edi, amma onı yerine ketirmesi, işte, beceralmadı öyle bir devlet, Qırım, işte, Muhtar Cumhuriyeti yetiştiralmadı. Onıñ içün bu teşebbüsi pek güzel. Ve oña tek qol tutmaq kerek. Elbette, mütehassıslar çalışıp, men bilem, Mecliste bu kontseptsiya etrafında muzakereler, işte, teklifler öyle bir muzakere etile ve, elbette, diqqat ayırıla. ATR içün aytqan edim, Tilimizniñ büyük bir probleması, onıñ mot etmege, populâr etmege halqımız içün birinciden ve onı becergen, hatırlaysız, bir qaç yıl evel tamam ATR telekanal becerdi. Çoq bizim balaçıqlarımız, büyüklerimiz ana tilimizni sevmege başladı, bilmege başladı, qullanmağa başladı ATR işte yardımınen, yardımı ile. Onıñ içün ükümetke bu tarafından da ATRniñ faydasını körsetmege biz mecburmız ve onı yapacamız qısmet olsa. Ve bu aletni mıtlaq qullanmaq kerek devletimiz, çünki bu zemaneviy zamanında televideniyesiz işte böyle maqsadlarğa yetişmege iç te çare bolmaz. Onıñ içün bu problemalarnı işte bir-birine bağlap çezmek kerek. Onıñ içün Alla, Alla bersin de, zemaneviy Ukrainanıñ siyasetçilerini ve memurlarınıñ iradesi de, aqılı da yerinde olsun ve olar bu qararlarnı yerine ketirmege çalışsınlar ve becersinler. Nariman bey, mende böyle bir sual peyda oldı. Populâr deysiñiz, qırımtatar tili olmaq kerek. Lâkin bizler, em aslında sizni tek siyasetçi olaraq degil de, mediacı olaraq da duyam. Sizde böyle şey qaldı, eminim. Siz aslında siyasetçiler böyle Qurultay toplaşuvlardan çıqıp, Rusçamı başlaysız laf etmege, yoqsam qırımtatarca devam etesiz? Çeşit türlü vaziyetler ola, Allağa şükür, Qurultay, yerli meclisler, milliy areketniñ öyle iştirakçilernen çoqça, men öyle 100% demem, amma çoqça ana tilimizde laf etmege tırışam. Öyle de esli-başlı dostlarım bar, olar tek ana tilinde degil de, rus, rus Bir köyniñ ya da şeerniñ rus variantını aytsañ, zemaneviy, olar birden, men böyle yerini bilmeyim, Nariman bey, deyler. I sen mecbursıñ endi bu adamnen eski adlarnı da ögrenmege, olarnı qullanmağa. Sağ olsunlar bu adamlar, çünki bu problemanı öyle şekilde çezmege tırışalar. Men şahsiy balalıqtan yahşı ana tilimizni bilmey edim. Mına ATRde çalışıp, maqaleler yazıp ve dostlarımıznen, işdeşlerimnen öyle bir qonuşıp, men ana tilimizde, mına körgeniñiz kibi, belkim dülber degil, amma men belesem yahşı derecede Aksine, çoq yahşı laf etesiz. Nariman ağa, ya mına qırımtatar halqınıñ temsilcisi olaraq siziñ fikriñizce, er bir qırımtatar milliy meclis azası qırımtatar tilini bilmelimi? Borclumı? Borclu, elbette, borclu ve tek bilmek degil de, qullanmaq borclu ve Allağa şükür, şimdiki Meclis azalarıñ çoqluğı, belkim 100%, onı baqmaq kerek, ana tilimizni bile ve qullana, atta onı yahşı bilmegen birek Meclis azaları şimdiki bu işte problemanı yavaş-yavaş çezmege tırışalar ve ana tilimizde laf etmege tırışalar. Çoq güzeldir. Şimdi bizler em de Meclis azalarını, em de Qurultay azalarını, büyük qırımtatar bizim Kongressimizniñ azalarını de qırımtatarca laf etmege çağıramız. Bizlerge örnek oluñız, lütfen, bizler de em de siyasette iştirak etecekmiz, em de qırımtatar tilinde. Laf etecekmiz. Çoq sağ oluñız, Nariman bey. Teşekkürler. Alla razı olsun, dostlar. Qırımtatar Milliy Meclis reisimizniñ birinci muavini bizle canlı bağda edi, Nariman bey Celâl. Biz ise yayınımıznı devam etemiz ve ğaliba bizde nevbetteki musafir bar, degilmi? Ebet, Ediye Muslimova, Armançıq jurnalınıñ, dergisiniñ muarriri. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm, Ediye hanım. Aqşam şerifler mübarek olsun, dostlar. Cümlemizge. Nasılsıñız? Bayramımız, Ana tili künü bayramımız hayırlı olsun. Ne yapasız şimdi, nerde bulunasız? Aqmescitte, ana topraqtan size çoq selâmlar. Aleyküm selâm. Ve, ve elbette, bu bayram da degil, bu böyle, böyle künler er kün kerek olmaq, olmaq kerek bizim yaşayışımızda. Çünki bayram ne, o bir kün ola, bite, kite. Amma ana tili, onıñ saqlanmaq, ondan laf etmek, ondan işletmek, bu bizim er kün bir şimdiki zamanda eñ ağır, eñ büyük bir problem keçe. Ana tili, elbette ki, bizim atalarımıznıñ aytqanı kibi de, birinciden qorantadan ve balalıqtan başlay. Ve aynen bu yöñelişte siziñ Armançıq mecmuañız da çalışa edi, çalışmağa da devam ete. Faaliyetiñiz aqqında biraz biz, biraz biznen, bizlernen paylaşırmısıñız? Yani şimdi Armançıq mecmuası küçük balalar arasında, qırımtatar qorantaları arasında böyle populârmı? Ne qadar abuneciniz bar? Nasıl Ne qadar, vaziyetiñiz? Nasıl vaziyetiñiz umumen? Aqılımda bıltır Bir yıl evel siz meni bir davet etken ediñiz efiriñizge ve mende bir, nasıl, bir, men öyle qorqudan aytqan edim ve qorqu da degil, bu bir isterika kibi, jurnala yazılmaylar, amma men bile edim o zaman vot Üç biñ bu şimdik eki yarım biñ biz oldıq abunecilerimiz. Elbette, yıl-yıldan azlaşa. Men bilmeyim ne sebepten. Yoq, bilem, bilem, elbette, bilmeyim demek. Şimdi aqlımnı tikaran toplayım da, size añlatayım. Biz şimdik bile çalışqanda men birincide Kendime çeke edim. Añlatmayım yahşı, jurnal yahşı şekilde degil, onıñ içün abunecilerniñ sayısı bile çıqmay deyip. Amma şimdi añlayım, bu bizim gruppamıznıñ, bizim işçilerimizniñ qabaatı bir şeyde yoqtır. Bu armançıqnıñ sayısı, bu bizim ana tilimizniñ ağır vaziyeti, men onı er erde añlatam, onıñ köstergiçi. Çünki şimdi balalar, ana-babalar oqumasalar bu jurnalı, kelecekte Yañı dünya, Qırım gazeta, Yıldız mecmuamızı kim oqucaq? Ana tilinde biz şimdi laf etemiz efirde serbest, amma bir qaç yıldan soñ kim laf etecek, kim añlaycaq? Onıñ içün şimdikten, balalıqtan, baladan laf etseñ, onı ana tilinde oqusañ, soñ kelecekte bu endi açılır ve biler. Men er vaqıt, daa on yıl, bu yıl jurnalımıza on yıl tola, men daa on yıl evel dedim, biz bir urluq atamız toprağa, onıñ da adı Armançıq bala jurnalı. Ediye, Ediye hanım, sizlernen, sizlernen kim çalışa? Taqımıñıznı aytıñız bizlerge lütfen. Olar kimler aslında? Qaramanlarıñıznı aytıñız. Ebet, olar qaramanlar kerçekten de. Zera kim? Biz Zera hanımdan birinci künden, birinci sanından başladıq çalışmaya. Bu ressam. Şimdi bir yıldan berli bize qoşuldı komandamıza ekinci ressam bu Osman İslâmov. Yaş bir genç ressamcı, ressamımız. Soñ elbette bizim zolotoy fond, altın fondumız bar. Bu Münevver hanım Mecitova, o redaktorlıq yapa ve o endi bir 50 yıldan berli çalışa milliy matbuatlarda. O Özbekistanda da Lenin bayrağında çalışa edi. Ondan başlağan edi. Ve menim yardımcım Leyla hanım Alimova, böyle ufaq beş kişi çalışa jurnalda. Ya ne qadar şimdi abuneciniz bar mecmuağa? Eki yarım, eki yarım biñ. Bu yeterlimi? Bu çoqmı Yoq. sizince? Em biz böyle çalışmaya başla, baş, normal bir şekilde çalışmaq içün bir 5000-den lâzimdir. Amma biz onı 2015-nci senede bizde 6000, 6300 abunecimiz bardı. Bağ üzüldi. Şimdi Ediye hanım, biz sizni körmeymiz, bağ üzüldi, ğaliba. Amma kel beraber laf eteyik, eger de Ediye hanım, belkim, şimdi internet Qırımda zor, internetnen Qırımda zor. Aslında bilesiz, Qırımnen er vaqıt bağlanğanımız vaqıt ne içündir böyle problemler meydanğa kele. Men bazen tüşünem, tesadufmı acaba dep, ya da tesaduf degil, amma şimdiki şaraitlerni köz ögüne alacaq olsaq, tesaduf demek zor. Aslında balalıqta sende bar edimi bu mecmua ya sen qırımtatar kitaplarını oquy ediñmi balalıqta? Yoq, balalıqta bizde, men bala ekende ğaliba o mecmua daa çıqmay edi. Çıqmay edi. Çıqmay edi ğaliba. Amma Ediye hanım bizge bizlerge çıqtı. ayttı. Ediye hanım. Allo, eşitesizmi? Eşitem sizni. E, abonecilerniñ miqdarı 2000 ayta ediñiz ve keçken seneler 6000 olğanı vaqıt bu, yani normal olğanını bildirgen ediñiz. Ya mına siziñ fikriñizce ne içün bu qadar azlaştı abonecilerniñ miqdarı? Ne qadar, misal, aboneniñ fiyatı, bilmeyim, ğaliba o qadar çoq da degil para fiyatı. Fiyatı biñ, bilmeyim, 1700 ruble, bu ne qadar Dollar men añlamayım. 20, 20 dollar ğaliba. Bu, bu 25. yarım yılda Yıllıq. edi? Er, er ay çıqa, yılda, yılda 12 sanı. 32 sayfelik jurnal şimdi oldı, çünki birinci sayfeleri biz onı eñ yufaqlarımızğa, kencetaylarğa yaptıq. Olar birinci sanları yufaqlara, soñ ziyadece. Ve hususan bu, bile alsañ, bu aileviy jurnal. Çünki ana-babası da oquya bilir. Men qaç kere aytam, añlatam, qorantañızdan oturğanda, çay içkende, laf etkende alıñız, oquñız, balalarıñızı ögretñiz. Men Añlata, añlata, bilmeyim endi nasıl, belkim duşman da olğandırım bazı insanlara. Çünki olar bezeler, nasıl añlatmaq, nasıl tilsizge, tilsizni laf ettirmek, körsiz nasıl, kör adamğa köstermek ve qulağı eşitmegen insannı eşittirmek, nasıl? Ediye hanım, yaqında Ukraina devleti qırımtatar tilini populâr etmek içün ve inkişaf ettirmek içün kontseptsiyanı işletti. Siz aslında bu kontseptsiyanı baqıp çıqtıñızmı? Baqıp çıqtım. Begendiñizmi? Ve biz bir 20 yılğa, biz 20 yılğa, 20-25 yılğa keç qaldıq. Böyle kontseptsiyalar taa o zaman kerek edi yapmağa ve işlettirmege. Ebet, men er vaqıt dedim, latince keçmege, latince ögrenmege balalarğa kerek eñ yufaq soylarına, eñ yufaq kitapçıqlar kerek olaraq köstermege. Çünki şimdiki, misal, men kibi yaşlara, yaşımda, nasıl olar latince oquy almazlar, o zorluq çekerler. Sorañız, bizde jurnallar çıqa, gazetalar çıqa, Çoqusıları oqumay oluylarmı latince? Oquy almaylar. Onıñ içün bu eñ yufaqlarğa kerek, yufaq balalarımızğa kerek böyle kitaplar, renkli kitap, añlaşılğan kitap. Ve onda oña baqa, baqıp ana-babası da ögrene bilir. Çoq sağ oluñız, Ediye hanım. Bir şey degil. Çoq Siz sağ sağ oluñız. oluñız. Eminim, Teşekkürler. Armançıq jurnalını tek qırımtatarlar degil de, 2000 adam degil de, em ukrainliler, em ruslar, em de başqa milletler de oquycaq. İnşallah, böyle saatler kelecek. Siz de bizlernen oluñız, bizler de sizlernen olacamız er zaman. Bizler sağ ise oluñız. marafonımıznı. Ediye hanım Muslimova bizler Ebet. canlı bağda edi, Armançıq mecmuasınıñ baş baş muarriri. Bağışla, bizde endi bir qaç daqqa qaldımı, yoqmı? Yoq, Da. vaqtımız asılında yekünlenme yekünlense bile bu bölükte biz onı çoza bilemiz. Problem degil. O sebepten şimdi yayınımızğa bir musafirni bağlamaq içün iç bir problem yoqtır. Güzel. Bunıñ içün bizim efirimizde şimdi daa bir mediacı Seytcelil Halil buluna. Selâm aleyküm. Nasılsıñız, Seytcelil Selâm bey? aleyküm. Selâm aleyküm, Gülsüm hanım, Müslim bey. Müslim bey, Gülsüm hanım. Soñ işleriñiz nasıl ve tünevinki marafon Qırımda nasıl keçti? Dümen başında oturğanıñızğa köre işler yahşı bir yerge ketesiz. E, işlerimiz bir yoruq, pek yahşı degil, Allağa şükür deyik, sabır etemiz, mına, ve işte olğanına şükür deymiz. E, dümen başındamız, Aluştağa kezintiler, işte, ana, baar, baar nefesi endi kelmekte, duyamız, daa çoq, daa teren nefes almaq içün yalı boyuna ketemiz. Siz nasılsız? Maşallah. Bizler de pek güzelmiz. Tünevinki marafon nasıl olıp keçti? Teessuratlarıñıznen ve bir de bir güzel fikirlernen musafirlerden bizlernen de paylaşıp olursıñızmı, Seytcelil bey? Bizde tünevin saat ondan başlap saat üçke qadar, on beşke qadar QTVde, Crimean Tatars Club saytınıñ resurslarında, platformalarında marafon keçti. Bir sıra meraqlı musafirlerimiz subetlerimizge keldiler, qoşuldılar, qol tuttılar, ana tilimiz yañğıradı. Kene de onı inkişaf etmek içün, kene de onı unuttırmamaq içün yollarnı qıdırdıq, laf ettik. Ziyadece kene de sadece yañğırattıq tilimizni. Ve mence bu yeterli oldı. Ebet, evelkisi zamanları kibi olmadı. Çünki biz ATRda, Qırımda olğan vaqıtta daa büyük, daa salmaqlı işler yapa edik. Şimdi ise mına qolumızdan kelgenini yapamız. Daa ziyade biz degil, bizim işte müdirlerimiz, Elzara hanım, Lilâ hanım. Ya belkim bir de bir güzel fikirlerni ayttı musafirler, nasıl usullar bar bizim tilimizni canlandırmaq içün, neler yapmaq kerekmiz? Fikirler aynı, on yıl olğanı kibi, on yıl evel olğanı kibi bugün de bir fikir, bir yol, qoranta müiti, qorantada berilgen terbiye tek bu tilimizni saqlay bile. Çünki er şey adamlarğa bağlı. Ya aslında tünevin bu efirge azırlağanda men Seytcelil beyge telefon açtım ve dedim, bizlerde aslında qırımtatar tilinde olğan kontent, yani programlar çoqmı, degilmi? Ve şimdi daa bir kere soramaq isteyim, çoqmı sizge köre ve nelerni seyir etesiz? Qırımda men Crimean Tatars kene de Club saytnıñ prodakşnnıñ leyhalarını seyir etem, olar çıqalar ana tilimizde. Arada-sırada özüm yapmağa tırışam, mevzularnen bağlı yırlarımız mevzularınen saifelerde. Etni yapqan insanlar pek çoq, aytıp olamayım. O sebepten tırışamız, ne deyim. Yapılacaq. Ebet, ruslaşqanımız duyula. Bazı insanlar dey, halqımıznıñ 30-40 fayızı araplaşıp kite, qalğan 30-40 fayızı ruslaşıp kite ve tek on, on beş fayız, 20 fayızı qala. Mence, bilmeyim, böyle fikir doğrumı, yañlışmı, endi öyle qıymet kesken insanlarnıñ fikirlerini, laflarını eşittim. Amma öyle kibi sözlerge, laflarğa, tüşüncelerge çoq qulaq asmayıp, bir ümütlerge, ümütler ile yaşamağa devam etemiz. Bağ üzüle, ğaliba, çoq yaman sizni eşitemiz, ne yazıq ki. Alo. Alo. E, men sizni eşitem. Biz sizni pek yaman, ne yazıq ki, köremiz, amma daa böyle bir sualim bar. Mına siz gençler sırasında olğanıñız sebebinden, elbette ki, bu sual, mence, sizlerge de, bizlerge de çoq aktualdir. Mına nasıl tüşünesiz, küçük balalarnıñ diqqatını celp etmek içün qırımtatar tiline angi bir usullar qullanılmalı? Çünki olar zamanğa uya, e, yani bizim de zamanğa uymamız lâzim bir taraftan, amma bu zamanğa uymaq degende, yani Neni yapmalı, nasıl şekilde, nasıl bir ögrenüv, modernizatsiya usullarını çıqarmalı siziñce? Men tasil erbabı degilim, o sebepten tek öz örnegimnen yaş balalarğa yolnı köstere bilem. Misal, men çeşit saalarda bilgili olıp da, ana tilimni unutmayıp, yaşasam ve bunı kösterip yaşasam, mence bu, bu menim qolumdan kelgen bir yardım ola bile. Balalarnıñ terbiyelevinde, balalarğa doğru yol kösterüvinde. Boldı. Tasil, tasilnen men bağlı degilim, yazıq olsun. Belki bir vaqıtları işte institutnı bitirip ya da bilmeyim cemaat işlerinen daa çoq oğraşıp, bu kibi suallerimizge de cevap tapıp olarım. Aslında bizler bugün bütün bizim musafirlerimizge bir sual beremiz. Sizge de bu sualni bermege isteyim. Ukraina devleti ve vaqtınca işğal etilgen topraqlarnıñ reintegratsiya nazirligi yaqında qırımtatar tilni inkişaf etmek ve populâr etmek içün bir de bir kontseptsiyanı çıqardı. Siz onı baqıp çıqtıñızmı? Eger baqıp eger baqıp çıqtıñız, bir de bir sualleriñiz ya da teklifleriñiz peyda oldımı aslında? Oy, yazıqlar olsun, elbette, cail körünmege istemeyim, amma sizden birinci eşitem. Mına bu kibi leyhalar aqqında. Bizde mında bilesiñ, informatsion vakuum kibi. İşte mına ATR uyduda bar, ustanı çağıramız, işte bütün şeylerni keliştire, yapa, bir ay keçe, kene ATR yoq ola. Bir ay keçken soñ kene çağıramız ustanı, kene uydumıznı keliştire, yapa, soñ ATR kene başqa yerge köçe. Köçüre, köçüre, bazıda endi işte bağnı da, bağımız üzüle, yazıqlar olsun, o sebepten bu kibi haberlerden de Aslında, haberdar Seytcelil degilmiz. bey, aslında bu kontseptsiyada em de tasilnen bağlı olğan meseleler çezile bilir, em de, misal içün, genç ya da genç degil yırcılarğa olarnıñ yırcı, olarnıñ icatını destek etmek içün grantlar, ğaliba, berilecek, bundan soñ kontent içün. Aslında, eger de bu kontseptsiya kerçekleştirilse, inşallah, bir çoq güzel usullar endi peyda olacaq. Qırımda şu on, on beş fayız denilgen qırımtatar kontentni seçilgenler, olar neni bekley aslında, ne aqta programmalarnı bekley, neni seyir etmege isteyler? Sen daa yaqınca olarğa olasıñ, bunıñ içün, belkim, bu vaziyetni bilesiñdir. Qırım, halqımız, medeniyetimiz, şimdi bizde imkân, imkân, tek bir imkân qaldı, medeniyetimiz aqqında kontent yapmağa, tilimiz aqqında ve dülber Vetanımız aqqında, boldı. Eger evel zamanları bütün işte televizorda, bütün kanallardan, bütün işte radio dalğalarında siyaset aqqında laflar yükseldi. Şimdi endi siyasetni bu yerde olğanlar mence aqqında yayınlarnı, leyhalarnı bekleyler. Medeniyetimiznen bağlı. Mence, böyle kibi leyhalar çoqça olsa, bu bir de bir tarzda fayda ketire bilir qırımtatar olıp saqlap qalacağımızğa. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız, Seytcelil bey, bizle bağlanğanıñız içün. Afsus ki, Allah razı olsun. Körüşkence. Efirde körüşkence. Afsus ki, kerçekten de Qırımda internet bağı pek böyle problemli, meseleli. Amma aslında bütün bizim musafirlerimiz bugün bizge aynı şeyni ayttı, elbette qırımtatar tili yaşamaq kerek, elbette bu kibi kontseptsiyalar endi 20 yıldan evelsi olar, onıñ olması kerek edi. Lâkin eger de şimdi den bizler başlasa, başlasaq em de qırımtatarca bu studiyadan çıqıp laf etmege, em de bu kontseptsiyanı kerçekleştirmege, eminim, 50 yıldan soñ, 100 yıldan soñ, belkim bu problemler çezilir. Bu bir ve ekincisi, menim fikirimce, bir de bir şeyni ögrenmek içün ve ögrenmekniñ müim olğanını yazğan bir çoq vesiqalar işlep çıqarmağa mümkün ve bu vesiqalarda aqiqaten de bir çoq kerekli, bir çoq müim olğan, çoq doğru laflarnı, cümlelerni, metinlerni tizip kâğıtqa keçirmek de mümkün. Faqat müim olğan şey bu kâğıtta yazılğanlarnı alıp, amelge, ayatqa keçirmektir. Ve amelge, ayatqa keçirilüvi içün, elbette ki, insanda birinciden istek lâzimdir. Bu istek olmasa, ne qadar böyle bir areketler yapılsın, ne qadar kâğıtlarda doğru şeyler yapılsın, bularnıñ, ne yazıq ki, iç bir faydası olmaz. Onıñ içün bugün aqiqaten de bir çoq bizim studiyamızğa qoşulğanlar aynı şeyni de ayttı. Özümizden başlamalı. Er birimiz qırımtatar tilini ögrensek, er birimiz qırımtatar tilini inkişaf etsek, başqalarına añlatsaq ve teşviqat etsek, işte o vaqıt qırımtatar tili ğayıp olğan tiller sırasından çıqar dep ümüt etem. ATRni seyir etiñiz, qırımtatarca laf etiñiz. Körüşkence. Biz sağlıqlaşmaymız, sayğılı dostlar. Küçük bir müddetten soñra qaytacaqmız, faqat şimdi siziñ diqqatıñızğa Zaman informatsion programması seyir etiñiz. Körüşkence. Настане день, коли над Кримом знову майорітиме український прапор, і там знову буде можливо говорити, слухати і дивитись українською, кримськотатарською та іншими мовами без заборон та загроз життю. У представництві президента України в Автономній Республіці Крим привітали з Днем рідної мови. Там повідомили, що окупанти в Криму порушують право жителів півострова розмовляти рідною мовою і забороняють використовувати українську та кримськотатарську мови на окупованій території. Окупаційна влада Криму фактично заборонила користуватись українською, знищує українські медіа, школи та інші навчальні заклади. Така ж ситуація з кримськотатарською мовою. Маючи заяви та визначення окупаційної адміністрації про те, що вона є однією з офіційних мов, реальних можливостей використання мови та її розвитку на Кримському півострові немає. Про історію від її свідків. Учні Київської школи номер 90 поспілкувалися з тими, хто на власні очі бачив російську окупацію та бореться з загарбником щодня. Молодь цікавлять подробиці російського вторгнення і як це було зсередини, оскільки тоді, в 2014-му, їм було всього по 8-9 років. За всіма міжнародними стандартами це були бандити. Терористи, бандити, тому пірати, тому що озброєна людина, яка не має розпізнавальних знаків належності до держави, свого е, статусу, це бандит. А російські війська заходили саме так: жодного знаку, жодного жодних номерів. Найбільше учнів цікавить, як уберегти Крим від зазіхань після звільнення. Все починається з забезпечення прав корінного народу, пояснює Рефат Чубаров. Автономія 91-го року, каже, була компромісом з Росією і фактично російським анклавом. Тепер задача України створити умови для сталого розвитку кримських татар та українців після звільнення Криму. І тому за 23 роки ми мали всього там декілька шкіл українською мовою. За 23 роки на 500 тисяч етнічних українців Криму. І ми мали лише 14 кримськотатарських шкіл. І ми практично були там безправні з точки зору можливості впливати на кримську ситуацію, що етнічні українці, що кримські татари. Ми говоримо тепер, ну не тепер, ми говоримо завжди про національну територіальну автономію у складі Української незалежної держави. У Харкові СБУ затримала агента ГРУ Генштабу Російської Федерації, який намагався отримати документацію на український танк Оплот. Для цього затриманий намагався залучити співробітника Харківського державного підприємства, яке розробляло цей танк. Як зазначили у спецслужбі, зрадника затримали на гарячому, коли він мав отримати повний комплект технічної документації. Чоловіку повідомлено про підозру у державній зраді. Підтримати кримськотатарську мову можна вже сьогодні. Дитячий телеканал Ляле відтепер на Патреоні. Щоб нас знайти, заходь на сайт patreon.com. У пошуковому вікні набирайте телеканал Ляле і натискайте на нашу іконку. Після цього сайт запропонує приєднатися і вибрати рівень членства. Жертвуючи гроші, ви визначаєте рівень спорідненості з нами. Перший наречений і наречена. Вибравши його, ви жертвуєте 5 доларів. Другий дядько тітка. У цьому випадку сайт запропонує пожертвувати 10 доларів. 20 доларів можна пожертвувати, вибравши рівень брат. Вибравши рівень батьки, ви жертвуєте 50 доларів. Рівень бабуся дідусь це підтримка в 100 доларів. 200 доларів можна пожертвувати, вибравши рівень АТА. Це перекладається як предок. Після сайт вам запропонує авторизуватися. Це можна зробити і через електронну пошту або Фейсбук. І все залишилося лише перерахувати гроші. Станьте нашим патроном, підтримайте нашу боротьбу за повернення Криму та мову його корінного населення. Це робиться для того, щоб маленькі кримські татари не забули своєї мови, а навпаки, в комфортних умовах своїх гаджетів мали нагоду подивитись улюблені мультфільми, які для них дублюють кримськотатарською мовою професійні актори, співаки, громадські діячі та політики. Не володіє кримськотатарською, на жаль, молодь е, та діти. Е, Тому, е, дивлячись телеканал, ми можемо е, завжди слухати кримськотатарську мову. Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Saif ATR Qırımnıñ sesi yayında olmalı marafonı çerçivesinde Ana tili kününe bağışlanğan yayınlarımıznı seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, ve meslekdeşim Şevket Namatullayev çalışmaqtamız. Hayırlı aqşamlar! Bazı halqlar içün böyle bir bayram künüdir, ana tilini qayd eteler, ana tilimiz bar dep, belki bir merasimler, tedbirler keçireler, amma yazıq ki, bizim halqımız içün böyle bir bayram degil de, bizim halqımız içün bir matemdir, çünki yıl-yıldan ana tilimizde laf etken insanlarnıñ sayısı ep eksilmekte ve şimdilik bizler Bu tendentsiyanı tek toqtatmaq içün, tilimiz inkişaf ettirilmesi içün böyle bir usullarnı qıdırmağa tırışamız ve ne yazıq ki, böyle bir kelişken mehanizm alâ daa yoq, nasıl halqımızğa bu ana tiliniñ kerekligini añlatmaqnı alâ daa añlatıp ve bizler özümiz de tapıp olamayıq, ne yazıq ki. Ve keliñ şimdi musafirlernen bu Belki bizim muzakerelerni. musafirlerimiz añlatır, belki olar tapıp çıqarır ki, şimdi bu meseleler etrafında Çoq çalışmalar alıp barğan ve bu mesele etrafında bir çoq malümatları olğan insan bizle canlı bağda, Qırımtatar Milliy Meclis azası ve Qırım gazetasınıñ baş muarriri Bekir ağa Mamut. Bekir ağa, selâm aleyküm. Allo. Şimdi Fevzi Ya da, Mamutov ya, Odessadan şimdi bizde Fevzi bağlana. Mamutov bar eken. Odessada Qırımtatarları birleşmesiniñ reisi. Fevzi bey, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Selâm aleyküm. Fevzi bey, Aleyküm bizler selâm. mına ana tili aqqında laf etemiz. Bilgenimizge köre, siz Odessada böyle bir cemiyet qurdıñız. Anda qırımtatarlarnıñ sayısı çoqmı? Belki böyle bir tam sayısı bellidir? Yetiy bunda qırımtatarlar. Yavaş yavaş öyle bir konsolidatsion momentler yapayıq. Yetiy Bir degende ne qadar mına? 150, 200 adam vardır. Bular çoqusı Qırım işğalinden soñ çıqqan soylar ya da evel de bar ediler? Evel de bar ediler, amma şimdi bu 2014-nci senesi olğan şeylerden soñ, ebet, çoqça adamlar oldı bunda. Askerler bunda, bunda Qırımdan çıqqan askerler çoq, qırımtatarlar. Bütün qorantaları asker. Olar da maşallah bunda bize gelip, balaları yırlayıp, qırımtatar tilini ögrenip, öyle yaşay. Zaten bunı soracaq edim, mına, malüm olğanı kibi, eger insanlar, demek, qorantanen bir de bir yerge çıqsa Qırımdan, anda olar böyle kompakt olğan yerlerde, civarlarda yaşaylar ve balaları içün bir de bir, elbette ki, böyle, nasıl ayta, tögerekler bar, e, olarğa, bilmeyim, Medeniyet merkezleri olsun. Medeniyet merkezleri, bala bağçaları ve ilâhre. Mına, Odessada bu kibi medeniyet merkezler, bala bağçaları, tögerekler barmı, qayda işte Bu aileler balalarını berip, olar tilni ögrensinler, medeniyetni, sanatnı ve ilâhre. Men Odessaya keldim, mına, endi üç yıl olacaq, qısmet olsa. Bunda kelgende, bunda bir merkez yoq edi. Soñ yavaş-yavaş balalardan toplaşıp, Şey, küçük işlerden başlayıp, yavaş-yavaş bir merkez yapmaq o şey keldik, işte, yaptıq. Em de bunda öyle, bileysiz, neden başlayıq düşünip-düşünip keldik, işte, qırımtatar dilini ögrenmeye. Aldıq bir oca. Soñ başlandı, işte, bazar künü, er bazar künü bizde qırımtatar dersleri ketey. Onıñ içün episi yavaş-yavaş kelip, ögrenip, amma eñ men bellegen eñ öyle kerek şey, qorantalarda laf etmege kerek, ebet. Tek bazar künü kelip, bunda ne qadar o ders olacaq, bir-eki saat olsa da, soñ ketip kene balalardan öz arasından rusça laf etsek, soñ ögrenmeye, bilmeyim, ne qadar yıl kerek olacaq. Merkezge qatnağanlarnıñ sayısı çoqmı? Böyle bir meraqnen kelelermi ya da ana-babaları balalarını böyle bir mecburiyetnen ketireler, aydı balam, selâm aleyküm, aleyküm selâm, böyle bir adiy sözler ögrenmege imkânı olsun dep ketireler ya da balalar kerçekten de aveslenip kele? Yoq, balalar bunda kele, bunda bizde öyle bir birinci hatta bala bağçası, bağçaya oşağan yer bar. Soñ bizde Mefa oca bar, Mefa Umerov, o ögrete işte küçük balaları, soñ Appaz oca bar, o büyük adamlardan çalışıy, ögrete oları. Onıñ içün var işte bizde ne qadar 12 qoranta er er bazar künü keliy, amma bunda ukrain ukrain balalar da keliy, ukrain qız balalar da gelmeye başladı şimdi, olar da ögreniy. Amma men öyle körsem, bir dane bunda öyle bir Aleksey degen bala var, oña telefon açsañ, o senden qırımtatarca laf etmeye tırışıy, Bizim adamlardan laf etsek, episi bir eñ başından rusça başlaylar laf etmeye. O bizim istegimiz kerek. Mına Gülsüm hanım, bilmeyim, beş-on daqqa ögüne o şeyi söyledi. Adamlarda içinde istek olmasa, ne qadar ögren, ögrenme. Laf etmeyceksin sen qırımtatarca da, anglizca da, nasıl, nasıl tilden olsa da. Öyle bütün dünyada 6000 dil var, amma yarısı endi ölgen diller degen. Em de eñ ağırısı o bizim dilimiz de öyle. O, ondan bir şeyler elbette yapmaya gerek, amma birisine söylemeye sen yapmaq kereksiñ de, demeyip içün, onıñ içün biz başladıq balalardan, özümizden başlayıp, böyle bir dersler yaptıq. Baqarıq ne ondan olacaq. Mına şunı soramağa istedim, siz ayttıñız da, istek lâzim dep, qırımtatar tilini ögrenmek içün. Ya siziñ fikriñizce bu istekni uyandırmaq içün qalplerde, aqıllarda, tillerde ne yapmalı, nasıl böyle bir usullarnı teklif eder ediñiz? Men bellesem, mına bir güzel araba, er adam bir başqa er adamda bir güzel araba körse, o da öyle istey. Onıñ içün biz başqa milletlere baqıp, baqıñız, şimdi adlarını söylemeycemiz, başqa var bizim aramızda öyle milletler, kimin arasında olmasa, amma özüniñ dilinden laf ete. Laf etmese, biz, menim yaşayışımda öyle oldı, biz Amerikaya vardıq, onda bir taksi, taksist bizi aldı, bizim dostumız armen, armen bala. Ermeni, e. Olar, o, ya, olar öz arasında başladılar laf etmeye, anasa anglizca da kerekmey, bir şey kerekmey. O birisi Amerikada yaşay, bu Ukrainadan keldi. Olar laf etip, bir-birinizi, bir-birini añlayıp, ana bizim, bizde öyle olmay. Onıñ içün da, bekim da, onıñ içün bizim milletimizde o qadarlıq birlik yoqtırdır. Öyle biz, bizim başımızda, bizim canlarımızda episi bir ana tilimiz o qadarlıq yoqtır. O, onı kerek başqa milletlere baqıp, başqa milletlerden primer alıp, men öyle tüşüneyim. Çoq sağ oluñız, Sağ oluñız, Fevzi büyükten Mamutov. büyük teşekkürler. Amma şunı qayd etmege isteyim, Fevzi bey, men yañlışmasam, siziñ şiveñiz böyle maña yaqın şivede, bir Sudaq şivesinde laf etken kibisiñiz. Aqiqaten de şivelerni qorçalamaq da çoq müim. Çoq sağ oluñız şiveñizni saqlağanıñız içün. Doğru, Sudaq, Sudaqtan biz. Sağ Çoq sağ oluñız, ol, Fevzi Fevzi. bey. Fevzi Mamutov Odessadan, Odessa qırımtatarları cemiyetiniñ yolbaşçısı, mına üç yıl evelsi anda barıp, añladı ki, böyle bir cemiyet olmaq kerek dep, şimdi mına balalar içün böyle bir dersler keçireler. Keliñ, şimdi Qırımda yazılğan balalarnıñ böyle bir videosını baqayıq. Bu balalar ana tili ne olğanını, nasıl etip ana tilini ögrengenlerini ve ne içün ana tilinde laf etmekten utanmağanını añlatalar. Bu videolarnı Qırım Junior leyhası çerçevesinde çıqardılar. Ana-babalarğa, bu leyhanıñ yolbaşçılarına teşekkürler bildiremiz. Birinciden, olar böyle bir güzel sorav balalar arasında keçirdiler. Keliñ, bir balaydan başlayıq da, böyle çoq bir balalarnı bugün kösterecekmiz. Ana tilim, menim tilim. Birinci sözler ana tilinde işittim, Birinci sözler ana tilinde ayttım. Başqance olmay. Bizim qorantada anam ve baba biznen ana tilinde laf eteler. Milliy mektepte aftada eki kere ana tili ve qırım edebiyat ders keçe. Men tizenen kitap oquyım. Men sevem video baqmağa, amma biz içün ana tilinde video yoqtır. Utanmaq öz tilinden, öz vatandan, öz qorantadan, umumen utanmaq mümkünmi? Biz bizimki tilini yahşı bilmeyik, amma onı kerek ögrenmege, men bunı añlayım. Tilimiz yaşasın. Ana tilinde laf etmege ögrenmege kerek. Men saydım, künde bir, eki söz ögrenmek, yılda 700 söz bilecem. Millet tilsiz olmay. Maşallah bizim Sadece raqamlar mına, balaçıqlarımızğa. eñ azından bir-eki söz, demek bala, mektepke barğan bala bile ögrenip başlasa, on yıl devamında. Men bilesem, bu Seyran Üseinovnıñ luğatında olğan er bir sözni ögrenecektir ve inşallah qullanacaqtır. Böyle qolay, qolay usul qardaşımızdan. Şevket, men daa bir balaçıqnı, qızçıqnı şimdi beraberlikte diñlemege teklif etem. Arzı Nimetulayeva degen bir qızçıq bar, onı diñleymiz. Maña ana tili, bu eñ tatlı tili dünyada, çünki men qırımtatarım. Men ana tilini ögrenmedim. Men onı, men qaçan da evlât edim, men oldım, dünyağa kirdim. Men onı birinci eşittim ve birinci ögrendim. Başqa men tilini bilmeyim. Men özümniñ tilimden utanmayım. Ne içün meni utanmağa maña kerek? Başqa milletler özüniñ tilden utanmaylar, laf eteyler. Kavkazlar, azerbaycanlar, özbekler. A bizge kerek böyle hazar rusça laf etme. Qaçan bizge keleler musafirler, olar hazarca bizim balaçıqlar laf eteyler. Marşrutkağa oturasıñ, qırımtatar qartanalar özüni torunçıqlarnen qazahça laf eteler. Men böyle begenmem, men özüni tilde laf etecem. Menim arzum, menim qırımtatar tilini, ana tilini, yoq olmasın. Lütfen, lütfen, ana-babalar, qarbaba-qartanalar, Özüni balalarnen, lütfen, laf etiñiz qırımtatarca. Til olmasa, ne siz bolarsız yapmağa, men añlamam. Bizim dülber yırlarnı olmaycaq, şiirlerni, fesçikler, dülber anterler qayda olacaq, onı yoq olmaycaq. Ve bizim tilini qaçan olmaycaq. Nas biz bolacamız tilsiz? Yaşamağa naz. Til olmasa, armançıq olmaz. Til olmasa, gazetler olmaz. Lütfen, oquñız gazetler, armançıqlar, şiirler, yırlar. Çünki qaçan böyle yapasıñ, qırımtatarlar çoqça olacaq. Lütfen, böyle olsun. Sayğılı dostlar, mence mında qoşacaq da bir şey yoq. Mına Arzı qızçıqnıñ aytqanınıñ er bir lafı altında imzamıznı qoyamız. Atta biz, biz Şevketnen, Şevket de menden daa yahşı laf ete ğaliba. Arzığa büyükten-büyük maşallah ve türkiy dünyalarda böyle çoq müim bir ata sözü bar. Deyler ki, Ya böyle qartnı diñle, ya balanı diñle. Aqiqaten de, em qart ikmetli şeylerni ayta ve bala olğanına baqmadan, sekiz yaşına olğanına baqmadan, böyle eki daqqada halqımıznıñ kelecegi içün, şimdiki, yani zamanı, keçmişi ve ilâhre ve bütün böyle em siyasiy, em stratejik kerek olğan şeylerni Arzı degen qızçıq böyle eki daqqağa kirsetti ve ayttı, mence, mükemmel oldı. Ve Ayşeniñ bitasına da, Ayşe Nimetulayevağa teşekkürler bildiremiz. Bazı vaqıt Facebook saifede de Ayşeniñ videosını çıqara, böyle bir subetlerni yerleştire. Köremiz ki, qırımtatar tili qorantada yaşay, arzı da nege kerek olğanını, til neden, nege müim olğanını episini añlattı. Men bilesem, añlamağan adam endi olmağandır. Çoq sağ olsun, Arzı. Bizim yayınımızğa işe şimdi Mamure Çabanova qoşula, Qırım ailesi ocası. Mamure hanım, selâm aleyküm. Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar olsun. Sağ olun, Cümlemizge cümlemizge. hayırlı aqşamlar olsun. Qırımtatar tilimizniñ vaziyetini alacaq olsaq şimdi, yani Mamure hanım, ne aytarsız, nasıl bir seviyede şimdi bizim tilimiz? Ğayıp ola demek doğru olurmı? Elbette, ğayıp ola demek mümkün, amma mına böyle Arzı qızımız kibi qızlarnı körgende añlaymız ki, tilimizniñ kelecegi bar ve böyle Arzı kibi qızlar çoqça ve balalar olsa, elbette, tilimiz yaşaycaq, tilimiz olacaq, inkişaf etecek ve çoq yıllar devamında dan ğayıp olmaycaq. Amma, yazıq ki, böyle Arzı kibi qızçıqlar çoq degil. Ve onıñ içün bunda, elbette, biz, ocalar, elbette, qorantalar, ana-babalar bunıñ içün çalışmaq kerekmiz ve balalarımızğa, bizim kelecek nesilimizge yardım etmek kerekmiz, kelecekte tilimiz ğayıp olmasın içün. Bilemiz ki, Qırım ailesinde oca olaraq böyle raatlıq künleri ve bir de bir iş künü de dersler keçirile, balalar toplaşa. Bundan evel Odessada yaşağan Fevzi Mamutovnen laf ettik, olar da böyle bir kiçkene merkez yaptılar. Qırım ailesi ise endi beş yıllığını, yañlışmasam, qayd etti, yüzge yaqın bala qatnamaqta. Mında Kiyevde qırımtatar müiti saqlanması, asıl da böyle yapılması içün fursatlar peyda oldımı? Balalar Qırımda olğanı kibi müitni duyalarmı? İşte biz, elbette, qolumızdan kelgeni qadar bunı yapmağa tırışamız. Men özüm Qırım ailesi merkezinde eki yıldan berli çalışam. Ve, elbette, büyük qıyınlıqlarğa rast kelemiz, çünki, birinciden, biz mında balalarımıznı latin urufatında ögretmege tırışamız ve bu yerde bizge, elbette, kitaplar yetmey, malümat çoq degil. Onıñ içün bütün derslerni, bütün vazifelerni, er şey yapqanımıznı biz, ocalar, özümiz azırlaymız, özümiz bunı episini yapamız. Yani latin urufatında ögretmek içün şimdi böyle bir programmalar işlep çıqarılmadımı? Siz bu programmalarnı özüñiz tizesiñizmi? Nasıl demek? Programmalar elbette degil, amma biz şunı da alamız manasında, e, yani bütün ne derslerni özümiz azırlaymız, nasıl sarf berecekmiz, e, bunı bir tertipke ketiremiz, yani nasıl mevzular berecekmiz, bu sarfnı bu mevzularğa kirsetemiz, e, ve beraberlikte böyle interaktiv, meraqlı şekilde bu derslerni keçirmege tırışamız, çünki elbette Biz bilemiz, mına bu Qırımda şimdi e olğan kitaplar ve asılında kirill urufatınen yazılğan episi kitaplar, olar böyle eski şekilde yapılğan. Şimdi anda pek çoq sarf ve bir meşğuliyet e yanında berile. Amma böyle biz de mektepte böyle oqudıq. Şimdi biz ise biraz mına böyle zemaneviy şekilde, mına bu ingliz tilinde olğan ders kitapları kibi öz derslerimizni özümiz azırlap, mına böyle şekilde keçirmege tırışamız. Ve şimdi mına bu sene Qırım ailesi teşkilâtı biz bir leyha yazdıq ve destek qazandıq. Bu Kanada elçiligi tarafından desteklene. Şimdi ocalarnen beraber biz azırlaymız mına böyle A bir, A eki ve B B bir seviyelerini altı yaşından 12 yaşqa qadar mına böyle balalar içün ders kitapları ve defterlerni qısmet olsa azırlaycaqmız ve kelecek sene olar endi derc etilecekler. Yani bular da mümkün aytmağa bizim yapqan derslerimiz esasında olacaq. Yani olar da anda kirsetilecek, mına böyle beraber olacaq latin urufatı. Bu qullanılmalarnen tek Qırım ailesine qatnağan balalar qullanıp olacaq ya da böyle bir internet ağlarında da tapıp, belki Qırımda yaşağanlar, Herson vilâyetinde bir çoq vatandaşımız, balalar yaşamaqta, olar da qullana bilecekmi? Baqıñız, Qırımğa kelgende men şimdi bunı aytıp olamam. Ne içün? Çünki biz bilemiz ki, Qırımda latin urufatı yasaqtır. Anda kirill urufatınen ögreneler balalar ve tek balalar degil, e, bütün matbuat, kitaplar, mına bu bütün er şey kirill urufatınen. Onıñ içün anda nasıl olacaq men daa bilmeyim, amma mında, elbette, ilk nevbette bu bizim merkezimizniñ balaları ve yaqında keçken sene siz hatırlaydırsıñız, Qırım ailesi bir Qırım ve qırımtatarlarnıñ tarihı adlı kitabını derc etken edi. E, onı siz qırımtatar tiline çevirdiñiz, doğrumı? Bu kitabnı men tercime ettim. Tebrikleymiz sizni bu şu sırada. Çoq sağ oluñız yapqan faaliyetiñiz içün. Allah razı olsun. Ve mına bu kitap kibi o tek bizim merkezimizniñ balaları içün degildi. İlk nevbette, elbette, bizim balalarımız olacaq, amma soñ planlaştırıla bunı Ukraina boyunca belki de diger merkezlerge, diger mekteplerge ve qısmet olsa, asılında mına bu şimdi tasil Nazirligi tarafından eger de er şey doğru bir tertipke kelse, belki de mekteplerge de ne yerde bizde qırımtatar tili ögrene ya da ögrenilecek, belki de anda da olar soñ berilecekler. Mamure hanım, şunı soramağa isteyim, mına biz Şevketnen bir qaç müddet devamında endi bu meseleni yayınlarımızda muzakere etemiz ki, biz mektepte qırımtatar tilini ögrendik, amma biz kirill urufatına ögrengen edik, yani böyle biraz old school kişilermiz Şevketnen. Ve şimdi körgenimizge köre, böyle latin urufatı şimdi teşviqat etile. Siziñ fikriñizce, latin urufatınıñ kirillitsanen qıyaslanğanı vaqıt hususiyetleri ve incelikleri ve daa güzelligi neden ibaret? Yani ne içün latin urufatına keçmeli? Bu bizlerge ne bere? Men de siz kibi old school andandırım. Kirill urufatınen ögrendim ve doğrusını aytsam, endi Üç yıl evelsi mına böyle bütünley latin urufatına men tek üç yıl evelsi keçtim. Yani evel maña da biraz böyle qıyın oquması, yazması körüne edi. Amma soñ mına böyle men de dersler berip başlağan soñ, talebelerimnen çalışıp başlağan soñ añladım ki, birinciden, elbette, biz latin urufatınen ögrenecekmiz, çünki bu, birincide, bu bütün türkiy dünyağa bizge yolnı aça. E, elbette, biz Olarnıñ, belki de, kitaplarını, e, bazı tam haberlerini ya da malümatnı oqup olaycaqmız, olarnı añlap olacaqmız ve aynı şekilde olar da bizni, yani birincide, elbette, bu türkiy dünyağa yaqınlaşmaq içün. Amma şunı aytmaq isteyim ki, elbette, eger biz kirill urufatını bilsemiz, e, latin urufatına keçmesi ağır, ağır degil. Yani anda Elbette, ne içün latin urufatı yengilce, çünki mına bu çoqusı balalar da şimdi añlamay, e, olar yani köreler, mına bu q arifi bizde bar, e, n arifi bar, ğ ve elbette bu kiril urufatınen bu bir ses, amma eki arif, eki arif, e, amma bir ses. Eger de biz şimdi, yani menim altı yaşında, yedi yaşında talebelerim, olar şimdi birden latin urufatınen ögreneler ve olarnıñ ögünde böyle sual peyda olmay, A nasıl bu k ve hattıdan bir işaret yanında k, qım, hım nasıl oqulacaq ya da bu k arifi? Yoq, olar birden köreler bu arifni, sen añlatasıñ bu k arifini olğanı, e, qabaq, misal olaraq. Ve olar mına böyle c arifinen de aynı. Çünki kirill urufatınen ögrengen balalar, olar başında qıyınlıqlarğa rastkeleler. Mına bu c arifini olar dj dep oquylar. Dj dep, e. E, latin urufatı olsa, bir arif, bir ses, c. Ve olar birden añlaylar, alışalar ve böyle ögrenip, elbette, telâffuzı, telâffuzı bu yerde doğru başından ola. E, ve yazılışında da, elbette, bu qolaylı ve yengilce, doğruca. Onıñ sesi ve arifleri. Qırım ailesi teşkilâtında şimdi ne qadar balalarğa ders beresiñiz ve olarıñ yaşları ne qadar? Bizde aslında Qırım ailesinde eki qırımtatar tilinden ocası bar. Bizde yani balalar men ve Elmira Kurtullayeva, daa bir ocamız. Men çalışam ufaq balaçıqlarnen, bu dört-beş yaşında. Mında asla başqa programma demek mümkün. Olarnen sen uydurasıñ nasıl oyun şekilde, nasıl yırlap, masallar belki de kösterip, böyle tilni ögrenmek. Soñra bar endi altı, yedi, sekiz yaşında balalar, yani bu birinci, ekinci sınıflar, bular da menim balalarım. Mına olarnen biz endi latin urufatını ögrenemiz, yazamız, oqumağa bilemiz, olar endi biraz oquylar. Ve menim eñ büyük gruppam bar, bu endi on eki yaşından on yedi yaşına qadar balalar. Ve mına men bilesem, eñ qıyınca olarnen çalışmaq. Ne içün? Çünki küçük balalarnı, e, men olarnı şimdiden ögretem mına bu latin urufatına. Büyükleri ise alıştılar, bile ediler kirill urufatını. Şimdi men olarnı eki yıldan berli mına bu latin urufatına endi keçirmege zorlanam degil, amma olarnı keçirmek ve alıştırmaq içün bu urufatqa, men bilesem, daa vaqıt kerek olacaq. Yani ufaqlarnen başından başlasaq, mına böyle qolayca. Ve eki bizde ortancı gruppa bar, bu endi doquz yaşından on eki yaşqa qadar, bu menim gruppalarım degil. Anda da bizde eki gruppa bar, ortancı balalar. Yani beş gruppamız şimdi bar. Çoq sağ oluñız, Mamuriye hanım, işleriñizde muvafaqiyetler tileymiz. Büyükten-büyük teşekkürler. Qırım ailesi vatandaşlıq teşkilâtınıñ ocası Mamuriye hanım Çabanova bizle canlı bağda edi. Biz şimdi Qırımnen bağlanacamız, amma bundan evel keliñ de Qırımda Qırım Junior teşkilâtı tarafından, birleşmesi tarafından yazılğan balalarnıñ añlatmalarını diñleyik, ana tili olar içün ne olğanını ve nasıl etip ana tilini ögrengenlerini. Keliñiz, soñ ise subetimizge keçerik. Biz qırımtatarlarmız. Bizim ana tilimiz bu qırımtatar tili. Ana tilini men balalıqtan eşitem. Biz qorantamızda tek ana tilinde laf etemiz. Tuvğan til, bu bizim urf-adetlerimiz ve medeniyetimizdir. Men qırımtatarım. Bu menim ananıñ, babamnıñ tili. Bu menim tilim. Küçük olğanda, bebek olğanda anam maña anam tilinde anneni yırladı. Anam tilinde masallar oqudı. Men pek sevem ana tilimi. Ana tilinde biz kitaplar oquymız, multfilm baqamız, şiirler ezberleymiz, kitaplar oquymız. Qırımtatar tilinde mecmualar oquyım. Balaçıqlar içün Armançıq Armançıq mecmuasını oquymız. Gazetalar oquy ana tilinde babam. Biz internetten ana tilinde videolar baqamız. Çünki men pek sevem ana tilimi. Çünki men kimseden utanmayım, ana tilinde laf etem. Ana tilinde çoqça kitaplar olsun. Menim dostlarım episi ana tilinde laf etsin. Evlerde er şey ana tilinde olsun. Yaşasın bizim Vatanımız ve bizim ana tilimiz! Men istedim söylemek, ana tilinde pek çoq kitaplar neşir etilsin, teleperedaçalar çoqlansın ana tilinde, çoq multikler ana tilinde olsun. Menim bütün dostlarım ana tilini bilsin ve meni añlasınlar. Ana tilim inkişaf etsin. Bizim halqımız episi ana tilinde laf etsin. Men er kesnen ana tilinde laf etmek tırışam. Men ister edim, bizim ana tilimiz coyulmasın, inkişaf olsun ve er kes ana tilinde laf etsin. Eñ tatlı şey, eñ tatlı şey qırımtatar tilimiz. Eñ tatlı şey qırımtatar tilimiz, bu Karaçüller, ağa-qardaşlar, dört tane, dört taneler, üç qızçıq, bir oğlan, mına episi ana tiliniñ müimligi aqqında bizlerge ve seyircilerimizge añlatmağa tırıştılar. İnanam ki, er kesge olarnıñ aytqan fikirleri, tüşünceleri barğandır, añlağandırsıñız. Şu sırada Bu diñlegen balaçıqlarımıznıñ ana-babasına da büyükten-büyük teşekkürlerni bildiremiz. Em böyle şekilde balalarnı yetiştirgeniñiz, tilni ögretkeniñiz içün aqiqaten de pek qıymetli. Mında bütün qırımtatar halqı adından sizlerge teşekkürlerni bildirmege isteyim. Mence, bütün qırımtatar halqı qarşı çıqmaz. Qarşı çıqmaz, ğururlanmaq kerek böyle qorantalar, böyle terbiye bergeninen. Çoq sağ oluñız. Yayınımızğa ise Qırım gazetasınıñ muarriri Seran ağa İbraimni bağlamağa isteyim şimdi. Seran ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Baqqandırsız, balalarnı eşitkendirsiñiz, zevqlandıñızmı biraz? Avle balaçıqlarını körsem, kelecegimiz olacağına ümüt tekaran besleyler. Sağ olun, böyle leyhalar azırlağanıñız içün. Seren ağa, mına til meselesini muzakere etecek olsaq, siziñ fikriñizce, bugün qırımtatar tiliniñ alını nasıl tasvirler ediñiz? Gülsüm hanım, mına bu halqnı halq olaraq saqlaycaq til, din, Vetan deyler. Bular episi müim halqnı saqlamaq içün. Amma men bularnıñ içinden eñ müimin til dep sayam. Ne içün degende, mına bir bir yedi-sekiz yıl evelsi menim elime Bagrat Şinkubanıñ kitabı tüşken edi, Kubık halqı aqqında, Posledniy iz uşedşih. Anda çar Rusiyesi, çar Rusiyesi bu Abhaziya topraqlarını zapt etkende, olarnı öyle alğa qoya, olarnı boysundırmaq içün ya da siz Kuban çöllerine keteceñiz, ya da Türkiyege keteceñiz dep usul qoyalar. Olar endi Türkiyege ketsek, biz iç olmadım dinimizni saqlarıq dep saylaylar Türkiyeni ve anda bütün ufı halqı anda köçeler. Amma anda asırlar devamında şu ubıq halqından bir adam qala, Zavurkan degen adam, bu da soñ keçine, bütün bu olıp keçken vaqialarnı yazuv şekilde qaldıra. Onda abhaz şairi, yazıcısı Bagrat Şinkuba tapıp, kitap çıqara. Aytacağım, bütünley bu ubıq halqı Vatanına, dinini saqlaycaq olıp Türkiyege kitip, halqını da ğayıp etti. Onıñ içün, amma alsaq çingenelerin, çingeneler özü Hindistanda peyda olsalar da, olar bütün dünyağa darqalğan, amma Vetanı yoq olsa da, olar tilini saqlaylar. Men aytacağım, mında bu din, Vatan, olar episi müim, amma bulardan da içinde eñ müimi bu tildir. Çingeneler aqqında ayttıñız, belki bizge kerçekten de çingenelerni bizlerge celp etip, bir master-klasslar keçirseler. Men de şaşam, bizde Qırımda köyde yaşağanda ekdane böyle bir tabırda yaşay ediler, olar asla, demek, özara rusça laf etkenini eşitmey ediñ. Keçesiñ, öz tilinde laf eteler, bir evge muracaat etecek olsa, o zaman tek rusçağa keçe ediler. Demek, kimse añlamaydı, ne aqqında laf eteler. Kiçik balalar eki-üç yaşına laf etip başlağan, tek ana tilinde, bu çingene özleriniñ tilinde laf ete ediler. Olarnıñ nasıl bir, deyim, ğayesi bar edimi, nesi bar edi, men añlap olamayım, çünki bizlerde, biz böyle bir büyük halq edik de, coydıq. Çingeneler bir kiçik böyle bir taborlarnen yaşaylar, mektepi yoq, bir şeysi yoq, amma tilni saqlaylar. Olarğa ne yardım ete? Aslında bu çingeneler fenomeni çoq meraqlı bir fenomen, çünki bütün dünyada öyle zaten, Qırımda sadece degil, bütün dünyanıñ ülkelerinde yaşağan böyle küçük taborlarda çingeneler özleriniñ tillerini saqlamaqtalar. Eki, Şevketniñ aytqanı kibi, eki, üç kişi olsa bile, yani bu fenomenni siz özüñiz añladıñızmı? Belki bizden, bizge andan bir, bilmeyim, Tecribe olardan almaq. tecribe çıqarmaq kerek. Siz, siz, belki mına bu şimdi til saqlav meselesini kerçekten Şevket bey aytqanı kibi, belki olarnı celp etmek kerek. Olardan ögrenmek kerek. Mına olarnıñ institutları yoq, mektepleri yoq, amma olar öz tilinde laf eteler. Amma bizim halq, bizim halqımıznıñ arasında öyle soyları bar, rus, ana tilinde laf etseñ, açuvlanğan kibi olalar. Öyle qorantalar da bar. Men deycegim, eñ esası, ebet, aytalar, qorantadan başlamaq kerek, balalıqtan, o doğru. Amma qorantada eñ birinci milliy añ, milliy duyğu olmaq kerek. Milliy añ, milliy duyğu olğan qorantağa anda Til meselesi, Vetan meselesi, halq meselesi turmay. Ana o epsini qaplap ala, milliy olğan qoranta. Anda olar balalarını endi özleri, onı kimse mecbur etmesen, balalarına laf etmege tırışar. Eñ birinci bizge milliy añnı aşlamaq kerek qorantalarğa. Mına şimdi, mına UNESCO malümatlarına köre, mına dünyada yedi biñe yaqın tilden eki yarım biñi havf astında deyler. Çoq teessüf ki, bularnıñ sırasına bizim halq da kire. Amma mına bu, nasıl deycegim, bu ana tilini saqlamaq bile kontseptsiyalarını ATR kanalı Qırımda olğanda yañı-yañı leyhalar ile mına bu tercime, mültfilmler tercime etile edi, yañı leyhalar ana tilinde tekaran ana tili inkişaf etkeni körünip başlağan edi, duyula edi o. Amma Ukrainağa ketken soñ, ebet, anda maddiy taraftan da çoq zorluqlar çekesiz siz. Bu, buna, ebet, mındaki ükümet de yardım ete, bizim tilimizni ğayıp etmege. Amma bu kütleviy haber vastaları da çoq müim rol oynay ana tilini ögrenüvinde. Em de, birinci nevbette, devletçilik. Bizim, ebet, devletçiligimizni beklesek, Bu, onıñ içün küreşmek kerek. Amma devletçiligimizni mına bugün de bugün biz ana tilinen tiklemek kerekmiz. Ana tili ğayıp oldımı? Misal içün, din, dinni saqlap qaldıñ, amma tiliñ ğayıp ettiñ. Sen halq olaraq endi coydıñ, sen musulman olaraq qalasıñ. Sen musulman ol. Mına musulman memleketleri bar, araplarnı alın, anda qaç arap tilleri bölük nemeleri bar, şiveleri. Alın türkiy Musulmanları, türkiy tiller musulmanı. Olarnıñ da öz qazaqları, özbek, azerbaycan, episi musulman, amma olarnıñ özleriniñ tili bar. Amma böyle tilleri olmasa, olar musulman olacaq, olaraq qalacaq. Onıñ içün bizge bu halqımıznı saqlamaq içün bizde, ebet, tilin, tilin, tilin inkişaf etmek kerek, tilini menimsemek kerek, tilini aşlamaq kerek. Tilini aşlamaq içün de Eñ birinci milliy añnı, milliy duyğunı aşlamaq kerek balalarımızğa, qorantalarımızğa, halqımızğa. Seren ağa, böyle şey soracaq edim, keliñ de böyle bir mesülietli, deyim, qabaatlı degil de, mesülietli insanlarnı belgilemege tırışayıq. Sürgünlikten soñ alsaq, Bu dört nesil ola, demek, endi dünyağa keldi. Birinci nesil, bu bizim bita-qarbalarımız, bu yigirminci, otuzıncı, qırqıncı seneleri doğğan insanlar, olar 100% ana tilini bile edi. Ekinci nesil, bu bizim ana-babalarımız, demek, ellinci, altmışıncı, yetmişinci seneleri. Soñ üçünci nesil bizler, endi dörtünci nesil bizim balalarımız. Qaysı bir nesil böyle bir hata yaptı da, kelecek nesilge ana tilini aşılatıp olamadı? Sizcesine, mesüliyetli qaysı nesil mesüliyetlikte şimdi? Mesüliyetli, menimcesine, Şevket bey, mesüliyetli mına sen sayıp keçken nesilden üçünci nesil. Çünki ana, bala, ana, sürgün olğan bitalarımız, qartanalarımız, qartbabalarımız, olar sürgün olundı, mından tilnen kettiler olar. Olar mına cenkten evinde, evel mında qırımtatar tili müiti üküm sürdi. Mında olğan mına babam, rahmetli babamlar hatırlay edi, ruslar, diger milletler de bizim tilde laf ete ediler. Amma olar ketken soñ olar öz tilin, ana tilinen kettiler. Olar öz balasına, olar rus tilini bilmediler, öz balalarınen ana tilde laf etip, ana tilini aşıladılar balalarına. Amma ondan soñki nesil endi, bu endi ebet anda böyle edebiyatımız yoq edi. Ondan soñki nesil endi başqa tillerge alıştı, başladılar rus ve diger millet tillerinde laf etmege. Mına menimcesine bu üçünci nesil mesüliyetlidir bunda. Amma üçünci nesilden soñ cezasını çeke dörtünci nesil. Mına bizge bu şimdiq mına bu mına çoq güzel böyle leyhalar balaçıqlardan azırladıñız, azırlandı. Mına bu balaçıqların bizge ep arttırmaq kerekmiz. Mına arttırmaq kerek degende, mına matbuat aqiqaten de bu meselede çoq müim. Mına Qırımda qırımtatarlarını, qırımtatar tilini inkişaf ettirmek, teşviqat ettirmek içün yeterli derecede matbuat vastaları, yani qırımtatar tilinde yazğan matbuat vastaları mevcutmı? Mında şimdi Yıldız mecmuası Qırım gazeti, Yañı dünya gazetası qaldı. Bir de balalar içün Armançıq mecmuası çıqa. Ebet, bu az. Em de mında Qırımda işte mına bu buların milleti çıqsa da, onı çoqsu halq buna nem etmey, boysunmay. Milletine, Vetan sevdasına. Mında müitin yarat, Mında, ebet, devletçiliknen çoq şey bağlı, amma devletçilik olsa, mında nasıl işandırdı, bular kelgen soñ işandırdı üç til devlet tili olaraq, amma o birisi kütülmey, ukrain tilini ğayıp ettiler, bütünley derslerini alıp taşladılar. Bizim til ğayıp olmaqta, çünki mecbur ile bular kelgende arizalar yazdıra ediler, biz qırımtatar tilini ögrenmege istemeyik dep arizalar yazdırta ediler, bizim halqımıznıñ ana-babalarına. Çünki olar eger tim üç devlet tilini ilân etkeni kibi oların amelge keçirgen olsalar, olarğa isteysiñmi, istemeysiñ, üç tilde bile bir arizalar olmaq kerek, üç tilde diger milletlerni ögretmek kerekler. Amma bu tek sözde oldı, amelde bu şey yoqtır. Mında şimdi eñ esas özleriniñ tillerini olar inkişaf eteler, amma diger tillerini yavaş sıqlaştırmaq, ğayıp etmege tırışalar. Men özüm de hatırlayım, 97 senesi mektepke barğan edim, 98-nci seneden, demek ekinci sınıfqa barmastan evel qırımtatar sınıfları açıluv böyle bir programması Qırım boyunca başlanğan edi, demek bizim köyümizde de qırımtatar mektebi açılğan edi, o zaman, demek ana-babalarğa, qırımtatar balalarınıñ ana-babalarına kelip ariza yazdırta ediler, balalarıñıznı beriñiz dep, çünki biz birinci sınıfnı rus tilinde oqudıq, ekinci sınıftan başlap böyle bir imkân açıldı, amma bazı insanlar Bazı ana-babalar qorqa edi balaların bermege, demek çünki böyle bir telükeler ayta ediler, qırımtatar sınıfına barsa rus tilini az ögrenecek, demek rus tilini zayıf bilecek, amma Allağa şükür, rus tilini de, ukrain tilini de, qırımtatar tilini de ögrendik, demek bir şeyge, bir şey de keder etmedi. Sizcesine, qırımtatar tilini şimdilik yaşlar arasında populâr etmek içün nasıl bir usullar bar? Usullarını men, men, menimcesine aytam da, kene de bu er bir insannıñ özünen bağlı, Şevket bey. İnsanda olmasa, aytam da, bazıda mına bu rus tilinde semetdeşlerimiznen laf etece, laf etseñ rus tilinde olar açuvlanğan kibi olalar. Özümizden bağlı. Mına men bir misal ketirmege isteyim. Mına bu halqımız ağır, ağır alda qalğanda halq birleşe, teessüf ki. Mına ukrain devrinde, mına Qırım-Ukraina devrinde yaşlar arasında böyle bir milliy simvolika taşığan, bayraq, maşinasına bayraq qoyğan yaşlarnı körmez ediñ. Amma ağır alda qalğanda, mına şimdi Allağa şükür, yaşlarımız bu milliy simvolikalarnı taşıylar, gimnimizni diñleyler, tırışalar. Mına bu ağır alda qalğanda halq birleşe. Tek aran bir boşaştırsañ, halq başlay özcesine neme. Soñ, mına çoqusı bizim iş adamlarımız bar. İş adamları çoqusı para peşinden. Ebet, o da kerek, onsız yaşayış yoq. Amma paradan ğayrı, para, sen o bir dünyağa paranı alıp ketmeyceñ. Kefen cebi yoq. E, e, doğru aytasıñ, Gülsüm hanım. Mında halqıñ içün yardım etmek kerek, halqıñnı saqlap qalmaq. Halqıñ saqlandımı, sen de saqlandıñ. Eger keçinseñ bile, halqıñ seni hatırlaycaq. Seniñ parañ seni hatırlamaycaq. Onıñ içün mına bu iş adamlarına da, ebet, muracaat etmek kerek, bu til inkişafına öz isselerini qoşsunlar. Soñ mına iş adamları, Böyle, men diycegim, erbaplarımız, ziyalılarımız, oların eñ ziyade ana tilinde qonuşsalar, bütün, işte, ebet, ağır vaziyet, amma bütün mına bu halqnı saqlamaq içün tırışmaq kerekler, er taraftan bu tilin saqlamağa, halqnı saqlamağa. Ana tilin saqlasaq, biz, ebet, Vatanımıznı da saqlarıq, devletçiligimizni qurarıq tilnen. Amma til ğayıp olsa, menimcesi, men bu teessüf ki, millet de ğayıp ola bile. Ebet, dinni saqlasa bile. Büyükten büyük teşekkürler, çoq sağ oluñız, Seyran ağa, amma men ümüt et. Eger mümkün olsa, men şiir yazğan edim til aqqında, men oquyım da. Buyurıñız, buyurıñız, çoq memnün olurıq. Devletimizni Vatanda ana tilnen qurayıq. Milletim ana tilinen Qırımda asıl olğan. Hanlığım ana tilinen devletimizni qurğan. Qırımnıñ er köşesinde tilimiz üküm sürgen. Mında yaşağan milletler tilimizde laf etken. Ana tilde Vatanımnıñ dağ-qayası añılğan. Çatır dağnıñ töpesinden tilimiz yañğırağan. Qara deñiz yalısınen öz tilinde körüşken. Sürgünlikte ana tilge sadıq olıp yaşadıq. Ezseler de, boqsalar da tilimizni saqladıq. Halqımıznıñ negizidir baldan tatlı tilimiz. O bizim keçmişimizdir, em de kelecegimiz. Baltalanğan tilimizge ölmege yol bermeyik. Zengin ana tilimizni ğayırdan biz tikleyik. Öz tilini ğayıp etken millet olıp qalmayıq. Bir zamanda qoqu saçqan çeçekni qurutmayıq. Ana tilini ana kibi can-yürekten seveyik. Geceleri tüşümizde ana tilini köreyik. Ana tilimizden yatıp ana tilnen turayıq. Ana sütünen evlâtqa ana tilini aşlayıq. Ana tilde tüşüneyik, oquyıq em yazayıq. Ecdatlarday ana tilge sadıq olıp yaşayıq. Bülbüllerniñ hoş sesleri tilimizni añdırsın. Asret olğan Vatanımız tilimiznen yaraşsın. Tilimiznen ğururlanıp daim ögge keteyik. Ana tilni bayraq etip köklerge kötereyik. Tilimizden utanmayıq, ayaq astı almayıq. Devletimizni Vatanda ana tilnen qurayıq. Sağ olun. Siz çoq sağ oluñız, çoq mükemmel şiiriñiz içün, Seyran ağa. Men ümüt etem, böyle insanlar siz kibi olğance, sizden daa çoq böyle insanlar olğance bizim tilimiz inkişaf eter ve ğayıp olmaz. Büyükten-büyük teşekkürler bizle bağlanğanıñız içün. Sağ oluñ. Seyran ağa İbraim, Qırım gazetasınıñ muarriri, biz ile şair, biz ile canlı bağda edi. Nevbetteki musafirimizni taqdim eteyik. Kene de jurnalist Zera Bekirova biznen şimdi canlı bağda, Nenkincan mecmuasınıñ baş muarriri. Zera hanım, bizni eşitseñiz, selâm aleykum. Selâm aleykum, Zera hanım. Aleyküm selâm, hayırlı aqşamlar. Çoq sağ olun, Cümlemizge hayırlı cümlemizge. aqşamlar olsun. Zera hanım, mına şimdi til saqlanuvı aqqında aytamız, böyle bir bayram olaraq qayd etmege asıl da imkânımız da yoq, çaremiz de yoq, asıl da, ne deyim, sebep de yoq bayram olaraq qayd etmege, tek böyle bir qayğı şeklinde tilimiz ğayıp olğanı aqqında qıçırmağa mecburmız. Sizcesine, Til saqlanuvında şimdi bizlerge neler yardım ete bile, nasıl usullar qullana bilemiz? Endi bu usullar aqqında mına şimdi menden evelki çıqqan Seyran dostumız da ayttı, arqadaşımız. Elbette ki, er kes bu fikirni ayta. Birinci nevbette, elbette ki, devletten, devlet tarafından qol tutulmaq kerek qırımtatar tiliniñ, işte, ana tiliniñ inkişafına, amma halqnıñ özüne de eñ büyük vazife, eñ mesüliyetli vazife halqnıñ özüniñ özüne yüklenile. Yani evden, ana-babalardan, qartana, qartbabalardan başlana bütün bu terbiye, ana tilge sevgi. Ne içün ana tili? Biz ana tilini ögretmek deymiz. Ana tili ögretilmey, ana tili ana sütünen balalarğa aşlana. Ögretile başqa tiller. Usullar şu, birinciden, o bala doğdumı, demek, balağa balalıqtan ana tilinde ayneni aytılacaq, onen ana tilinde laf etilecek. Vay, Alla saqlasın, bu bala başqa tilni ögrenalmaz, demek qorqu olmamaq kerek ana-babalarda, men bellesem. Mına biz Seyran ağa İbraimden de bu matbuat meselesini muzakere etken edik. Ne qadar aslında qırımtatar tilinde matbuatlar, derc etilgen mecmua ve gazetalar qırımtatar tiliniñ ögrenilüvine ve teşviqatına yardım ete, siziñ fikriñizce? Yardım, şimdiki zamanda men bilmeyim, asılda bu yardım etermi, çünki abune meselesi, qırımtatar tilinde neşirlerimizniñ vaziyeti pek ağır, bilesiñiz. Qırım gazeti olsun, Yañı dünya gazeti olsun, Yıldız mecmuası olsun, Armançıq olsun. Meselâ, şu Armançıq qırımtatar tilinde balaçıqlar içün çıqarılğan mecmua, birinci yılı çıqqanda altı buçuq, yedi biñge barğan edi tirajı. Men, meselâ, o vaqıt o qadar quvanğan edim, maşallah halqımızğa. Demek, men belledim ki, yıl-yılnen on biñ olacaq, 20 biñ olacaq. Allağa biñ şükür, bizde balalar sayısı az degil, amma baqtım ki, yavaş-yavaş Armançıqnıñ da tirajı eksilip başladı, abunecileri eksilip başladı. Yani böyle bir suvuqlıq. Meselâ, menim devrimde bizde mektep yoq edi, ana tili bağçaları yoq edi Özbekistanda, biz episi Özbekistanda doğğan balalar. Men qırımtatar tilini, edebiy tilni, men onı çoq kereler ayttım, men Lenin bayrağı sayesinde ögrendim. Lenin bayrağını oquy edim ve Lenin bayrağınıñ yanına o vaqıt Lenin bayrağı olsun, bütün bu gazetler uzun-uzun maruzalar basa ediler ve o maruzalarnı men teñeştire edim, em rus tilinde, qırımtatar tilinde. A, demek, bu söz qırımtatarca böyle olacaq. Yani böyle siyasiy terminler olsun, böyle mahsus bir terminlerni, elbet, Men öz şivemni evde ana tilinde pek laf ete edik, edebiy tilden biraz uzaqça bizim şivemiz, lâkin qırımtatar matbuatınıñ rolü pek büyük ve şimdi de öyle. Er bir qorantada mıtlaqa, elbette ki, ana tilinde çıqqan mecmualarğa, gazetalarğa abune olmaları şart. Lâkin, yazıqlar olsun, bugün bunı bek bir, ne deyim, can ağrısınen, yürek ağrısınen men qayd etem ki, Çünki gazette işlegen adam adam olaraq bu vaziyetni bilem. Zera hanım, siz qırımtatarlarğa, demek, böyle bir insanlar bar ki, qırımtatar tilini bilmesem de, yaşamaq mümkün, demek, rus tilini bilem, ukrain tilini, ingliz tilini bilem, demek, nu, ne yazıq ki, bilmeyim, amma belki qart olğan soñ, belki bir vaqtım olğanda ögrenerim degen insanlarğa tilniñ müimligi nede, nasıl añlatar ediñiz? Tilni eger balalıqtan ögrenirim, bilesiz, mına, tilni ögrenir, men şimdi ayttım ya, ana tilini ögrenmeyler, ana tilini bilmek kerekler, çünki o ana tili. Ana tilini biz mına, Aleksandr Gorâinov, o ögrendi bizim tilimizni, doğrumı? Rus adamı olaraq o qırımtatar tilinde pek serbest laf ete. Meselâ, Almaniyadan şimdi arqadaşımız bir mektüpleşe menen, Mette Hotoprike. Qırımtatarca mektüp yaza. Men oña böyle daa menden afu soray ki, men belki bir yañlışlar, men deyim, keşkem Qırımda er kes böyle ne yapsa edi. Onıñ içün şimdi men başqa tiller maña kerek, ukrain tili, rus tili, ingliz tili kerek de, amma öz ana tilim soñ ögrenirim degen insanlar pek büyük yañlış yapalar. Bilhassa men gençlerge aytmağa ister edim ki, men bir çoq ülkelerde olğan insan olaraq, Ve türkiy devletlerde olğan insan olaraq şunı aytmağa isteyim ki, qırımtatar tili o qadar bir unikal tilimiz bar bizim. Bizim tilimiz eki büyük bir, ne deyim, şiveden Til gruppasınıñ temelinde tura, e. E, em oğuz, em qıpçaq. Yani siz qırımtatar öz ana tiliñizni bilgen. Gençler, meselâ, biznes quracaq, karyera yapacaq gençler şunı bir aqıllarına, qulaqlarına küpe taqmaları kerek ki, demek siz er bir ülkede özüñizni pek serbest duya bilirsiñiz. Er angi iş adamınen, ilim adamınen, ne bilmeyim, büyük sanatçınen siz raat-raat qonuşa bilesiz. Em Türkiyede, em Turkmenistanda, em Qazahstanda, em Azerbaycanda. Bütün bu tiller bizim ana tilimiz. Yani bizim qırımtatar tilini bilgen insan bu bu bütün ülkelerde özüni pek raat, pek serbest ve öz işini, öz karyerasını qura bilir. Mına şunı añlaması kerek, men bellesem. Bunı biz yaşlarımızğa mıtlaqa añlatmamız kerek. Men siznen bunı %100 razım. Mencesine daa Qırımda da, demek biz devletçilik quracaq olsaq, tilimiz olmasa, nasıldır o qırımtatar cumhuriyeti olacaqtır. Demek, tilimiz esas olmaq kerek. Tilimiz olmasa, demek, nege kerek endi qırımtatar cumhuriyetini qurmağan da rus ya da ukrain tilinde laf etecek olsaq, bunı da, demek, nasıldır añlatmaq usullarını men de şimdilik daa añlap olamayım ve nasıldır usullarını körmeyim. Bu, bu fikirni añlatmaq içün, demek, qırımtatarlar, demek, bu tilni bilmeseñ, demek, biz qırımtatarlar degil, ebet, biz başqa tilde qonuşa bilemiz, daa qolayca, çünki bazı insanlar ana tilini zayıf bile, qırımtatar tilini bilmegen soñ, rus tilinde qolay-qolay qonuşa, em anasınen, em bitasınen, em qomşusınen, böyle bir alternativ bir til, demek. Amma eñ müimligini men daa şimdilik añlatıp olamadım. Sora, Gülsüm. Mına böyle bir fikirim bar edi, unuttım da ğaliba endi fikirimi. Ay, a, mına şunı söyleycek edim, yani fikir olaraq paylaşmağa istedim. Aqiqaten de mına siziñ aytqanlarıñıza qoşulam, Zera hanım, çünki yani qırımtatarını, qırımtatar tilini bilmek bu tabiiy bir şey olmalı. Yani ögrengen soñ böyle suniy olmamalı. Ve mına bazılarda eşitem, işte, men qırımtatar tilini bilgenim içün ğururlanam. Faqat böyle rus tilini bilem degen ve bunen ğururlanğan bir rusnı körmedim. Ya da italyan tilimni bilem dep İtalyan birisini de körmedim, ya da amerikalını, fransıznı ve ilâhre. Yani qırımtatar tilini bilmek, bu ğururlanmaq böyle bir elementi degil, bu tabiiy bir şey olması lâzim. Yani bunı razısızmı, yani bu mesele boyunca? Çünki bu da bu fikir biraz doğru degil menimce. Elbet, bu bizim şimdi bizim vaziyetimizden kelip çıqa bu şey, tilimizniñ böyle alğa qalğanından. Lâkin siz. Gülsüm, iç bir millet, meselâ, vay, maşşalla, bu bala baq, bir rus aytmaz, kak horoşo znает russkiy yazık, ili ukraince aytmaz, bu ne qadar yahşı bile ana tili. Ya ana tili de o, nasıl etip bilmeycek? Biz mına ana tili kursları keçirgenimiz, ana tilinde oğrunda bu qadar neler, qonuşmalar, böyle diskussiyalar yapqanımız başqa milletler içün, bilesizmi, bir hucur kele. Nasıl, nasıl olur da bu, bu şeyler yapılır? Ya o ana tilinde, mesele Türkiyede bu mesele iç de turmay. Elbet, bizim eñ balaban belâmız ve eñ büyük bizim eksikligimiz, bizim devletçiligimiz olmağanında, bizim artımızda bizni qorçalaycaq, bizge tayanç olacaq devlet yoq. Yani öz milliy devletçiligimiz. Aslında milliy areketiñ de başlağan vaqtında birinci talabı şu edi ki, milliy devletçilikni ğayrıdan tiklemek. Ve elbette ki, milliy devletçiligimiz olsa, o zaman bizim balalar, elbette ki, öz ana tilini qonuşıp, öz ana tilini bilip ve başqa tillerni ögrenirler. Amma ana tilini bilirler. Onı ögrenmek degil, onı bilmeleri şart. Lâkin bunı, elbette ki, ana-babalar birinci nevbette yapmaları kerek öz balalarınen. Mına daa şunı soracaq edim, men Qırım işğal etilmezden evel çeşit türlü qırımtatar tili ile ve edebiyatı ile konferentsiyalarğa bara edim. Misal olaraq, Qarasuvbazarda Bekir Çoban-zadege bağışlanğan konferetsiya er yıl, men yañlışmasam, ötkerile edi ve men er yıl bu konferentsiyağa barıp, işte, leyhalar tize edim. Yani bu kibi konferentsiyalar şimdi ötkerilemi, barmı olar? Şimdi, elbet, soñki eki yıl içinde mına bu koronavirus sebebinen keçirilmey, amma keçirile, elbet, konferentsiyalar keçirile. Lâkin endi, elbet, halqara konferentsiya demek olmaz, çünki çet devletten endi kelgen adamlar yoq, tek Qırım içinde keçirile öyle şeyler, tek tar dairede. Ve qısqadan olsa, qırımtatar yaş ana-babalarına ne tiler ediñiz, neden başlasınlar, çünki bala endi doğğanda, ne, nasıl, neden aşlasınlar qırımtatar tilini balağa? Biz, mına bu Nenkecanı añdıñız, çoq sağ oluñız. Bizim jurnalımıznıñ birinci sanında biz İrina Karabulatova degen professorıñ bir tanıştırğan edik. O, Rusiyede belli bir professor, amma tamırları Qırımdan. Pek terende ecdatları Qırımda ve o böyle bir keşfiyat açtı ve ne yañılıq kirsetti ilimge. Dedi ki, er bir ana öz balasına, doğğan balasına aynenini öz tilinde ve özüniñ sesinen aytmaq kerek. Ve şu ayneni vastasınen o, o balada, demek, genetiçeskiy kod uyandıra, genetik hatıranı uyandıra. Yani o balağa ana tilinde, sesi barmı, yoqmı, yırlamağa bilemi, yoqmı, o, qatiy nazar, öz ana tilinde başlasa ve şu ayneninen o, milliy bir ruh aşılsa balasına ve o bala bir zaman qırımtatar olğanını unutmaz. Ve balalıqta qoyulğan temel iç bir vaqıt yıqılmaz. Meselâ, bala ana tilinen tilinen laf etip başlasa, tili ana tilinen çıqsa, babaka, anaka ya da bilmem rusça laflarnen degil de başqa tilnen, qırımtatar tilinen. Ve o, yıllar keçip, belkim bir yedi-sekiz yaşında, elbette ki, mektepke baracaq, qırımtatar mektepleri şimdi pek o qadar yoq, belki, er kezniñ şaraiti başqa, doğrumı? Lâkin o balada endi temel bar ve o temel taşı yıqılmaz. Şu temel taşını qoymalı, birinci nevbet. Eñ müimi şu. Ve o, bu genetik, ne deyim, qırımtatar afızası, qırımtatar hatırası bir vaqıt sönmez, silinmez. Çoq sağ oluñız, Zera hanım, bizle bağlanıp, qıymetli fikirleriñiznen paylaşqanıñız içün. Zera Bekirova, jurnalist ve Nenkecan mecmuasınıñ Şimdi ise, baş muarriri, baş bizle muarriri, canlı jurnalist, bağdaydı. belli jurnalist Qırımda. Keliñ şimdi balalar rubrikasına keçerik. Qırım Junior azırlağan böyle bir soravğa ve şimdi yañlışmasam muarrirlerimiz bizge Arzı Zinedinovanı kösterecek. O da kiçik ve onıñ fikirlerini diñleyik, ana tili onıñ içün ne olğanı ve nasıl ögrengenini aytıp berecek. Men özüni sayam qırımtatar qızçıqnen, men bileyim qırımtatar tili, bu menim er şey. Mana bizim halqı Olen qırımtatar. Ve men istey edim, men bir vaqıt ketmedim rus tiline. Men isteyim er vaqıt bilmege tatar tilini, o, o tilinde laf etmege ve laf etecem. Ve men istey edim Alla bizge mına bulen şiirni versin. Men mına bulen yaptım ve er kes qırımtatar tilinde laf eteler bizim Qırımda. Ögrenem ananen, babanen. Mına qorantada menim er kes laf ete ana tilinde. Çünki evde tek qırımtatar tilinde kerek laf etmege. Men bu bu tilinde de çoq laf etem, çünki bu menim qırımtatar tilim. O pek güzel, mında çoq güzel şeyler bar, güzel sözler. O pek güzel, maña o pek begene ve men onı sevem. A sevgen şeylerden utanmaylar. A nasıl sen belleysiñ, neçün başqa adamlar utanalar ana tilinde laf etmege? Çünki olarnıñ başında aqıl az. Men isteyim, qırımtatar tilinde Er kes laf etsin. Er kes bilsin bu tilini. Er kes quvansın bu tiline. Vatanımızda er yerde bu til işitsin. Soraycam Allahtan, inşallah er kes ana tilini bilsin. Olarğa aytacam sözlerni, ögretecem. Men öz mektebini açarım, er kesni ögretecem. Şevket. Eşitemiz, Arzı büyük ğayeler qoya, demek, bir özü qalsa bile, bile bir mektepler açıp, qırımtatar tilini ögretmege devam etecek ve Men, men bilesiñ, men oqudım, saña sualni berecek edim. Ya sen nasıl tüşünesiñ, ne içün insanlar qırımtatar tilinde laf etmege utana? Qana, Arzıdan daa bir yahşı cevap bere bilesiñmi? Yoq, Arzınıñ cevapı pek güzel edi. Demek, aqılı az. Kerçek, Arzı doğru ayta. Demek, insan öz kelecegini tüşüngen, halqı aqqında tüşüngen, mıtlaqa ana tilinde laf eter edi. Mına keçenleri Zera Bekirova olğanda dedi ki, ana tili sütnen aşlana, ana tili demek soñdan ögrenilmey, ana tili tek yaşlıqtan, bala doğğanından ögren, demek, Temel qoyuladır balağa, temel taşı Zera Bekirova öyle dedi. Genetik afıza dep Genetik. ayttı Zera hanım. Aqiqaten de öyle. Abmecit Suleymanov bizim yayınımızğa şimdi bağlana. Hersondan Milliy Meclis azası ve Hersonda Qırımtatar Milliy Meclisimizniñ temsilcisi. Abmecit ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Abmecit ağa, Hersonda qırımtatar tilinen vaziyet neden ibaret? Anda, bilmeyim, qırımtatar tilini ögretken mektepler, sınıflar, tögerekler, bala bağçaları ve ilâhre bu kibi, işte, müessiseler barmı? Allağa şükür, bar. Bugünde Herson vilâyetinde, Herson, Geniçesk rayonında, Novoalekseyevka köyde Birinci mektepte birinci, dörtünci qırımtatar sınıfı bar. Partizan köyü, eskiden adı Partizan edi, şimdi Rıkovo diyen köyde bir tatar sınıfı var, bir, ekinci tatar sınıfı var. Ve bala bağçalarında Cerelse ve İvuşka diyen bala bağçasında ekili tatar gruppı var. Bir da Şçeslivtsevo köyünde Novoalekseyevkanıñ ekinci mektebinde, Azovskaya, Frunzenskaya şkola, mektep, Frunzenskiy mektepte ve Geniçeskiyde dörtünci mektepte ve Hersonnıñ özünde on ekinci mektepte fakultativte qırımtatar tilini ögrenirler. Allağa şükür, bu pek yahşı, müim iştir, amma bir şey, afsus ki, yaramay, Bu Novoalekseyevkada birinci mektepte dört sınıf var, amma baqıñız, bu mektepte 70 fayıza yaqın qırımtatar balaları qatnay. Amma birinci sınıfta on bala, ekinci sınıfta 12 bala, üçünci sınıfta 23 bala ve dörtünci sınıfta 12 bala. Rıkovada da On bala. Men bellesem, bu sınıflarda qırımtatarlara baqanda, ne qadar qırımtatar yaşay bu regionda, on, on eki bala değil da, iç olmasa 25, 30 bala oluşı kerek edi. Çoq ana-babalarınen bu sınıf açanda laf etende, çoqsu dey, a kakaya perspektiva olacaq, Biz özümiz tatarca añlamayıq. Men olara añlatır edim, Siz özüñiz añlamasañız, Allaya şükür bu sınıfları açlıydı ve balalarnen beraber özüñiz de ögrenirsiñiz öz diliñizi. Biz Qırımda öyle yapar edik. Men içki regionda yaşar edim ve içki içki şeerde tatar sınıfı değil de, mektep bar ve balalar mektebe varmaya başlayan soñ Olarnen beraber özüm de bayağı tatar sözüni, laflarını ögrendim. Biz pek yahşı oluyıq laf etmeye rusça. Ne duje garno, ale mojemo rozmavlâti ukrainskoy mov. Ale amma afsus ki, epsinden yaramay bugünde biliyik öz dilimizi. Ve biz halq olaraq birikten dilimizi bilişi kerek. Neçün deseñiz, halq ne vaqıt ğayıp oluy? Dilni coyan soñ, soñ vaqtı keçen soñ dinni da coyay, yavaş-yavaş assimilâtsion olıp kite. Men bunda Hersonda, o şeerniñ özünde tatarlarnen qonuşuyım. Bunda pek çoq tatar degil. Neçün deseñiz, bunda bir 150 qorantaya yaqın bar edi. Soñ Qırım açılan soñ bayağı soyu ketti Qırım tarafa. Amma kim Ellinci yıllarnıñ soñundan, altmışıncı yıllarnıñ başından bunda yaşay. Men körüyüm, nasıl mektep olmadığı içün, camiler, başqa şeyler olmadığı içün çoq soyları, çoq adamlar öz dilini unutmaya başladılar. Qorantalar qarşıldı, başqalarına evlenmeye, hocaya çıqmaya başladılar ve öyle olıp halqımız ğayıp olmaya başladı. Ve bugünde bizim birinci pek müim bir meselemiz, ne yapmaya kerek, bütün çarelerni arttıp, nerede mülkün olsa sınıflarnı açıp, öz balalarımıznı ögretmeye. Eger biz bunı yapmasaq, bizim dilimiz, bir özüñiz bilesiñiz, bugün de YUNESKOnıñ Qırmızılı kitabına kirey, biz halq olaraq ğayıp oluşımız mülkün. Bizim Vetanımız Rusiye zapt eten soñ, orada da qırımtatar dilini pek azlattı ve bugünde bu dil meselesi bizim, men bellesem, meselelerin birincisi. Doğru, birincisi bu bizim Vetanımızı işğalden qurtarmaya ve epsimize öz Vetanımıza qaytmaya, no bu bütün şeyi yapmaq içün da biz dil meselesini de qorçalayıp, bugünde onı birinci yerlere de qoyuşımız kerek. Ve bile bir şey soracaq edim, şimdilik qırımtatarlarnıñ çoqusı öz kimligini unutmay, demek, başına qalpaq kiye, qızlar fesler kiyeler, amma tilge kelgende, o pek müim degil deyler, demek, biz rus tilinde de laf etemiz, qonuşmaq içün usullarımız bar dey. Siz böyle insanlarğa nasıl añlatar ediñiz qırımtatar tiliniñ müimligini? Men öyle insanlara pek Ne añlatayım öyle bizim meselemizni? Men bütün vaqıt söyleyim. Biz qırımtatar olaraq bizden esli adamlara adamlara itibar eteyik. Bizim qanunlarımız baqqanda biz ana-babayı sayışımız kerek. Bir vaqıt oları bıraqmayışımız kerek. Amma kim öz dilini unutuy, o o qadar da ana-babayı seve. Ne içün deseñiz, biz Ana-babayı sevdigimiz kibi, öz milletimizi sevişimiz kerek ve öz Vetanımızı sevişimiz kerek. Eger o şey olmasa, o birinci yerde durmasa, biz yavaş-yavaş assimilâtsiyona oğraşacaqmız. Mına mektep, mına mektepler aqqında aytıñız da, şunı soracaq edim, Abmecit ağa, mına siziñ regionda, Herson regionında bir sınıf açmaq içün, mektep açmaq içün çoqmı zorlanmaq lâzim ya da bu meseleler qolay çezile şimdi Ukrainanıñ, Ukraina qıtasınıñ cenübiy qısmında? Qanunğa baqqanda meseleyi çezmesi qıyın degil, amma pek qıyın ana-babalarnen çalışmaya. Afsus ki, bugünde, men bellesem, yerli meclisler pek müim bu meselenen oğraşmaylar. Neçün deseñiz, baqıñız, men size Neçün söyledim, bugünde 70 protsente yaqın Novoalekseyevkada qırımtatar yaşay. Bu mektepte, qırımtatar mektepte oquy. 30 protsente yaqın halq onda yaşay. A sınıfın, qaç dene sınıf adam qatnadığını men size söyledim. On, on eki, 23, on bala. Men bellesem, bu. Yüzge de yetmey. Pek yaramay pokazatel körüsiñiz da, men da kenim da pek yahşı bileyim qırımtatar dilini, taki de bir kerek sözni bir kereden tapmay olmayım. A men bellesem, bugündekiler menden da bu kavıçkalarda yahşı biley bu dili ve tırışmay onı ögrenmeye. Biz onıñ içün bu dili unutmayıp ögrenişimiz kerek. Ve o bu sınıflarda deyim da, On, on eki bala degil, iç olmasa bir 20, 25, 30 bala. Çoq sağ oluñız, Abmecit ağa, biz ile bağlanıp suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Çoq sağ oluñ. Milliy Meclis azası, Hersonda Qırımtatar Milliy Meclisimizniñ temsilcisi biz ile canlı bağda edi, Abmecit ağa Suleymanov. Balalar rubrikasına keçemiz, sayğılı arqadaşlar. Daa bir balaçıqnı keliñiz beraberlikte seyir eteyik, soñra nevbetteki musafirimizni selâmlarmız. Ana tilimizni kerek bilmege bütün bizim halqımız. Ana tilini bilmegen qırımtatar bu adam bizim Vatanımıznı sevmegen adam. Kim seve bizim Vatanımıznı, kim begene bizim tilimizni, kerek laf etmege bu tilde ve kim bu tilde. qırımtatar laf etmese, bu pek ayıp. Balalıqtan men Armançıq jurnalına yazılğan edim. Ana-babanen men, men, mennen qırımtatarca laf ettiler ve men barar edim qırımtatar milliy gruppasına bala bağçasında. Dan mende bar YouTube kanal. Men anda yufaq balalıçıqlarğa ögretem qırımtatar tilini ve videolar çıqarğanda men de özüm ögrenem qırımtatar tilini. Bu kanalda bar tapmacalar, şaqalar, şiirler bar. Men utanmayım qırımtatar tilinde laf etmeye, çünki men Qırımtatar ve men özümniñ Vatanımı sevem. Kim utana, bu adam sevmey özüniñ Vatanını. Men tileyim ana-babalarğa, olar özüniñ balalarınen qırımtatarca er vaqıt doğmuştan laf etsin. Ufaq balalar qırımtatar qırımtatar tilini ögrensin, çoq mektepler, tükânlar açılsın, YouTube kanallar çoq olsun, oyunlar, oyuncaqlar ve bütün bizim halqımız, bütün Qırım tatar halqımız kerek bilmege bizim ana tilimizni. Kim bizim ana tilimizni bilmey, oña ayıp olsun. Maşallah. Mına, kim ne aytsa, bala doğru ayta, kerçekten de ayıp olmaq kerek. Bu Edem Asanov edi, onıñ YouTube kanalı, bu videosında da ayta, YouTube kanalı bar, Edem Paşa degen. Bir çoq aşlar pişire, salatalar yapa, onıñ içün YouTubeqa baqamız kirseñiz, Şevketnen. mıtlaqa e, kirip baqıñız, böyle bir meraqlı, balalar içün añlata, nasıl neni pişirmek kerek, bu ingrediyentlerniñ adları qırımtatar tilinde nasıl olğanı ve Qırım Junior stranitsa saifesinde de Bu videolarnı tapa bilesiñiz ve asıl da Qırım Juniorda balalar içün bir çoq böyle bir şiirler, masallar tapa bilesiñiz. Ayneniler me demek aqşam balalarıma bazı vaqıt qoyam da, anda masallarnı diñleyler Qırım Juniordan, onıñ içün pek pek faydalı. Sağ Enver, olsunlar. maşallah, maşallah sana, biz seni taqip etemiz ve seni soñuna qadar destekleymiz, işlerinde sana muvafaqiyetler tileymiz ve yayınımıznı devam etemiz. Men, işte, nevbetteki musafirimizni taqdim etmezden evel daa bir kere hatırlatmağa isterim edim, sayğılı arqadaşlar, biz, elbette ki, böyle şimdi qırımtatar halqımız içün müim meselelerni muzakere etemiz, faqat unutmaymız ki, ana tiline bağışlanğan bu yayınlar Save ATR, Qırımnıñ sesi yayında olmalı marafonı çerçivesinde ötkerile, çünki añlağanıñızğa köre de ATR telekanalınıñ maliy problemleri ale daa çezilmey, ükümet bizim sesimizni eşitmey ya da eşitmege istemey degen ihtimal daa yüksek menim tüşünceme köre ve ne yazıq ki, böyle maliy problemler üzerinde bizim şimdi problemlerimiz bar ve ale daa çezilmey qala, o sebepten siziñ destegiñizge muhtacmız. Em maneviy, em maddiy, farqı yoq asılında. Bizim studiyamızğa telefon açıp selâm berseñiz bile, Selâm aleyküm, sizni destek etemiz deseñiz bile, yani siziñ sesiñizni eşitsemiz bile, bu bizim içün büyük bir destektir, büyük bir yardımdır. Ve bizni maddiy taraftan da destek etkenler bar, olarğa da teşekkürlerni bildiremiz. Bizlerge. İşte, ekranlarıñızda körgen nomer kartalarına insanlar bir, eki, üç, dört grivna, yani imkânları olğance maddiy destekni yollaylar. Qırım içün de böyle imkânlar yaratıldı. Yandeks koşelök degen böyle bir yerge bizge destek istegenler, yani Yandeks koşelökni qullana bile ve ATR Bu diyecek, telekanalını sadece Qırımda, maddiy Rusiye territoriyasında qullanılğan böyle bir E, usuldır. yani bu bu şartlar Qırımdan vatandaşlarımız bizge yardım etsin dep yaratıldı, çünki bu künge qadar marafon teşkil etilgeninden berli vatandaşlarımız, yani siz bizge yazasız, nasıl etip destek etmege mümkün, çünki işğal altındaki topraqlarda ne yazıq ki ukrain kartalarını ve ilâhre qullanıp Bank olamaymız. sistemi çalışmay, O asıl da sebepten Ukrainanen. Yandeks koşelök degen sistemni şimdi ATR müendisleri qurdı. O sistemni qullanıp bizge destek etmege imkânıñız bar. Bu künge qadar yanımızda olğanlar ve bizlerni em maddiy, em maneviy şekilde destek etkenlerge büyükten-büyük teşekkürlerni bildiremiz. Çoq sağ oluñız. Biz ise marafonımıznı devam etemiz, Ana tili kününe bağışlanğan ve kene de Qırımnen bağlanamız. Şevket Memetov, yañlışmasam, şimdi bağımızda, jurnalist, ATR telekanalınıñ tesisçilerinden biri. Şevket ağa, selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm, aleyküm selâm, aqşamlar hayırlı olsun. Şevket ağa, Arqadaşlarımızdan biri maña bugün telefon açqanda ayttı, ana tili künü biz içün bayram künü dep ayttı. Men dedim, çoq yazıq ki, ana tili künü bayram degil. Ya ne içün? Eger ana tilinde bütün millet laqırdı etse, o vaqıt bayram olur dedim. Dos-doğru. Ya ne içün siziñ fikriñizce bugün öyle oldı ki, qırımtatar tilinde, ne yazıq ki, qırımtatar halqınıñ çoqluğı degil de, azlığı laf ete? Bilesiñ, bu milliy şeref meselesi. Ebet, siyasiy oyunlar, siyasetçiler, devlet, akimiyet, doğrusını aytsam, bizge bir vaqıt qol tutmadılar. Qırımtatarca, qırımca, Qırım olsun dep bizlerge iç bir vaqıt yolumızğa yolcu, yoldaş olmadılar. Olduqça keder ettiler. Lâkin bütün şey bizge, özümizge bağlı. Ve şimdi de bağlı olacaq. Bu ketişatta daa bir yaqın zamanlarda kene özümizge bağlı olacaq. Çünki milletni millet etecek, Vatanımıznı da vatan etecek kene Qırım tatarları, Qırım halqı. Şevket ağa, sizcesine, şimdilik tilimizniñ alı, demek, er kesge belli, böyle bir pek ağır alda, hastahanede yata desek de yañlışmamız. Böyle ağır alda, sizcesine, bu aldan tilimizni çıqarmaq içün usullar qaldımı ya da endi fursatsız asılda? Yoq, men ondan Pessimist degilim, Şevket bey. Aytmağa isteyim ki, o usullar, mınav şimdi dayjest, telefon, soñ yañı-yañı aypad, bir talay şeyler çıqtı da, aqılıñızdamı, hatırlaysız, epiñiz qullanasız. E. İşte, bu şeylernen beraber biz de inkişaf etmek kerekmiz. Bizim torunlar, evdeki torunlar, olar episi bu aypadnı qullanıp, olarğa istegen multfilmlerni özleri seçip alalar da, özleri qoyalar. Allağa çoq şükür, şimdi ana tilimizde çoq farqlı filmler bar. Bizim ana tilimizde gece-kündüz yañğırağan Lâle kanalı bar. Bir talay saytlar bar şimdi faaliyet köstergen. Tek bizim ana-babalarımızğa bu sevgini aşlağan ana-babalar kerek. Bu evlâtlar ana-babalarınıñ sesinen beraber ana tili müitine kirmek kerekler. Eger olar bu şeyni yapa bilseler, biz özümiz duymay qalacamız, nasıl milletperver ve vatansever nesilni yetiştirgenimiz, özümizniñ közümizniñ ögünde yağmurdan soñ mantarlar çıqqan kibi körünecek. İnşallah. Ya mına matbuat, siziñ tüşünceñizge köre, qırımtatar tiliniñ teşviqatı içün ne qadar yardım ete ve asılında işğal etilgen Qırımda bu matbuat meselesi, qırımtatar tilinde maqaleler, şiirler yazıluvı meseleleri nasıl derecede? Çoq yazıq ki, yıl-yıldan milliy matbuatımızda milliy matbuatımıznı ve ana tilimizde çıqqan eserlerni oquğan adamlar eksilip bara. Ebet, men şimdi yañış qaytıp keçtim, bu çeşit türlü kitaplarnı oquymız, internet vastasından, elektronnıy versiya deymiz. İşte, bu şeyler, çoq modern şeyler insannı biraz dembelleştirdi. Yatqan yerinde oquy, metroda oquy, trende oquy, arabada oquy, işte, telefonnen beraber bütün bu şeylerni çeze. Men bundan bir qısqa bir ikâyeni hatırlamağa isteyim. Bu Amerikanıñ bundan evelki prezidenti bar edi, Obama. Bu Obama özüniñ hatırlavını çıqardı. Qalın bir kitap çıqtı. O kitapnı çeşit çeşit memleketler şimdi tercime eteler. Men de onı rus tilinde olğan bazı bir yerlerini, maña göñlüme yaqqın yerlerini qayd ettim. O ayta, soñğı yılları amerikan halqı bu olğan imtiyazlar olarnı daa ziyade dembelleştirdi. İ añlata, ne içün dembelleşkenlerini. Olar endi kitap oqumaylar. Amerikada yaşağan insanlar özleriniñ tilinde kitap oqumaylar. Ya nasıl oquylar? Olar kitapnı alıp, saifelep oqumağancık, olarnıñ qafaları, zeinleri. kerekli seviyede çalışmaycaq. Çünki olar bu elektron versiyalarnı qullanıp, qafaları kütükleşe. Kitapnıñ qoqusı, saifelerniñ açıluvı, kitaplarda oquğan şeylerniñ qayd etilüvi insannıñ zeini ve fikirini daa ziyade teren ve sağlam çalışmasına öz issesini qoşa. Men çoq begendim bu fikirni. Niçün bu şeyni begendim? Çünki bizni rametli qarbaba, bitalarımız Üzbekistanda yaşağanda Quranı oquy edi. Bazı yerlerini añlay edi, bazını añlamay edi, lâkin oquy edi. Ne qadar çoq oqusa, o qadar çoq qafası çalışa edi, zeyini çalışa edi. Rametli anam da Qurannı mında Üzbekistandan Qırımğa kelgen soñ bitamnıñ Quranını alıp keldi, lâkin ögrendi mında, Qırımda. Soñ künecik oqudı. Soñ küncecik Qırım gazetasını aldı. Er vaqtı menden soray edi, Niçün bu gazetada bu adam böyle ayta, niçün böyle yazalar, niçün. Ana, ya sizge ne kerek? Yoq, men meraq etem. İşte soñ kününe qadar bu gazetalarnı episini men kelsem menden soray edi, Bu ne, bu ne, niçün bu böyle ayttı, böyle ayttı, niçün bu doğru tüşünmey? İşte er vaqtı qafası çalışa edi. Onıñ içün bizlerge de milletniñ qafasını çalıştırmaq içün çoqtan-çoq usullar bar. Bu usullardan faydalanmaq kerekmiz. Men bir misal daa ketireyim. Men bir üç ay evelsi Norvegiyada oldım, Oslo şeerinde. Çoq anda-mında bu karantin vaqtında kezme olmay, lâkin men kezdim, biraz yaramazlıq ettim işte. Soñ. Adet üzre. Adet üzre, Şevket ağa. Soñ bazı bir şeylerni norveç tilinde laqırdı etmege kerek, bazı yerlerde ingliz tilini qullanmağa kerek. Soñ bazı yerde çette turam da baqam, bu bu qadar memleketniñ içinde bir normalnıy menden laqırdı etecek adam yoqtır dep tüşünip oturam. Eki danesi kite laqırdı etip, türkçe laqırdı ete. Men toqtattım olarnı. Keçip kiteyata edi. Mavile hanım ayta maña, Ne içün bu yabancı adamlarğa qaşınmağa kerek, Nisa, sen başqa memlekettesiñ. Ya olar da adam, olar da insan. Olarnen tanış oldım, muamele qurdım. Osloda yaşaylar. Sen qayerdensiñ? Men qırımlı. Ya sen qaydasıñ? Men azerli. Vallahi, ya sen mında ne yapasıñ? Men mında yaşayım, dey o ayta. Men aytmağa isteyim ki, qırım tili, eger biz öz tilimizni ve özümizge millet olaraq saip çıqmağa istesek, birinciden bizim artımızda büyükten-büyük türk tili dünyası bar. Azerbaycan, Türkiyeden başlaymız, Azerbaycan, Üzbekistan, Türkmenistan, Qaraqalpaqistan, bu bizim epimiz qardaşlarımız. Kavkaz halqları olsun. Biz Kavkaz halqları episi degil, lâkin aytmağa isteyim, biz çeçenler degil. Men aytmağa istegenim, bizim türk tili dünyası bar. Bu ayrı bir alem. Biz qolay-qolay yoq olmamız. Lâkin bu alem içinde özümizniñ gülümizni, özümizniñ çeçegimizni tek özümiz saqlay bilemiz. Biz onı yapmaq kerekmiz. Mına bizim malede yaqında Bizim Seran ağa degen bir qonşum bar. Seran ağa Üseinov. Eki qızı bar, birisi Sevilâ, birisi Nazire. Eki qızınıñ da torun, qızları bar, balaları bar. Seran ağa torunları. Seran ağa azbarında kiçkene bir ploşçadka yapqan edi bir-eki yıl evelsi. Şimdi endi o ploşçadkanı daa ziyade keñleştirdi ve balalar bağçası, milliy balalar bağçası. Adın Elif qoydı. Elifbeni ilk arfi. Elif. Endi bizim etraftan degil, şeerniñ başqa köşelerinden de ana-babalar öz balalarını bu balalar bağçasına ketireler. Men aytmaq isteyim, bizge, özümizge, qasabalarda, yerli yerlerde yaşağan vatandaşlarımızğa bugünde-bugün eñ azdan eki-üç çeşit-çeşit balalar bağçaları açmağa mümkün. Bu balalarnen beraber çalışqan olarnıñ terbiyacaları olsun, olarnıñ ocaları olsun, işte olar episi bizni til müitini, Qırım müitini yaratalar. İşte, aytmaq isteyim ki, mına soñu vaqıtları bu yañı akimiyet kelgen soñ. Qırım tekaran qarışıp başladı, bizim bir çoq yabancı tilde laqırdı etip ve bu fikir yürsetken insanlarımız da çoq oldı. Hususan yaşlarımız. Namazğa baralar, bismillasını yapalar, namazını qılalar, bir söz ana tilimizde aytmaylar. Aytalar ki, İslâmda til yoq. Men olarnen soñ, namazdan soñ daa ziyade bir namaz oquyım olarğa. Nu, kimerde bir... Bir hutbe keçiresiz, e, qırımtatar tili boyunca. Kimerde bir olar meni añlaylar, kimerde utanalar. Lâkin aytmağa isteyim, mına bu insanlar em özlerini aldatalar, em bizni de aldatalar. Ğaflet yuqusında qalmayıq. Bizler din ve til deymizm, olarnı ayırmañız. Ve onı etrafında daa ziyade teşviqat yapmaq kerekmiz. Bazı bir alimlerimiz ayttı, şimdi bir alimimiz ayta, anda Qurannı ana tiline tercime, ebet, ana tilinde bar, em rametli Zakir Qurtnezir tercime etti, em evelden tercime etilgen soyları bar. İşte, aytmağa isteyim ki, Quran tilinen beraber ana tilimizni ögrenüv yolları. Bilesizmi, men çoq misaller ketirmege isteyim, lâkin siz de maña çoq vaqıt bermeycesiz, ep bir. E, bir-eki daqqamız qaldı zaten. Aytmağa isteyim, mına bizim alimler qırımtatar tilini ögrenüv yolları boyunca ilmiy ceetten bir çoq araştırmalar yapalar. Qırımtatar tili morfologiyası, sintaksisi, bilmem, frazeologiyası, da bir çoq şeyler, tedqiqatlar episi. Amma bir danesi ana tilinde doğru laqırdı etmek, ana tilini doğru ögrenmek, ana tilinde fikir yürsetmek degen şeyni aytmaylar. Men teklif etem, mına sizler, bizler ingliz tilini ögrenmek içün A, B, C degen gruppa nemeleri bar, basamaqları bar. Ana tilimizni ögrenmek içün de bizim professorlarımız ana bu basamaqlar boyunca metodik qullanmalar çıqarsalar, er bir ana-baba içün faydalı olur edi. Siz aytarsız, ya sırları ne dep onı? Eñ büyük sır ana tilimizni ögrenüvde, ana tilimizde laqırdı etmek. E, doğru. Gülsüm hanım, Şevket bey, mına Gülsüm biologiya mütehassisi, biolog. Yoq, psiholog. Ya yaqınlarda bir yerde. Şevket yurist, adliyeci. Sizler ana tilinde mütehassıs kibi laqırdı etesiz. Kerek olsa, bazı bir ana, menim qırımtatarca laqırdı etem degen soylarnı da, alimlerni de çoqundırırsız. Aytmağa isteyim ki, Şevketniñ evinde bir gece qalğan edim bir. Şevket balaları balalar bağçasına bara da, episi balaları, bir oğlan, bir ekisi de bu Fazile hanımnen beraber ana tilinde bülbül kibi laqırdı eteler. Demek, er şey ana-babanen bağlı. Bir teklif daa aytam, bu soñ teklif. Buyurıñ. Mına siz çeşit balaçıqlarnı kösterdiñiz de, bizler de Lâle kanalı içün, bu balalar içün yarışlar yapmaq kerekmiz, ana-babalar öz evlâtlarını videoda yazmaq kerekler. Olarnıñ aytqanlarını, şiirler oquğanlarını, olarnıñ yırlağanlarını yarışnı Lâlede keçirmek kerekmiz. Video sizge yollaylar, siz olarnı seçesiz ve olarğa episine bahşışlar, ediyelerni teşkil etemiz. Güzel fikir. Çoq sağ oluñız, Şevket ağa. Daa bir fikir bedava aytam onda. Şevket ağa, vaqıtımız yoq, amma diñleymiz sizni. Soñusı. Bizim siyasetçilerimiz, olsun Mustafa Cemilev, olsun Refat Çubarov, adlarını aytmağa yasaq, episini aytmağa isteyim. Episi öz torunlarına masal oquylar. Sizler yazıñız olarnıñ qarbabanıñ masalları dep, o torunlar da diñlesin, bizim torunlar da diñlesin, milletimizniñ torunları da bizim adamlarımıznıñ, bizim liderlerimizniñ masallarını diñlesin. Ana şu masallarnen ösken evlâtlar kerçekten de milletperver, vatansever insanlar olurlar. Çoq sağ oluñ. Biz, Siz de çoq sağ biz oluñız. çoq sağ oluñız aytamız. Şevket Memetov bizle canlı bağda edi, jurnalist ve ATR telekanalınıñ tesisçilerinden biri. Nevbetteki musafirimizni ise men eñ başta ilân ettim, şimdi o bizge qoşuldı. Kim dersiñ? Bekir ağa Bekir ağa Mamut. Mamut bizle canlı bağda, Milliy Meclis azamız. Bekir ağa, selâm aleykum. Alo. Aleyküm selâm. Ve birden aytayıq da, vaqtımız az, mümkün olsa daa bir qaç musafirimiz olacaq yayınımıznıñ soñuna qadar ve qısqadan bile bir muzakere keçirmege tırışayıq. Bekir ağa, qırımtatar tilimizni alacaq olsaq, bugün işte biz bayram dep aytamız da, amma ne qadar bayram dep aytmağa doğru sizce? Cenk ketken yerde nasıl mümkün bayram dep quvanmağa? Men sayam, 230, 240 yıl evelsi Qırımda tek onıñ halqına degil de, onıñ bütün medeniyetine, şu cümleden tiline de cenk ilân etilgen edi. Ve biz o cenkniñ eñ qırğın, eñ yoq etici yıllarını yahşı bilemiz. O da endi 75 yıldan ziyade olmaqta. Onıñ içün biz şimdi çoq ayta bilemiz, böyle mesele, öyle mesele, bu yetişmey, o yetişmey, insannıñ añı tüşti, kimse kimseni ögretmey. Böyle bir umumen alğanda nasıldır biz ana tilimiz ve bizim milliy bilgilerge kelgende cail bir alda bulunmaqtamız, dersiñ sanki bu on doquzıncı asırnıñ soñudır. Ebet, öyle sebeplerin al, öyle bir talil vaziyetini tiklep, ebette, deşet bir vaziyetni qayd etmek derecesine kele bilemiz. Amma aqiqaten de 44 senesi halqımızğa qarşı başlağan bu qırğınlıq, soyqırğınlıq, bu, men bellesem, eñ büyükten büyük darbesini tilimizge endirdi. Ve teessüf ki, mına men endi ayta bilem, 60 seneleri, bu bugün men marafon çoq diñlep oturam, belki de 60 senelerden başlap endi bu til imperializmi degen bir mahlüq, o başladı, ebette, epimizniñ, bizim ağa, baba, dedelerimizniñ, ağalarımıznıñ, soñ özümizniñ, soñ bizim, endi bizden soñ kelgen nesilniñ de başına, tiline, ağzına rast kelgen yerge darbelerini endirmege. Ve bunıñ neticesi, ebet, edi, 60 seneleri endi rus tilinde oquğan, rus müitinde ösken bu sovok qıymetlikleri arasında terbiyelengen nesil başladı bu şeylerniñ episini, ebette, ister-isteme qabul etmege ve onıñ içinde bulunmağa. Ve ket-kete, teessüf ki, olsun 80 seneleri, olsun bizim çoq böyle bir ruhlanıp, öyle bir eyecanlanıp bu avdet, Vatanğa qavuşmaq yılları, o da, teessüf ki, bizni bu vaziyetten qurtarmadı. Onıñ içün men ayta bilem, tezis olaraq, bizim bizim halqımızğa qarşı açılğan cenk devam etmekte. Bu cenkke, bu bu küçlerge qarşılıqnı biz kerekli derecede, belkim atta yaqın derecede kösterip olamaymız. Bir qaç yüz adam, belkim bir qaç biñ adam, siz kibi gençler, Allağa şükür, üyken nesilde belkim ziyade edi, bar şimdi de, amma bu bizge bu küç yetmey, bu til imperializmniñ darbelerine qarşı turmağa. Bu cenkten ğalip çıqmaq içün ne yapmaq kerekmiz, Bekir ağa? Ğalip çıqmaq içün, bilesizmi, cenkte nasıl qaideler? Cenk qaidelerine boysunmaq kerek. Cenk qaidelerinen kelip çıqmaq kerek. Ve cenkte kimler bar? Bar, bar askerler bar, bar böyle bir, bilesizmi, içte oturğan böyle biraz, aydı, mensiz, mensiz de bu mesele çezilir, bu cenk keçer dep degen soyları bar. Ve bar bir qaç tane hain. A o hainler, teessüf ki, bu sözni men aqiqaten de bir acılıqnen aytam, mına tilni inkâr etken, tilni, til, ana tilimizni ayaq astı alğan, böyle bir zengin, qadimiy ve büyük tilni. Ne deyim işte, ayaq astı alğan, inkâr etken insanlar asıl da göñülden, içinden olar hainlerdir. Mına bu şeyni olarğa körsetmek vaqtı kelgendir. Biz eger de belli bir radikal çarelerge keçmesek ve maalelerimizde göñülli bir gençlermi, bilmeyim kim, yürip de bazıda, olmasın er künmi, er aftamı, amma patrul kibi bir şey, til patruli olamı, men bilmeyim, kimerde belki men bu bücetten men qararnı da qaçıra bilem, lâkin men bu şeyni endi içimden yanğanımdan aytam. Eger de böyle şeyler olmasa, eger de biz bu insanların, bazı insanlarımıznıñ, ne deyim, tilinden tutıp utandırmasaq, eger de biz körsetmesek, nasıl biz çuqurğa endi daldıq ve YUNESKOnıñ bu bütün qaydları, bu ziyadesinen özümizge de bağlı, çünki biz bu bizge ilân etilgen cenkke suvuq baqtıq, biz başqa şeylerni ğaliba tüşündik. Onıñ içün mında kerek eñ keskin, eñ böyle bir çareler körmege. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Büyükten büyük teşekkürler, Bekir ağa, biz ile bağlanıp, özüñizniñ qıymetli fikirleriñizni ifade etkeniñiz içün. Qırımtatar Milliy Meclis azası Bekir ağa Mamut biz ile canlı bağda edi. Şimdi ise biz ile Qırımtatar Milliy Areket iştirakçisi Sinaver ağa Kadırov bağlanmalı. Şimdi bağlanmaqta ve men desem şimdi. Onı bekler ekende Keliñ şimdi balalar rubrikasına keçeyik de, balalar ne aytqanını diñleyik. Evde biz ana tilinde laf etemiz. Eger de men Katânen rus tilinde laf etsem, bizni anam, baba, qartbaba, qartana sögeler. Mektepte bizge ocamız yardım ete. Biz farqlı mevzular keçemiz. Fidançıq gruppasında biz pek sevemiz ana tilinde laf etmek. Anda da evde kibi rus tilinde laf ettim. Eger de büyükler körmediler, ep de bir sen özüni qabaatlı duyasıñ. Eger de büyükler kördiler, seni sögeler. Amma anda er kes ana tilinde laf ete, bu içün anda qolay laf etmek, añlamaq. Bir şey añlamazsañ, ocalardan sorasıñ. Evde de öyle. Yañı sözler biz kitaplardan alamız. Kimerde bizge baba ya da ana oquy Ve bir yerde mına yañı söz, ne olur? Biz biz luğatta baqamız. Eger var bu kitap luğatı, eger var telefon, bizde elektron luğatı var. Mına mektepte mına kerek bir cümle tizmek, sen onda rus tilinde tizdiñ, ya bir söz ana tiline keçirmek bilmeysiñ. Bir yerde baqtıñ nasıl olacaq ve yazdıñ. Mına sadece qolay, Zera Zinedinova añlata da, luğatnen qullanmağa bilmegen laflarnı qolay-qolay tapıp, tercime etip ve bu laflar endi aqlıñda qala, Demek, iç te olarnı unutmazsıñ, bir, eki kere, üç kere qullanğan soñ böyle bir avtomatik şekilde bu laflar endi aqlıñda qalacaqtır. Sinaver ağa Kadırov yayınımızğa bağlana, qırımtatar milliy areket iştirakçisi. Sinaver ağa, selâm aleykum. Merabañız. Merabañız. Sinaver ağa, işte ana tili kününe bağışlanğan bu yayınımıznı ötkeremiz ve endi aqiqaten de bir çoq fikirlerni işittik qırımtatar tilimizniñ alı aqqında ve añlağanımızğa köre bir çoq insanlarnıñ nutqından alımız fena. Siz bunen razısızmı? Mında razım, razı degilim. O, konkret olaraq fakt şekilinde tasdıqlanğan mesele. Niçün degende, halqımıznıñ vaziyetine köre tili de. Sizcesine bu vaziyetni şimdilik deñiştirmek içün usullarımız barmı ya da nasıl deñiştire bilemiz, sizcesine? Ebet, esas, esas usul bu halqnıñ istegi, birinciden. Çünki qalğan bütün areketler olsun, ne de programlar olsun. Bu bizim şahsiy, özümizniñ istegimizge esaslanacaq. İsteyik bizler tilimizniñ saqlap qalmasını, demek çalışırıq. İsteyik bizler urf-adetlerimizni saqlamamız, demek saqlamağa tırışırıq. Sinaver ağa, sizcesine ne içün böyle halqımız tilimizge nisbeten böyle bitaraf? Bilmeyik, bilmeyik, ne yapayıq, demek başqa tillerni bilemiz, qonuşmaq içün başqa tillerni qullanamız. Neden sebep böyle alğa qaldıq? Ne zaman bu demek bir de bir bozuluq halqımızğa kirdi? Böyle alğa qalğanımız belli. Biz devletçiligimizni coyğan soñ, ebet, bizge qarşı, bizge qarşı işletildi program, bu assimilâtsiya programması çalıştı. Ebet, onıñ neticesinde bu alğa keldik. Ve unutmayıq, eñ küçlü, eñ zor mesele ol, bu 44 senesiniñ sürgünliginiñ neticesinde. Biz yurtumızdan artına qaldıq, tarihimizden ve ilâh. Yo, demek, baqıñ, biz Özbekistanda, Kazahstanda, Rusiyeniñ bu Ural taraflarında sürgünlikte olğanı vaqıt bile tilni saqladıq. Qırımğa kelip, böyle bir rusça dayın rasslabilizmi? Ne, ne oldı bizlerge? Yoq, bizler unutamız. Biz saqladıq degende bizler biraz yañlışamız. Bizler saqlamadıq, ana-babalarımız saqladı. Velâkin olar saqlağan meselesi de olar asılında Qırımdan tilni bilgeninden sebep olar til müitinde yaşağan balalar saqlap qaldı. Biz bu balalarnıñ balaları. Bizlerge kelgende endi til coyula başladı. Ne içün degende, misal olaraq, qorantamızda kimler laf ete edi ana tilimizde? Ana-babalarımız. Doğrumı? Çünki olar balalıqtan, balalıqtan qırımtatar müitinde yaşap kelgenler, qırımtatar tiliniñ müitinde yaşap kelgen balalar. Onı dünya baqışı qurulğan, tizilgen bu ana tilimizniñ esasında ve ondan sebep bizler de olardan ögrenip aldıq, ögrenip olğanı qadar. Amma endi bizim balalarımız bizden ebet onı alıp olamadı, çünki bizim ösüp büyügenimiz ecnebiy tillerniñ müitinde ösüp büyüdik bizler. Ondan sebep biz kerekli derecede tilimizni saqlap olamadıq. Çünki til saqlanma, til olsun, başqa ne de olsa olsun, saqlanması inkişafnen bağlı. Eger de til işlenmese, inkişaf etmese, coyula. Amma bu sürgünlikte şarait öyle edi, müit olmağanından sebep, ebet, tilimiz zayıflaştı ve ğayıp olmağa başladı. Ondan sebep endi Qırımda, Qırımğa qaytqan soñ daa beter ağır vaziyetke tüştik. Niçün degende, Özbekistanda iç olmadım bu qardaş tillerniñ, aytayıq, türkiy tillerniñ müitinde edi. E, yahşı yaramay o tilni eşite edik, ögrene edik ve ilâhre. Amma Qırımğa qaytıp kelgen soñ bam-başqa, endi slavân tiliniñ müitiniñ etrafında ösip büyügen balalar, ebet, ana tilini eşitmediler. Ondan sebep daa zayıflaştı bilgimiz ve endi Qırımda doğıp, ösip büyügen balalar, ebet de, pek ağır vaziyetteler. Çoq sağ oluñız, Sinaver ağa, qıymetli fikirleriñiz içün. Yarın ATR telekanalında da daa bir marafon ötkerilecek ve ümüt etem, biz sizni bu marafonğa davet etip, daa bir çoq diger meselelerni muzakere etermiz. Qırımtatar milliy areket iştirakçisi Sinaver ağa Kadırov biz ile canlı bağda edi. Nevbetteki musafirimizni bekler ekende ki, bu marafonımıznıñ endi soñunci musafiri olacaq, yani bugünki marafonımıznıñ soñunci musafiri olacaq, amma onı bekler ekende, Şevket, ne dersiñ? Keliñ de balalarnı kene diñleyik, çünki ne aytsa, balalar doğru ayta, balalarnıñ fikirleri bizler içün ğayet müimdir. Keliñ balalarnı diñleyik. İsmail Gaspralınıñ ikmetli ibaresi bar, Ne qadar til bilseñ, o qadar adam ekensiñ. Men episi tillerni terence ögrenem. Lâkin bu tiller sırasında birinci yerni ana tilim qaplap ala. Men evde, mektepte, dostlar ve soylar arasında qırımtatar tilinde laf etem. Er bir qorantada balalarnen ana-babalar tek ana tilinde laf etkenlerine çağıra. Çünki tek milliy sınıfqa barsañ, yanından ana tilinde laf etmege şans az olur. Evde de laf etsek, qırımtatar tili, inşalla, daima inkişafta olur. Menim içün ana tili, bu eñ nazik, eñ dülber ve eñ meremetli til. Men öz anamnı sevgen kibi, öz tilimni da sevem ve begenem. Menim eñ birinci ocam bu menim anam. Ana tilimizniñ güzelligini maña anam ögrete. Bazı adamlar ana tilimizde laf etmege utanalar. Çünki birisi yalboy şivesinde laf ete, birisi noğay şivesinde laf ete. Men bilesem, utanmağa kerekmey, çünki şiveler, bu bizim tilimizniñ baylığı. Ecdatlarımızdan kelgen tilimizni unutmayıq. Er daim ve er yerde ana tilimiz yañğırasın. Amma böyle utanmayıq şivelerimizge köre, sen Sudaq yolaqından, men Bağçasaray yolaqından, amma til tapşamız, özara laf etemiz, onıñ içün iç bir problema yoq, tek laf etmek kerek ve şaqalaşmaq. Şive aslında bu tilniñ baylığı, tilniñ zengiligi ve çoq yaraştıra tilni. Biz ise şimdi böyle şivelerni saqlağanlardan biri Canlı bağda, çünki Romaniya, bilgenimizge köre, Romaniyada yaşağan qırımtatarlar böyle noğay şivesini mükemmel şekilde saqlap oldılar ve kel bağlayıq. Selçin Ali biznen şimdi canlı bağda, Romaniya musulmanları müftisiniñ yardımcısı. Selçin bey, selâm aleyküm, aqşamlar hayır. Aleyküm selâm, hayırlı aqşamlar. Bugün bizler ana tili aqqında laf etemiz. Tünevin Halqara ana tili künü edi ve Yazıq ki, bizim halqımıznıñ tili, ana tili, böyle bir havflı alda, aman-aman demek yoq olğan tiller sayısında. Romaniyada yaşağan qırımtatarlar ana tilimizni saqlap oldılarmı? Saqlap olsalar, nasıl bu çare oldı saqlamağa? Romaniyada yaşağan tatarların tilleri bek yaman arı bir şekilde qorunılğandır. Kommunizm zamanında şkolada, oqulda tatarca qonuşmasalar dahi, tatarca dersleri bolmağan bolsa dahi, iylerinde nenilermen, babaylarman, qartilermen, qart analarman tatarca qonuşqanlardır ve künümizge qadar bu tillerni, bu tilni qoruğandır. Zaten de inkilâptan soñra, revolütsiyeden soñra, 1989 senesinden soñra tatar-türk birlikleri qurulıp, bu işler devam etkendir. Apta soñları balalarımızğa tatarca dersleri berilgendir ve buman alâqalı da bunday bu önemli künlerde, tatar tili künlerinde, ana til, uluslararası ana til künlerinde sempozion yasanıla edi, qonuşıla edi, efendim, şiirler aytıla edi. Amma sizler de bilesiñiz, bu sene pandemiyaman bu şiylerni bek ete almaymız, sade bunday online kiremiz ve ya, efendim, uzaqtan bir taqım şeylermen bu tehnologiya ketirgen bu telefon şeyleri ketirgen tehnologiyaman bağlantı quramız. Sizlermen qurdığımız kibi bu bağlantılarnı quramız. Selçin bey, mümkün olsa ayta bilesiñizmi, Romaniyada yaşağan qırımtatar gençleri, olar ana tilini saqlap oldılarmı? Olar, demek, romaniya tilinen qarıştıralarmı laf etkende ya da sadece böyle ana tilinde serbest, temiz laf etmege çareleri barmı ya da yoq? Sayın spiker bey, bu mesele sade Romaniyada tuvul. Dünyada yaşağan tatarlar, qayda tatar yaşasa da, Bunday, bunıñ kibi bir taqım ufaq-tefek sorunlar, problemler yaşanğandır. Bunday söz, mesela, sizler de bilesiñiz, bizim balalarımız bunday bir taqım şeylerde, yani evvelki zaman içerisinde zorluqlar boldığı alde kitap yoq edi. Kitap bolmağan yerde bilgige bunday, efendim, Üyreneye almay ediñ. Qayerden alacaqsıñ, qayerden üyreneceksin? İnternet yoq edi. Neniden, babaydan üyrenilgen şeyler belkim de bez bek az kelgenlerdir. Amma bunday aşağı-yuqarı yaşlarımız bunı, bu eksiklikni gidermege çalışalardır. Onıçtan birliklerimiz Bunday Romaniyada bolğan birliklerimiz apta soñu, cumartesi, pazar tatarca dersleri yaşlarımızğa berile ki, bu boşluq, bu tamam bolmağan şey tamamlansın dep, aru bolsun dep, bunday, efendim, ana tilini unutılmasın dep dersler berilgendir. Zaten, zaten bu pandemiden dolayı da bu dersler devam etilmey, amma onlayn televizordan, işte onda tatarca tili yürenemiz dep bir taqım üniteler bar, bir, eki, üç, alfabetten başlap taa literaturğa qadar tatarca tilini yürenmege, bonda yüretilmege ğayret etiledir. Ne qadar umumen alğanda qırımtatar bar Romaniyada bugün? Romaniyada yaşağan qırımtatarlarımızın nüfusı yaqlaşıq 30-40 biñ civarındadır. Çoq sağ oluñız malümatlarıñız ve suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Eyiliklerde körüşkence, Selçin bey. Çoq sağ oluñız. Siz de sağ boluñız. Er keske selamlar. Ulusal til, ana tilimiz hayırlı bolsun. Er kesge selamlar. Aleyküm selâm. Selçin Ali biz ile canlı bağda edi, Romaniya musulmanları müftisiniñ Mına, muavini. eşittimiz ki, nasıl şiveni saqlap oldılar. Demek, Şiveni anda saqladılar, Romaniya tili de olsa, köremiz ki, tilni saqladılar, ana tilimizde laf eteler. Bizler, demek, sürgünlikten soñ olsa, Romaniyağa yol alğanlar, icret etkenler, olar, demek, yüz, 150, 200 yıl evelsi Qırımdan çıqmağa mecbur olğan Birinci vatandaşlarımızdır. anneksiyadan soñra. Evet. Sayğılı dostlar, biz ise, ne yazıq ki, ana tiline bağışlanğan bu künki yayınlarımıznı yekünlemek mecburiyetindemiz. Faqat sizler içün böyle meraqlı bir ilânnı bermege isteyim, ATR telekanalınıñ yayınını şimdi bizim Dublâj ustahanemiz azırlağan Kventin Tarantinonıñ filmi devam etecek. Azat etilgen Django degen film, çoq meşur böyle rejissörniñ filminden biri ve bu filmni qırımtatar tiline bizim dublâj ustahanemiz tercime etti. O sebepten siziñ diqqatıñızğa seyir etiñiz, ATR ile oluñız. Körüşkence. Körüşkence.